Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 18. október klukkan 14:05. Gengið til fyrsta mál á dagskrá sem umræða samræmda móttöku Reykjavíkurborgar á flóttafólki. Fyrstur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það fullt tilefni til þess að fara yfir stöðu mála varðandi móttöku flóttafólks og samræmda móttöku flóttafólks í Reykjavík og raunar á Íslandi. Þessi skemmst að minnast að borgarstjórn stóð algjörlega einhuga og samhuga að því að fordæma innrás Rússlands í Úkraínu og undirstrikaði í þeim umræðum og samþykkt að Reykjavíkurborg myndi að sjálfsögðu vera í samvinnu við ríkið og önnur sveitarfélög þátttakandi í því mikilvæga verkefni að skjóta skjólshúsi yfir fólk á flótta eins og borgin hefur raunar verið undanfarin ár þegar ræða fólki leitað alþjóðlegu skjóli hvaðan sem að það hefur komið úr heiminum. Við höfum tekið á móti hópum frá Sýrlandi í skipulegri samræmdri móttöku, Palestínu og býsna stór hópur hefur líka undanfarin vetur komið frá Venezuela. Við höfum búið þannig hnútana að við höfum verið með alþjóðlegt teymi og höfum verið að styrkja í raun þann kjarna sem utan þessi verkefni heldur hjá borginni og það ber öllum saman það, hvort sem af hálfu ríkis og borgar, að þetta býsna harðsnúið teymi og við staðið sig gríðarlega vel. Verkefnin eins vegar mjög umfangsmikil og til þess að gefa mynd af því að þá eru núna 744 einstaklingar í samræmdri móttöku hjá Reykjavíkurborg. Samningurinn sem var í gildi við ríkið fram í mars var upp á það að við myndum taka við 500 manns en til viðbótar höfum við verið að þjónusta 600 einstaklinga sem að hafa dvalarleyfi af mannúðarástæðum eins og það kallað í lögunum og í raun fólk á flótta og að meginstofni til frá Úkraínu. Þannig að þetta 1300 manns sem að Reykjavíkurborg að sinna en hefur raunar ekki fengið greiðslur samkvæmt samningi við ríkið frá því í vor því að samningar hafa ekki enn tekist. Fyrirkomulagið á ef við einföldum þetta gróflega að ríkið tekur við flóttafólki þegar það kemur til landsins, sér þeim fyrir í raun nauðsynlegri þjónustu við að útvega kennitölu og grunnþarfir, þar á meðal húsnæði fyrst sinn og síðan eitthvað sveitafélag sem tekur við. Oft eru þessi tímabundnu úrræði á stór Reykjavíkursvæðinu, töluvert mikið í og við Reykjanesbæ, en síðan hér í Reykjavík og raunin hefur verið sú að þau sveitafélög sem hafa helst verið í því að taka á móti flóttafólki á síðustu árum sem hafa merkilegt nokk fyrst og fremst verið 3, Reykjavík, Hafnarfjörður og Reykjanesbær, hafa tekið á móti langstærstu hópunum núna. Í tengslu við komu fólks frá Úkraínu á þessu ári hafa þó nokkur sveitarfélög bæst þar í hópinn, Borgarbyggð, Árborg og Árborg þar á meðal. Og eitthvað fleiri. Þau eiga það hins vegar öll sameiginlegt að það hefur verið nokkuð glíma að ná saman það við ríkið hvernig að mæta kostnaði sveitarfélaga til þess að tryggja að þessi móttaka sé eins góð og áverðu kosið. Ég vonast enga síður til þess að á bara næstu dögum náist saman samninga varðandi samræmda móttöku flóttafólks og það stefnt að því af hálfu Reykjavíkurborgar og það tillaga alþjóðateymisins að næsti samningur verði móttöku að í samræmdri móttöku verði 1500 manns. Og það
mjög mikilvægt, ég held að sé raunar allir sammála það, að ná góðri niðurstöðu í það sem hefur staðið aðeins út af borðinu ábyrgðarskilgreining varðandi útvegun húsnæðis, að í fyrri samningi þá var kveðið á það að ríkið hefði hlutverk við að útvega húsnæði en sú skylda væri ekki alfarið á hendi Reykjavíkurborgar. Og þannig viljum við hafa það áfram, meðal annars vegna þess að það unnið að þessum málum hluta til á grundvelli almannavarnalaga og þar hefur ríkið býsna sterka stöðu við að útvega bjargir og það getur nýst mjög vel þegar þarf að koma upp húsnæði með skömmum fyrirvara. Hins vegar það eindregin skoðun okkar að það sé því miður óraunsætt að líta á komu flóttafólks sem algjörlega tímabundna aðgerð, því að þó að mjög mörg vilji hverfa aftur til síns heima, að þá vitum við ekki og getum ekki spáð því miður á þessu stigi fyrir það hvenær innrás Rússa í Úkraínu lýkur eða aðrar aðstæður sem rekur fólk á flótta. Þetta sem sagt þær viðræður sem lúta að félags- og vinnumarkaðsráðuneytinu, svo eru aðrar viðræður til þess að einfalda nú málin við menntamálaráðuneytið varðandi nauðsynlegan stuðning við börn inn í skólakerfinu. Þar hafa verið kynntar tillögur af hálfu mennta- og barnamálaráðherra sem ganga út á það að stuðningur ríkisins við hvert barn á flótta sé 200.000 á ári og það dugir fyrir hóptíma einu sinni í viku með við það 6 séu í hóp og okkar sérfræðingar meta það svo að það dugi ekki til, það þurfa að vera allavega tvöfalt meira fyrir í raun börn sem þurfa lítinn stuðning, en við vitum að það ákveðið hlutfall barna á flótta sem þurfa mikið meiri stuðning en þetta. Þá erum við kannski ekki endilega að tala börn frá Úkraínu sem flest eiga það sameiginlegt að hafa verið samfelldir í góðri skólagöngu, en til dæmis hópar frá Palestínu, hluti hópsins frá Sýrlandi þarf miklu meiri aðbúnað og stuðning vegna þess að það því miður ekki þannig að öll börn hafi fengið skólagöngu síðustu árin áður en þau hrekjast á flótta frá ýmsum hlutum heimsins. Þannig að þessi samningur býður líka og við heyrum það frá öðrum sveitarfélögum að þarna liggja áhyggjur allra. Það nefnilega ábyrgðarhluti að taka við börnum, sérstaklega börnum sem tala ekki tungumálið og þurfa góðan stuðning við að verða hluti af samfélaginu og líði vel og gangi vel í skólakerfinu. Og þar reyndar málum þannig fyrir komið að önnur sveitarfélög fá sjálfkrafa 170.000 krónur með hverju barni í gegnum jöfnunarsjóð ef að börn hafa annað móðurmál en íslensku, þannig að þá hallar líka á borgina. Ég ætla hins vegar að lýsa því yfir hér að við hljótum að hafa trú á því að það náist saman þetta. Þetta risastórt sameiginlegt samfélagslegt verkefni að takast á við móttöku flóttafólks og standa því með sóma. Við vitum að vinaþjóðir okkar sem eru nær átakunum eins og Pólverjar standa í miklu meiri stórræði með við hvað þetta snertir og hlutfall fólks og flótta í sumum borgum eins og vinaborg okkar Wrocław hleypur raunar á tugum prósenta, sem segja alltaf fjórðungur borgarbúa í dag sé Úkraínumenn á flótta. Það líka háar tölur í Eystrasaltslöndunum en við erum með svipaðar tölur og höfuðborgin Norðurlanda og Norðurlöndin að segja má, þó að við séum hlutfallslega að gera að minnsta kosti jafn vel og sumir. En ég bara fagna því að við erum að ræða þetta hérna í borgarstjórn. Ég vildi gefa með þessu borgarstjórn örlitla innsýn í þau verkefni sem við stöndum frammi fyrir. Við stöndum eins vegar í þeim saman og af miklu metnaði
Það þarf að klára þá samninga sem ég hef nefnt hér og við þurfum á hverjum tíma að hafa það í huga að þróunin á blóðvellinum í Úkraínu og í öðrum löndum getur haft meiri áhrif en innanlandsákvarðanir á fjöldan sem kemur hverju sinni. En ég vona við stöndum áfram saman það að standa vel að þessu og að ríkið og ráðuneytin verði sannarlega með okkur í þeim leiðangri. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Þakka fyrir þessa kynningu frá Degi og það greinilegt af henni að staðan í samræmdri móttöku flóttafólks erfið. Í samningi Reykjavíkurborgar við félags- og vinnumálaráðuneytið ekki gert ráð fyrir þeim mikla fjölda flóttafólks sem nú sækir þjónustu hjá Reykjavíkurborg. Og það greinilegt að alla miðstöðvar borgarinnar að kikna undan álagi vegna þessa mikla fjölda. Skortur á starfsfólki og úrræðum. Það skortir fjármagn, fólk að bugast því stjórnvöld vilja ekki vera fulla ábyrgð. Þetta eins og heit kartöfla sem menn kasta á milli sín. Eitthvað verður að minnsta kosti að gera. Að minnsta kosti verður að viðurkenna þá staðreynd að það kostar að bjarga mannslífum. Við höfum ákveðið sameiginlega að sinna ákveðnu verkefni og þá eigum við að standa sómasamlega að því. Það þess vegna ekki seinna vænna en að Reykjavíkurborg setji sig í stellingar og hugsi þessi mál upp á nýtt. Sú staða sem nú komin upp kallar á endurskoðun á fjölmörgu. Endurskoða þarf útdeilingu fjármagns, kallað eftir nýrri hugsun og nýrri nálgun sem setur fólk í fyrsta sæti. Í þessu, eins og svo mörgu öðru, á slagorð okkar í flokki fólksins vel við. Fólki fyrst og svo allt hitt. Við í flokki fólksins höfum miklar áhyggjur af stöðu barna. Reykjavíkurborg þarf að vinna í fjölbreyttum lausnum til að unnt verði að taka vel á móti þeim fjölda barna sem fylgir inn í grunn- og leikskóla borgarinnar. Reykjavíkurborg hefur vissulega gert margt og með mörg úrræði en það þarf að gera betur. Kennarar kvarta sáran því þeim finnst þeir ekki ráða við að kenna stórum hópi barna sem ekki skilja eða tala íslensku. Margir hverjir að bugast vegna þess að stuðning vantar. Þetta aðal umræðuefnið á kennarafundum og það hef ég upplifað af eigin raun, þar sem ég sit kennarafundi. Fjöldi fjöltengdra barna hefur aukist á liðnum árum, bæði í leikskólum og grunnskólum. Árið 2015 voru börnin 1654 í grunnskólum, en 2021 var fjöldin komin upp í 2929. Tölur yfir fjöltengdra grunnskólabarna fyrir 2022 liggja ekki fyrir, en af nýjustu tölum frá 1. september að dæma hefur fjölgunin verið mikil. Nýju nemendur bætast við í hverri viku. Sennilega mun fjöldin tvítengdra nemenda í grunnskóla Reykjavíkur fara yfir 3200 á þessu ári. Þessi hópur hefur litlar forsendur til þess að taka þátt í almennu grunnskólastarfi með jafnöldur sínum án sérstakrar aðlögunar og stuðnings til að ná tökum á íslenskunni. Þessi gríðarlega fjölgun kallar á fleiri skólaúrræði og fjölgun á starfsfólki. Flokkur fólksins bendir á að nú eru þegar langir biðlistar í íslensku verð borgarinnar, en þar eru ungmenni í forgangi. Staðan þannig núna að það eru eingöngu nemendur í unglingadeildum sem fá inni í íslensku verum borgarinnar. Það verður að fjölga íslensku verum sem hafa gefið góða raun.
Þannig væri hægt að aðstoða fleiri nemendur og yngri nemendur fengju þá kennslu líka. Því miður virðist ríkja ákveðið skilningsleysi á þörfum barna því þessu verkefni fylgir ekki nægjanlegur fjárstuðningur frá ríkinu. Þessi skortur og úrræðum tengist líka þeim langa biðlista barna til sál- og talmeinafræðinga. Á biðlistanum eru 2017 börn og eru án efa mörg börn af erlendu broti á listanum. Flokkur fólksins hefur miklar áhyggjur af þessari stöðu og vill leggja sitt af mörkum til að koma að lausn þessa mála, rýna í listan og velta upp öllum úrræðum. Af þessu sögðu augljóst að hér risastórt og brýnt verkefni að ræða. Hér þurfa allir að leggjast á árarnar og leysa verkefnið og þá þurfa ríkisstjórn og Reykjavíkurborg að vinna og tala saman. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Guðný Maja Rýba hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Málefni flóttafólks og hælisleitenda hafa lengi verið mér hugleikin, meðal annars vegna reynslu minnar sem grunnskólakennara. Þar kenndi ég börnum sem voru á flótta frá heimalandi sínu ásamt fjölskyldu sínum. Börnin komu hér með mislanga skólagöngu að baki og mörg hafði ekki farið í skóla. Ég fann að þessar fjölskyldur voru margar brotnar, enda velur það enginn að vera á flótta. Ástæður fólksflutninga eru fjölmargar. Sumir flytjast búferlum vegna matarskorts, aðrir vegna bágs efnahagsástands og aðrir vegna vopnaðra átaka. Og sumir fólk ekki vært í heimalandi sínu vegna ofsókna hendi yfirvalda. En flóttamannastraumurinn hefur ekki verið meiri síðan árið 2016, sem skýrist á stórum straumi flóttafólks frá Úkraínu, en stór hluti þessa fólks búsettur í Reykjavík. Að mínum dómi var það jákvæð breyting í sumar að verkefni tengt móttöku flóttamanna og hælisleitenda var færð til félagsmálayfirvalda í einstaka móttökusveitarfélögum svo sem Reykjavík, Hafnarfirði og Reykjanesbæ. Það gerðist samhliða því að þjónustuhlutinn var færður til félagsmálaráðuneytis og Vinnumálastofnunar og við það hefur þjónustan orðið mannúðlegri. Enda ljóst að þjónusta í nærsamfélagi við málefni sem snert á fólki bersýnilega betur sinnt af sveitarfélaginu en á ríkinu. Reykjavík móttökusveitarfélag sem kemur hingað í boði stjórnvalda, sveitarfélag flóttafólks sem kemur hingað í boði stjórnvalda. Slík móttaka á að styðjast við ákveðið verklag sem byggist á samningi félagsmálaráðuneytis og móttökusveitarfélaga, þar sem inntak þjónustu við flóttafólk skilgreint og ég geri ráð fyrir að flestir hér hafi kynnt sér það vel. Þegar verklagið skoðað frekar þá sjáum við að Reykjavíkurborg uppfyllir mörg þessara skilyrða. Skilyrði sem eiga það sameiginlegt að snúa grundvallarrétti þessa hóps fólks. En það réttur hvers manns að geta flúið heimalandi sitt og fá vernd í öðru landi verði hann fyrir ofsóknum í heimalandi sínu. En þegar fólk í erfiðum aðstæðum þar sem það upplifir sig valdlaust, þegar það finnur fyrir máttleysi og hefur ekki lengur áhrif á hvernig líf þeirra þróast, festir það fólk í vissum fjötrum. Fjötrum sem ekkert okkar vill vera í. Ein forsenda þess að ná aftur að endurheimta trú á eigin getu til þess að geta tekist af við vandamálin í samfélagi jafningja þarf að halda vel þennan hóp fólks. Það því ljóst að við sem móttökusveitarfélag berum mikla ábyrgð. Þá komið að inntakinu, lykilatriðið þessu öllu saman, það valdefling. Valdeflingin snýst að öðlast vald til að geta haft áhrif á þá þjónustu sem við fáum og líka til að öðlast innra vald til að geta sagt það sem við viljum. Markmiðið að læra hvernig við getum tekið ákvarðanir eigin líf. Hugtakið tengist lýðræði. Valdeflingin snýst að breyta sjálfskilningi eða sjálfsvitund þeirra sem þurfa einhvers konar aðstoð að halda og þeir sjáu sig sem einstaklinga sem hafa rétt á að bregðast við þeirri þjónustu sem þau fá. Þess vegna tel ég mikilvægt að við sem leiðandi sveitarfélag, við sem móttökusveitarfélag finnum okkur sameiginlegan grundvöll til þess að valdefla þennan hóp fólks nýrra Íslendinga. Eflum íslenskukennslu, breikkum vettvanginn þeirra til að vera þátttakendur og vinnum markvisst að lýðræðinu, vegna þess að það okkar allra hagur að búa í lýðræðislegu, fjölmenningarlegu samfélagi. Ég vil biðja borgarfulltrúa núna að hugsa sameiginlega leiðir til þess að finna og valdefla þennan hóp fólks. Því án þess munum við sjá stærri áskoranir í skólastarfi og til framtíðar og stór félagsleg vandamál. Við getum gert betur.
Borgarfulltrúi Guðni Maja Rjúpa hefur lokið máli sinni og forseti vill vekja athygli á því að þetta var jómfrúarræða borgarfulltrúa og óskum henni til hamingju með það. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Sabine Leskov. Forseti, borgarstjórn. Af hverju eigum við í borgarstjórn Reykjavíkur að tala flóttamannamál? Er þetta ekki of stórt fyrir okkur? Þurfum við ekki að vera hér til morguns? Ef ekki lengur, ef við viljum ræða það sem hægt væri að nefna. Við gætum rætt sögulegt samhengi, vestræna nýlendustefnu, meira jöfnuð í samfélaginu og heiminum öllu, fara yfir í nútíma populisma á hinum enda hins pólitíska leitrófs og endað í loftslagsvandanum. En eins og loftslagsmálin tengjast umræðunni að borgarstjórnarfundum nánast alltaf, hvort sem við erum að ræða með sorphirðu eða hjólastiga, þá tengist umræðunum flóttafólk skylduverkefnum okkar í sveitarstjórn. Borgarstjórinn A.B. Eggertsson hefur hér nefnt samræmda móttöku flóttafólks sem hefur verið mikið framfara skref í okkar starfi og ég gerir ráð fyrir að formaður velferðarráðs Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi mun örugglega fara nánar út í það. Ég hef kynnst þessu og geti tekið þátt í að móta bæði sem formaður fjölmenningarráðs og sem fulltrúi Reykjavíkurborgar í innflytjendaráði í félagsmálaráðuneyti bæði á síðustu kjörtímabili. En það einmitt einn málaflokkur sem vissulega og mest í ólestri og það fjármögnun á móttöku í skólunum. Skólastarfi hér í Reykjavík svo sannarlega ekki vandamálið. Minnisblaðið frá skóla á frístundarsviðinu sem liggur fyrir þessum fundi teiknar mynd af metnaðarfullu starfi í þá barna sem búa hér í borginni. Og þetta árangursríkt skólastarf, bæði almennt fyrir börn með fjöltengdan bakgrunn og börn á flótta sér í lagi. Hér ber sérstaklega að nefna stóðdeildina Birtu fyrir börn í leita alþjóðlega vernd sem við vorum einmitt að ræða í skóla frístundaráðinu í gær. Fleiri dæmi mistu máls og læsis, tungumálaprófi, milli mála, brúasmiður sem við höfum að ráða til borgarinnar breytingar á úthlutunarkerfi sem áður fyrr byggði ótrúlega mikið á greininga en nú byggja frekar á fjölda tvítengdra barna í leikskólum til dæmis. Gjaldfrjáls frístund fyrstu 3 mánuði eftir flutning til landsins sem gildir fyrir öll börn, líka íslensk börn sem að flytja heim afturs. Velkomin í hverfi, móttöku áætlun og stöðuaukning í fjármagn sem til íslensku kennsla. Síðast 2021 þegar fjárveitingar í málaflokkin hækku næstum helming, 143 milljóna króna viðbótar fjármagn sem verður líka næstu ári. Síðast bætist við íslenskuverin og ýmis úrræði núna fyrir börn frá Úkraínu, til dæmis úrræði í Vesturbæjarskólanum, en börn í þjónustu hjá ríkinu fá ekki endilega skólapláss þrátt fyrir skólaskyldu hér í landinu. Þannig að neyðarástandið sem hér ríkir og núna daglega í fjölmiðlum ekki skólastarfi sjálft, heldur fjármögnun sem ekki fylgir þessum börnum frá ríkinu og það ástæðan fyrir því að fleiri sveitarfélög treysta sér ekki í verkefnið. Lítum aðeins yfir fjármálin hér. 2015 gerði Reykjavíkurborg samning við ríkið vegna barna í leit að alþjóðlega vernd og það voru þá 395.000 á mánuði fyrir börn í grunnskólum í byrjun. Kvótaflóttafólk, þar við með samning fjármagn fyrir skólastarf sem hérna 1,7 milljónir á barn fyrsta skólaárið, 900.000 annað árs. Börn með stöðu flóttafólks, 0 krónur. Og það breytist enn sem komið nánast, eins og borgarstjórnin hefur farið yfir, ekkert með samræmdu móttöku. Jöfnunarsjóður, 0 krónur fyrir börn í Reykjavík. 170.000 krónur per barn sem með fjöltengdan bakgrunn
allstaðar á landinu, þannig við erum að tala vel sveitafélög sem fá Garðabæ, Seltjarnarnes, þá fær hvert einasti barn 170.000 króna ári, í Reykjavík 0 krónur. Að því bara. Af þessu öllu ljóst að það gífurlega mikið þekking bæði miðlægt og hjá fagfólki í skólanum og sérstaklega einmitt með Miðstöð máls og læsis höfum við unnið með þessum tengslum, sem sagt öflugum miðlægum stuðning sem í beinum tengslum við starfið út í skólanum og það hefur verið nýtt líka í Úkraínuverkefni núna. Og ég verð að nefna eitt í viðbótar, við höfum öll hlustað á umræðuna fordóma og rasisma hér í Kastljósi í síðustu viku. Það kalla allir strax á ábyrgð skólakerfisins sem vissulega mikil og getur komið inn með meira fræðslu. En ég ætla að fullyrða að stjórnmálamenn sem ala ótta og nefna aldrei flóttafólk eða jafnvel innflytjendur almennt nema að benda á vandamálin, þeir bera stóran hluta af ábyrgðinni á slíkri hatursorðræðu. Forseti, ég get orðað þetta mjög einfalt. Það skiptir engu máli hvað barn flytur til borgarinnar frá Kænugarði eða Kópaskeri. Það á rétt á viðeigandi skólagöngu. Það aldrei tilvist barnsins sem vandamálið. Þegar barn fæðist hér á Landspítalanum, þá erum við ekki að byrja á því að vera hrædd við öll vandamál sem geta komið upp og hvað þetta kostar nú allt saman. Í staðinn einbeitum við okkur á það að þetta barn sem fæðist þarna á Landspítalanum á að fá að njóta sín til fulls. Það græða nefnilega allir á því. Og það ekkert annað með fólk sem kemur til landsins. Við erum meira að segja og fá okkur vanda fólk. Við erum komin með ágæta þýðingu á ensku hugtakinu með leyfi forseta brain drain, spekileiki, sem íslenska samfélagi hefur nú lotið skaða af. En við erum því miður ekki að hugsa það sem við höfum ekki heldur þýðingu á með leyfi forseti brain gain. Það ekki neyðarástand hér, eins og við heyrum hér og þar. Það neyðarástand í Úkraínu, í Venezuela og í Palestínu. Við erum hluti af stærra samfélagi. Ef COVID hefur kennt okkur eitthvað, þá það kannski þetta að við erum eyja en ekki eyland. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir hefur óskað eftir því að taka til máls. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Kannski byrja á að fá að þakka Sabine Leskov hér fyrir frábæra ræðu. Ég get bara klippt út heila blaðsíðu úr minni þar sem að hún hefur bara farið vel í gegnum það hversu mikilvægt það að jafna stöðu barna. Og sama gerðu þetta Helga Þórðardóttir, Guðný Maja Rýba og Dagur B. Eggertsson sem að hér hafa talað áður. Þetta auðvitað okkur öllum hjartans mál sem að störfum í stjórnmálum að við jöfnum stöðu fólks, að við tryggjum að allir hafi tækifæri til að láta til sín taka og þar hafa sérstaklega börn bara hreinlega rétt á því að þau sé hlustað, að þau fái tækifæri og að við jöfnum þeirra stöðu á við önnur börn. Það hefur verið skýrt frá upphafi að Reykjavíkurborg tilbúin til þess að taka á móti fólki á flótta. Reykjavíkurborg hefur gert það lengi. Það líka eðlilegt, við erum höfuðborg, þjóðin okkar tekur á móti fólki og það að mínum mati eðlilegt að við tökum allavega við það byrja þriðjungi af því fólki sem að kemur til landsins, þar sem að þriðjungur fólks býr hér. Móttaka flóttafólks auðvitað ábyrgð ríkisins en við höfum sýnt mikinn samstarfsvilja, bæði höfuðborgin, Reykjavíkurborg og Samband íslenskra sveitarfélaga og það hefur verið unnið að því að heilum hug núna með ríkinu undanfarna mánuði eða síðan Rússar réðust inn í Úkraínu og hlutirnir breyttust nokkuð hratt, kannski af enn meira krafti og enn meiri skilningi heldur en áður. Og mín tilfinning svo að það sjáu til lands í þessari samningagerð, það ekkert sveitarfélag með samning við ríkið akkurat núna samræmda móttöku.
flóttafólks, ekkert sveitarfélag. Það er auðvitað alvarleg staða og ríkið hefur á grundvelli þess opnað fjöldahjálparstöð, eins og þið hafið séð í fréttum. Ástæðan fyrir því að ekkert sveitarfélag hefur skrifað undir er ekki það að innviðir séu sprungnir eða við getum ekki tekið á móti fleira fólki. Það voru bara þarna ákveðin atriði sem þurfti að skýra betur í þeim rammasamningi sem var skrifað undir í sumar. Og það voru aðalega þetta tvennt, það var húsnæði, að við deilum þeirri ábyrgð saman, því rétt eins og borgarstjóri kom inn á, þá hefur ríkið aðra leiðir og til þess að útvega húsnæði og getur breytt reglugerðum og öðru sem getur auðveldað okkur að grípa til tímabundinna ráðstafana. Rétt eins og fólki sem að flúði Vestmannaeyjar hefur bent okkur á, þá er betra að búa ekki í ásættanlegu húsnæði heldur en að búa hvergi. Eða ekki ásættanlegu, ekki fullkomnu, eins og fólk þar bjó í sumarbústöðum og það bjó í einhverjum gámahýsum og það bjó bara víða. Og þetta var og þetta lukkaðist svona að mestu leyti allan held ég og ég veit ekki betur en ennþá sé búið í mörgum af þessum viðlagasjóðshúsum sem voru komið upp allt land. Þarna getur ríkið komið inn og þarna verðum við að vera saman og samtaka. Mér finnst skilningur á því og ég held að það sé að leysast og þá kannski stendur svolítið eftir þessi fjármögnun varðandi börnin. Og við eigum innviði, við erum með frábæra skóla, við erum með frábæra kennara, við erum með mikið af fagfólki hér, við erum gott samfélag, okkur vantar fleira fólk. Það er talað um það að þurfi hér að flytja inn 28.000 manns á næsta áratug, eða næstu áratugum til þess að anna eftirspurn eftir fólki á vinnumarkaði ef við ætlum að halda áfram að stækka og hafa það gott á Íslandi og þarna getum við, ef við vöndum okkur, tökum vel og móti fólki, metum þeirra þekkingu og hæfileika sem þau koma með sér, gefum þeim tækifæri til að komast yfir áföll sín og kynnum þeim íslenskt samfélag því að það er ekki eins og hingað flytji fólk og það þurfum við bara að aðlagast okkur, við þurfum líka að aðlagast breyttu samfélagi. Þess vegna vona ég að við skrifum undir samning mjög fljótlega þessa samræmdu móttöku og við tökum á móti fólki og höldum áfram. Við erum auðvitað að taka á móti fólki, við erum að sinna 1200 manns núna, Reykjavíkurborg, starfsfólk borgarinnar hleypur hraðar, við höfum ekki lagt í það að ráða kannski fleira fólk í þetta verkefni áður en við vitum að við fáum það greitt frá ríkinu, enda vitið þið að það væri nú óráðlegt í þessi árferði sem við erum í. En alþjóðateymið okkar hefur frá því að við stofnum það bara gert alveg stórkostlega hluti og sendiherrar inn í samfélögin, það er fullt af fólki inn í öllum miðstöðunum sem að mætir fólki sem að kemur inn okkur einasta degi, kemur nýtt fólk inn og óskar eftir þjónustu og óskar eftir að fá að búa í Reykjavík. Þetta er vandasamt verkefni en það er engin ástæða til þess að hlaupa upp til hand og fóta, við getum tekið á móti fólki. Mér finnst ekki rétt að segja að það vanti allan pólitískan vilja eða forystu, það vantar bara að setjast niður og klára málið og ég held að við ættum að vanda okkur við það og passa, rétt eins og borgarfulltrúi Sabine Leskop kom inn á áðan, passa að þeir sem að vilja nýta þessa umræðu til þess að þyrla upp einhverju andúð á því að fólk flytjast hingað til landsins nái ekki árangri. Það er einfallega okkar hlutverk, rétt eins og annarra að taka á móti fólki og við erum, ef við stundum okkur vel, kannski svona á svipuðum stað og þjóðirnar í kringum okkur og það hlýtur að vera okkar markmið. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir við lokið við máli sinni og hefur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson óskað eftir að taka til máls. Forseti, kæra borgarstjórn, við erum lánsöm að búa hér á Íslandi í friði. Íslendingar verða þó varir við ófriði í öðrum löndum og við fylgjumst með eftirleikstrísins í Sýrlandi, átökunum í Palestínu og nú síðast í Venesúela þar sem að óstjórn hefur á skömmum tíma lagt landið í rúst og flóttafólk þaðan streymir hingað til lands. Og núna geisar stríð í Úkraínu og ef maður horfir yfir sviðið þá hafa aldrei fleiri verið á flótta í heiminum
eins og nú, bæði vegna náttúruhamfara og stríðsátaka og óstjórnar. Og allar þjóðir þurfa að gera sitt til þess að skjóta skjólshúsi yfir fólk á flótta. Og vegna þessar ákvörðunar ofbeldismannsins Vladimir Putin að ráðast inn í Úkraínu þá ákváðu íslensk stjórnvöld í byrjun mars á þessu ári að virkja 44. grein útlendingalaga í fyrsta sinn og það var gott. Lagagreinin kveður á sameiginlega vernd vegna fjöldaflótta frá ákveðnum svæðum. Og hingað hafa í kjölfarið komið hátt í 3000 Úkraínumenn, flóttafólk frá Úkraínu og ekkert útlittir fyrir annað en að þeim fjölgi mjög á næstu mánuðum. Og ríkislögreglustjóri hefur hækkað viðbúnaðarstig á landamærunum vegna þessa, enda klárast búsetuúrræðin hratt og fjölda hjálparstöð var opnuð á dögunum. Stríðið einfaldlega hérna og við erum þáttakendur í þessu öllu saman, hvort sem okkur líkar betur eða verr. Okkar hlutverk að taka einarða afstöðu gegn árásarher og hjálpa flóttafólki. En áskorunin sem við erum að ræða hérna í dag svo sem ærin, en hún bliknar í samanburði við þær aðstæður sem þessar fjölskyldur að flýja, hvort sem það frá Úkraínu eða öðrum löndum sem við þekkjum. Og það gott að stjórnvöld, hvort sem það ríkisstjórnin eða við hér sem stýrum sveitarfélögunum og Reykjavíkurborg, að við séum réttum megin víglínunar nú þegar okkar saga skráð. Og það gott að borgarstjórn sem satt hér á síðasta kjörtímabili skyldi vera einhuga það að lýsa yfir stuðningi við Úkraínu og lýsa yfir þeim skýra vilja að taka á móti flóttafólki. En þetta reynir vissulega á, það kostar fjármuni og samvinnu að láta þetta ganga upp og það krefst skilnings á meðal borgarbúa og umburðarlyndis. Mest hefur reynt á 3 sveitarfélög þegar kemur á móttöku flóttafólks, það Reykjavík og Hafnarfjörður og Reykjanesbær en að auki hafa Árborg, Akureyri og Borgarbyggð tekið þátt. Þess vegna það fagnaðarefni að félags- og vinnumarkaðsráðherra leita nú samninga við öll sveitarfélög samræmda móttöku flóttafólks. Og í því felst að fleiri sveitarfélög víða land taka vonandi á móti flóttafólki og álag á innviði til dæmis í Reykjavík verður minna og nú álagið fyrir. Reykjavík hefur samningum 500-700 flóttamenn nú þegar en þjónustar 1200. Stjórnvöld leita nú til okkar í Reykjavík að gera samningum 1500 flóttamenn en mér sýnist allt benda til þess að sú tala verði mjög fljót að hækka þegar fram líða stundir. Og það varpar ljósi á mikilvægi þess að önnur sveitarfélög axli ábyrgð og taki á móti flóttafólki líka. Því að sagan skrifa sig ekki sjálf, það við sem að skrifum hana og ég skil hins vegar sveitarfélögin vel að vera hikandi af því að þetta krefjandi verkefni, kostnaðarsamt og flókið en við einfaldlega verðum að gera þetta. Og við að gera það með stolti. Stjórnvöld hins vegar verða átta sig á því að tekjustofnar sveitarfélaga standa illa undir þeim auknu útgjöldum sem að verkefninu fylgir. En þetta ekki allt saman bara kostnaður eins og bent hefur verið á hér. Það gott að geta sagt frá því að þriðjungur þeirra Úkraínumanna sem hefur komið hingað nú þegar komin í vinnu, farin að afla tekna og greiða skatta og á því skýrt tilkall til þjónustu. Og okkar verkefni að búa svo hnútana að þau sem að koma hingað og leita skjóls fái tækifæri til þess að standa á eigin fótum, að börnin fái viðunandi þjónustu í skólunum og að dvöl þess ágæta fólks sem neyðist til þess að flýja heimili sitt, að dvöl þeirra hér á Íslandi sé ánægjuleg, að fólk upplifi öryggi og að fólk haldi reisn sinni. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við mál sitt og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér samræmda móttöku Reykjavíkurborgar á flóttafólki. Og hér í fyrri ræðum þá hefur verið farið ágætlega yfir stöðuna hérna í Reykjavík og þau verkefni sem að blasa við í framhaldinu.
En ég hugsa að við séum öll sammála það að við viljum auðvitað geta tekið hér á móti fólki sem flýr stríðsátök í sínu heimalandi og við viljum gera það vel. En mér langar að fara aðeins áður lengra haldið yfir tölfræðina í málaflokknum því að hún svo oft svolítið plássfrek í umræðunni og mér finnst svolítið að undanförnu fólk hafa verið að vísa í tölur og hlutföll sem eiga kannski ekki alveg við árið í ár því árið í ár svolítið frábrugðið fyrri árum. Samkvæmt nýjustu upplýsingum frá Útlendingastofnun, tölum frá 14. október síðastliðnum, þá heildarfjöldi allra umsókna alþjóðlega vernd hérlendis nú komin í 3.215 og það fjórföldun frá síðasta ári og árið ekki liðið og fólk spáir því jafnvel umsóknir muni ná 4.500 þetta árið. En þar af voru 1887 einstaklingar frá Úkraínu, 666 frá Venesúela en restinn frá öðrum löndum. Og það sem athyglisvert að aðeins 117 umsækjendur af þessum 3.215 höfðu þegar fengið vernd annars staðar. Og þetta nokkuð breytt mynd. Þannig að þarna sjáum við það að megin þungi umsókna þetta árið eða rúm 96% koma frá fólki sem ekki hefur fengið vernd annars staðar. Og ég nefni þetta sérstaklega vegna þess að það hefur verið svolítið plássfrekt í umræðunni að hingað komi svo mikið af fólki sem með vernd annars staðar og það hefur verið mikil pólitísk umræða hvernig að taka á því. En árið í ár mjög frábrugðið hvað þetta varðar. Og þessi breyting skýrist auðvitað af stríðsátökum í Úkraínu en jafnvel þó ég tæki alla umsækjendur alþjóðlega vernd sem koma hingað frá Úkraínu út fyrir sviga þá samt sem áður 91% umsókna sem kemur frá fólki sem ekki hefur fengið alþjóðlega vernd annars staðar. Þannig að eins og ég segi, þetta algjörlega ný staða sem upp komin og þetta ár í ár mjög einstakt og sérstakt hvað þetta allt saman varðar. En Reykjavíkurborg fer auðvitað ekki varhluta af þessum aukna fjölda umsókna enda hefur þjónustuþörfin aukist verulega eins og borgarstjóri og fleiri auðvitað komið hér inn á í sínum ræðum og ég ætla svo sem ekki að endurtaka þá tölfræði en borgarráð fékk í síðustu viku minnisblað frá velferðarsviði þessi mál og stöðuna í þessum málaflokki og þar kom nokkuð skýrt fram að við að þjónusta miklu fleira fólk heldur en samningar við ríkið gera ráð fyrir og málaflokkurinn því undir fjármagnaður. Það kom líka fram í minnisblaðinu að framkvæmdastjórar þjónustumiðstöðva hafi nýverið gert alvarlegar athugasemdir við ástandið. Segjast þurfa 6 til 8 ráðgjafa til að annað þjónustunni og það mjög þungt hljóð í starfsmannahópnum og miklar áhyggjur af framhaldinu. En það augljóst af þessu minnisblaði að það töluvert fleiri sem leita nú á þjónustu frá borginni heldur en samningar við ríkið gera ráð fyrir og fyrirkomulagið hefur haft í för með sér töluverðan kostnaðarauka fyrir Reykjavíkurborg. Og ég vil bara nýta þetta tækifæri til að undirstrika mikilvægi þess að við náum samningum, Reykjavíkurborg nái samningum við ríkið fljótt því að þeir auðvitað hafa ekki verið gildandi frá 31. mars, segir man rétt. Og þessi samningar verða auðvitað endurspegla líka þá þjónustu sem borgin raunverulega að veita og taka mið af þeim fjölda sem borgin raunverulega að þjónusta. Og við skulum ekki gleyma því í þessari umræðu að flest þau sem flýja heimaland sitt vegna stríðsátaka, þau óskaðu þess auðvitað að geta snúið aftur til síns heima þegar aðstæður leyfa. En á meðan fólk dvelur hér þá auðvitað mikilvægt að við sem höfum sannarlega tekið á móti fólki og veitt því alþjóðlega vernd, að við veitum þessu fólki þá þjónustu sem þau eiga rétt á og öll tæki og tól til að aðlagast íslensku samfélagi og verða hér fullgildir og virkir samfélagsþegnar. Og ef sveitarfélögin eiga að geta sinnt þessu hlutverki sínu sem skildi þá verður auðvitað fjármagn að fylgja og í kjölfarið þurfum við svo að standa okkur. Það líka alltaf einhverjir sem halda því fram í þessari umræðu allri að meginþorri þeirra sem sækja hér í gegnum alþjóðlega verndarkerfið sé bara fólk sem að leita að betri lífsgæðum eða betri lífsskilyrðum. Og það auðvitað ekki rétt, þó það séu auðvitað alltaf einhverjir. Auðvitað alltaf einhverjir sem nota alþjóðlega verndarkerfið til að leita sér að betra lífi annars staðar. Og það auðvitað hægt að bregðast við því og það verkefni löggjafans og ráðherra að bregðast við því með því að einfalda þessu fólki leiðina að koma inn í landið okkar og sækja hér störf og gera það þá ekki gegnum alþjóðlega verndarkerfið, heldur í gegnum dvalarleyfi og atvinnuleyfi, frekar en undir formerkjum alþjóðlegar verndar og það svona brýning til löggjafans að standa betur á þeim málum. En það má líka ekki gleyma því í allri þessari umræðu að þó fólk sem sækir hér alþjóðlega vernd eða jafnvel bara fólk sem kemur hingað að leita betra lífi, jafnvel þó þetta fólk þurfi á okkur að halda, þá þurfum við líka á fólki að halda. Við þekkjum nefnilega öll tölfræðina og Heiða kom aðeins inn á þetta í sinni ræðu að það þessi gríðarlegi fjöldi fólk sem við þurfum að fá hingað til lands á næstu árum ef við ætlum að geta staðið undir verðmætasköpun og nýsköpun í samfélaginu. Við þurfum að greiða leiðina fyrir fólk sem sækist eftir að koma hingað til lands að vinna,
En við þurfum líka að greiða leiðina fyrir fólk sem neyðist til að leita hingað á flótta og við þurfum að greiða leiðina fyrir þau til að taka þátt í samfélaginu okkar, geta starfað hérlendis, fengið aðlagast samfélaginu og skapa verðmæti. Það í mörg horn að líta og málaflokkurinn sannarlega ekki einfaldur. Og það auðvitað æskilegt að straumur fólk sem leitar alþjóðlegrar verndar sé svona hlutfallslega sem jafnastur í heiminum. En það mjög erfitt að stýra því þegar fólk á flótta. Við horfum eins og ég sagði í upphafi fram á alveg gjörbreytta stöðu í ár í samanburði við árinu undan, þar sem rúmlega 96% umsókna hérlendis koma frá fólki sem ekki hefur fengið vernd annars staðar. Meginþungi umsókna kemur frá fólki sem flýr stríðsátök og Reykjavíkurborg þarf í þessu umhverfi að gæta þess að fjármagn fylgi þeim fjölda sem okkur gert að þjónusta í borginni, svo við getum stutt almennilega við bakið á fólki og veitt því annað tækifæri í nýju landi til að búa sér gott líf og virka þátttöku. Þjóðflutningar hafa nefnilega alltaf verið drifkraftur framfara í heiminum. Fólk flytur með sér þekkingu og kunnáttu úr einum stað í annan. Nýji staðurinn nýtur góðs af því. Við getum notið góðs af því. Reykjavík getur notið góðs af því. Það liggur nefnilega fyrir að aðflutt fólk líklegra en þeir sem fyrir eru á fleti til að stofna fyrirtæki og skapa atvinnu. Við eigum því almennt að fagna öllu því fólki sem vill setjast hér að. Ávinningurinn alltaf meiri en áhættan ef við bara stöndum vel að málum. Þá borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og hafa tveir óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til þess að veita andsvar borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegi borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir, vildi þakka kærlega fyrir upplýsandi og góða ræðu. Komst þarna inn á mörg atriði sem að miklu skipta. Sérstaklega fannst mér áhugavert þegar þú talar löggjafann og hans skyldur þegar kemur að atvinnulegunum, því að þarna tel ég að væri hægt að taka stærsta framfaraskrefið og þó einnig til þess að létta álagi af sveitarfélögunum. En það svo einfalda breyting að öllum dvalarleyfum myndi sjálfkrafa fylgja atvinnuleyfi. Við erum með stóran hópa fólki sem að fá dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða og það fylgir ekki með atvinnuleyfi. Það þýðir að þú ert með stóran hópa fólki sem að þráir að vinna, þráir að leggja sitt af mörkum til samfélagsins. En hvað þarf það að gera þegar það komið með dvalarleyfi? Jú, það að hafa samband við sveitarfélagið og biðja þeim aðstoð í stað þess að byrja að vinna. Og ef að þú lendir í þessu og byrjar í þessu í einhvern ákveðin tíma, þá getur þú fest í þessum aðstæðum, þessu sorglegt. Þannig að ég vil bara taka undir það að löggjafinn þarf þarna að breyta þessu og öllum dvalarleyfum fylgir sjálfkrafa atvinnuleyfi. Það væri mikið framfaraskref. Takk. Borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, takk. Mig langaði líka að þakka fyrir mjög góða ræðu borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur og að því að hún nefndi tölfræði, að þá fór ég smá tölfræði upprifin meðan ræðinu stóð. Og það frægt í sögunni að árið 2015 hélt Angela Merkel í Þýskalandi fræga ræðu á blaðamannafundi þar sem hún sagði "Wir schaffen das" eða "Við ráðum við þetta", og það sneri að flóttamönnum og það ár kom 1 milljón flóttamanna til Þýskalands frá Sýrlandi og raunar miklu víðar. Núna 7 árum síðar eru flestir sammála að þetta hafi tekist vel þó að ýmsir erfiðleikar hafi fylgt því, og það eina sem neikvætt eða það sem þó neikvætt að svona pólitísk umræða í Þýskalandi polariseraðist. Þetta reyndist vera frjór jarðvegur fyrir hægri popúlista og það geti hæglega gerst hér á landi líka. En hlutföllin eru þannig að það þyrfti að koma rúmlega 6.000 flóttamenn til Íslands til að hlutföllin væri þau sömu og í Þýskalandi 2015. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir.
forseti, borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Mannúð og mannréttindi þurfa að vera leiðarljósið þegar tekið á móti fólki á flótta og hafa þarf í huga að fólk yfirgefur ekki heimahaga sín af léttúð. Við erum öll hluti af heild, íbúar á sömu jörð. Það þarf að byggja upp sterk félagsleg kerfi til þess að hér fúnkeri samfélag. Það hefur ekki verið gert þar sem einstaklingshyggjur hampa í stað samfélagsheildar. Þegar fólk kemur hingað þá á það geta fengið allan þann stuðning sem á þarf að halda. En hvernig staðan? Staðan þannig að oft verið að bregðast við eftir að hlutinni gerast í stað þess að byggja góðan grunn til framtíðar. Það hefur lengi verið vitað að fólk á flótta. Það ekki ný vitneskja. Það heldur ekki ný vitneskja að fólki á flótta mun fjölga. Og hér þurfum við að tala þá augljósu staðreynd að hið opinbera hefur ekki staðið sig í uppbyggingu þess sem til þarf að eiga gott líf. Það skortur á húsnæði og félagslegu kerfin okkar standa ekki sterkt þar sem grafið hefur verið undan þeim á síðustu áratugum. Skólarnir fá ekki nægt fjármagn og langir biðlistar eftir stuðningi sem börn og fullorðnir þurfa að halda. Umræðan fjármagnun alltaf á þeim stað að ríkið að rífast við sveitarfélög og öfugt. En hver hagsmunir fólksins á meðan? Málin ekki sitja hakanum að meðan þrasað Erfitt fyrir þau sem eru allslaus eða eiga lítið að koma sér fyrir í samfélaginu þannig að hægt sé að njóta lífsins og eiga von uppbyggilegt líf fyrir sig og sína. Það okkar ábyrgð sem erum í stjórnmálum að byggja upp gott kerfi þannig að það sé til eitthvað samfélag til að gangi í þegar þú kemur hingað. Og fólk geti með sem bestum hætti fara að taka þátt. Ísland ríkt samfélag en auðurinn hefur ekki farið í það að tryggja að hér getum við öll átt mannsamandi líf og að hægt sé að taka vel á móti þeim sem hingað koma í leita öryggi eða betra lífi. Stjórnvöld hafa verið meira upptekin af því að þau sem hafa komist yfir mest af auðnum hér á landi komist yfir meira af auðnum og fá að halda áfram að hagnast. Í stað þess að leggja áherslu á þá uppbyggingum sem þörf á, þá orðræðan, sérstaklega hjá ákveðnum meðlimi ríkisstjórnarinnar, með þeim hætti að félagslegir innviðir sé að springa með komu flóttafólks hingað til lands. Þegar rétt að innviðirnir hafa ekki verið byggðir upp til að fylgja þróuninni í samfélaginu til þess að byrja með. Það er sömuleiðis ábyrgð okkar, eins og annarra hér á jörðinni, að skapa rými fyrir fólk í neyð og þróun uppbyggingar á að gera ráð fyrir þeim rétt eins og annarri fólksfjölgun. Vandamáli ekki það að ómögulegt sé að taka á móti fleirum sem koma úr erfiðum aðstæðum úr öðrum löndum. Vandamáli það að stjórnvöld hafa það ekki sem forgangsmál að sú uppbygging sem þörf á fyrir alla geti farið fram. Þannig að við sem samfélag getum sinnt okkar skyldum gagnvart hvert öðru. Unnið út frá því að það sé hægt að finna búsetu innan 8 vikna og vissulega einhver úrræði sem standa til boða ef ekkert húsnæði hefur fundist innan þess tímaramma og sum dvelja lengur í úrræðum sem til staðar þar sem ekki unnt að finna húsnæði. Og við vitum hvernig staðan á húsnæðismarkaði Við vitum að húsnæðisstefnur hafa hingað til ekki unnið því að mæta fólk í neyð sem þurfa mest á heimili að halda. Þetta gengur ekki og við þurfum að breyta allri nálgun í samfélagi okkar þannig að hún sé á félagslegum grunni. Það ekki hægt að treysta á að þetta reddist bara. Við þurfum að skipuleggja fram í tímann þannig að húsnæðisuppbygging mæti þeim sem eru hér og þeim sem munu bætast við í framtíðinni. Og þess sama auðvitað við skólakerfið og önnur kerfi, áætlanir þurfa einnig að taka með aðstæðum í heiminum þar sem við erum hluti af stærri heild. Nú mun einhver kannski benda á að nú sé Ísland og borgin að taka á móti fjölda fólks og það hafi ekki allt verið viðbúið, að slíkt hafi skollið á með skömmu fyrirvara. En hér bendi ég á það að húsnæðisskorturinn ekki ábyrgð þeirra sem koma hingað til lands erlendis frá. Sá skortur ábyrgð stjórnvalda sem eiga að tryggja að fólk sem býr hér geti búið hér. Við sjáum biðlista eftir húsnæði í öllum kerfum og almennt mjög erfiða stöðu á húsnæðismarkaði. Og hér vil ég spyrja á fólk sem nýkomið til landsins bara að redda sér á þessum óregluvædda og aðgengilega leigumarkaði sem til staðar. Í áætlunum sem hafa verið til viðmiðunar þá fjallað aðstoð og stuðning við að leita heimili en við vitum að það mjög erfitt að finna slíkt til að byrja með. Og það einnig fjallað það að stór hópur barna dvelja á Hótel Sögu og öðrum hótelum og við vitum að það millibilsstaða. Og hér verðum við að tryggja grunninn.
grunnur sem þannig að öll börn fái heimili til að geta tekist á við skóladaginn, að það sé ekki þetta millibils ástand sem svo slítandi, að fara úr einu úrræði í annað og flokka jafnvel á milli staða. Þar verið að tryggja börnum sem koma hingað sem börn á flótta þær viðeigandi aðstæður sem þörf á, ég get ekki séð að svo sé gert. Við vitum ekki eins og fjölda barna sem nú í fjöldarhjálparmiðstöðinni í Borgartúni og við þurfum að komast að þessu sem borg og sem stjórnvald. Þá þarf þetta að liggja fyrir og við séum með þetta á hreinu svo hægt sé að mæta ólíkum þörfum. Við þurfum að hafa góða yfirsýn yfir stöðuna og ég hef meira að segja sem ég ætla að reyna að koma fyrir á þeim mínútum sem ég á eftir og vildi ræða skólana. Hér þurfum við líka að ræða þá og námsefni. Hvað erum við að kenna börnum? Hvernig lítur námsefni út? Það útilokandi fyrir ákveðna hópa samfélagsins? Og svo það stuðningur við börn og fjölskyldur þeirra. Það til dæmis misjafnt eftir leikskólum, til dæmis hversu vel þeir geta tekið á móti þörfum barna af erlendum uppruna. Þó það séu til áætlanir, þá það spurning hvernig þeim fylgt eftir. Leikskólanir að fá allt sem þau þurfa til þess að mæta þörfum barnanna. Í minnisblaðinu þá talað mikilvægt þess að styðja fjölbreytt mál sem börn tala og ég tek sem dæmi punktinn á blaðsíðu 2 sem fjallar fjöltengd börn sem fædd á Íslandi og þar kemur fram með leyfi forseta að það þurfi að styðja við og styrkja öll mál í umhverfi barnanna með sérstakri áherslu á íslensku en engu síður að virða heimamálið og hvetja til þess að þau viðhaldi því, tilvitnun lýkur. Og hér mikilvægt að nefna að börn þurfa stuðning við að læra fjölbreyttu tungumálin sem þau tala, en eru þau að fá þann stuðning og hvernig ætla borgin að veita hann? Í skýrslu endurskoðun á reglum frístundakorsins sem var gefin út í október 2020 þá kemur fram að það hafi verið fjallað fjármögnun móðurmálskennslu. Og þar var niðurgreiðsla með frístundakorti á móðurmálskennslu eitt af þeim atriðum sem var tekið til skoðunar og segir með leyfi forseta. Séu foreldrar, forráðamenn að nýta kortið eingöngu þar og börnin ekki í öðru frístundastarfi hætta á þessi hópur einangrist og ná ekki þeirri félagslegu tengingu í hverfinu eða frístundastarfi sem markmið korsins kveður á Hagsmunaaðilar sem rætt var við benti einnig á að oft verið tímasetning móðurmálsskólans að stangast á við æfinga og keppnistíma hjá félagunum. Lagt til að skoða leiðir til að fjármagna móðurmálskennslu með öðrum hætti, til dæmis að sveitarfélögin ríkið komið þar að. Ég veit að borgin hefur ákveðið að veita börnum sem nýkomin til landsins og í 1. og 4. bekk gjaldfrjálsan aðgang að frístund í 3 mánuði. Þetta skammur tími og mikilvægt að fjármagna móðurmálskennslu á fullu því við erum alltaf að læra og halda áfram að læra móðurmálið og slíkt á sér ekki stað á 3 mánaða tímabili. Eins og ég sé þetta þá það okkar hér inni að útfæra áherslurnar sem settar fram í minnisblaðinu sem fylgir með þessum umræðulið þannig að aðstæðan sé til staðar sem þarf og það sem þarf til að mæta börnum sem við að ræða og öllum yfir höfuð sem við að ræða Minnisblaðið það segir okkur frá því hvað þarf að gerast en skólarnir og kerfin hér ekki endilega allir alveg tilbúnir með það. Svona sem dæmi þá nefnt að tryggja þurfi betri undirbúning og stuðning varðandi stækkandi hóp barna, foreldra þeirra í hópi kvótaflóttafólks og flóttafólks sem með mjög takmarkaða skólagöngu og menntun og ég spyr hvernig tryggjum við betri undirbúning og stuðning með því að þrýsta enn frekar ríkið að borgin fái greitt úr jöfnunarsjóði til stuðnings barna með erlendan uppruna til jafns á við það sem á sér stað í öðrum sveitarfélögum því ég styð það heils hugar og ég tel að við þurfum að ganga eins langt og hægt til að ganga til þess að fá fjármagnið. Svona spurningin sem ég hef hér hvernig nákvæmlega ætlum við að útfæra betri undirbúning og stuðning þegar börn hafa verið á hrakhólum sem flóttamenn sem hver allt sitt líf að þá þurfum við að tryggja að þau verða ekki áfram á hrakhólum eftir að hingað komið með því að byggja meira óhagnaðardrifið húsnæði í öllum hverfum borgarinnar þannig að börn þurfa ekki að flytja burt úr sínum hverfisskóla í annað hverfi þar sem ódýrara húsnæði. Munum við efla verin þannig að markmiðið sé að þau séu öllum skólum, ætlum við að endurskoða samninga þar sem fjárhagslegur stuðningur hefur dottið út verið settur aftur inn. Ég á 15 sekúndur eftir þannig ég óska eftir að komast aftur á mælendaskrá og klára það punkta sem ég vildi nefna hér í umræðinni. Takk.
Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við mál sitt og 2 óska eftir því að veita andsvar. Fyrst til þess að veita andsvar borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það komið þarna fram nokkrar spurningar og varðandi móttöku flóttafólks. Bara ítreka það er auðvitað ríki sem að tekur á móti flóttafólki, það ekki Reykjavíkurborg. Það er ríki sem hefur komið á fót svona móttöku miðstöð þar sem fólk kemur og getur sótt hér alþjóðlega vernd og farið í svona millibilsástand og Reykjavíkurborg hefur ekki yfirlit yfir hvaða fólk það í hvaða stöðu það eða hvar það ekki fyrir að það er byrjað að máta þessa einstaklinga við mismunandi sveitarfélög og mismunandi búsetu möguleika og þá í rauninni fáum við upplýsingar þá sem að metið að hendi vel að koma til Reykjavíkur. Þannig við í rauninni höfum ekki upplýsingar alla sem að búa í úrræðum sem að ríkið rekur. Hins vegar vitum við að það eru komin 3200 manns hingað til lands á þessu ári og hluti þeirra staddur í Reykjavík og þess vegna finnst okkur liggja á að ganga frá þessum samningi. Varðandi húsnæðið þá það ekki þannig að hver og einn þurfi bara að redda sér, alls ekki. Ástæðan fyrir því að við viljum deila þessari ábyrgð með ríkinu er að þau eiga bæði eignir sem að standa auðar og geta hjálpað okkur við að útvega húsnæði. En fólki er hjálpað við útvega húsnæði, margir hverjir finna sér húsnæði sjálfir, öðrum hjálpað og við höfum sérstaklega lagt áherslu á að hjálpa fjölskyldum með börn húsnæði í borginni. En kannski það aðalmálið já, við þurfum þetta jöfnunarsjóðsframlag eins og hin sveitarfélögin, en við þurfum líka meira til og mér fannst þetta ágætis skref í áttina sem að mennta- og barnamálaráðherra kynnti á dögunum, en ég held að við þurfum meira og ég held að það muni koma í ljós þegar það verkefni fer af stað og fólk fer að fylgjast betur með þessu og það gríðarlega mikilvægt að við tryggjum það að börn fái hér sömu tækifæri og að bara öll börn fái hér sömu tækifæri. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óska eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Sabine Leskov. Velta hér mikið fyrir sér starf með börn af eldum uppruna almennt, sem sagt börn með það sem fleiri tungumáli talað á heimilinu. Ég myndi eiginlega bjóða henni að kynna sér minnisblað sem liggur fyrir þessum fundi þar sem farið ágætlega yfir aðgerðir sem hafa verið farið í síðan 2000 og ég held byrjaði 2015. Við erum að tala miðstöð máls og læsis, við erum að tala brúasmið, við erum að móttökuáætlanir, við erum að tala aukin fjármagn í íslenskukennslu og móðurmálskennslu. Sérstaklega varðandi móðurmálskennslu leggur meirihluta-sáttmáli líka ríka áherslu að þetta verður gjaldfrjáls fyrir börn í borginni, þannig að það svo sannarlega mikið að gerast og mikið í gangi og byggir einmitt á valdeflingu barns það sem það Við erum sem sagt ekki að tala að breyta börnum, heldur taka þau við þær og bera virðingu fyrir þeirra menningu og þeirra móðurmál. Og það það sem okkar skólastarf byggir á og þessi vinna sem þarna hefur farið fram byggir á að meta barnið á veruleikanum. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið við að veita andsvar og telst á andsvörum lokið. Næsta á mælendaskrá borgarfulltrúi Andrea Helgadóttir. Forseti, borgarfulltrúar og borgarbúar. Hið öfgafulla samfélag. Í umtali aðra sem byggja þetta samfélag með okkur hefur smám saman farið að viðgangast alveg ofboðslega sérkennileg, yfirborðskennd og öfgafull orðræða, eins og svo sem víða annar staðar.
Á það sérstaklega við þegar fólk í viðkvæmri stöðu vekur athygli á aðstæðum sem þeim boðið upp á, biður skilning eða krefst einhverja úrbóta á sínum málum, sömuleiðis gegn öðrum sem tala opinberlega máli þeirra. Orðræða sem festir sig í sessi þegar henni leyft að eiga sér stað á opinberum vettvangi og lyftir auðvitað hömlum af því sem álitið að megi viðgangast á lokaðri vettvangi. Öfgakenndum mönnum gefið leyfi til að ástunda sínar öfgar. Ábyrgð okkar sem komum fram sem fulltrúa fólks á opinberum vettvangi mikil og þau okkar sem færa hið leyfilega alveg út að ystu mörkum þurfa að gera sér grein fyrir að með þeirri tilfærslu í opinberu umræðu sé óhjákvæmileg sambærileg tilfærsla jaðarsins. Málfrelsi fylgir ábyrgð. Stöð okkar hér í þessum sal fylgir enn meiri ábyrgð. Skilaboðin til ákveðinna þjóðfélagshópa í vestrænni menningu eru: þú munt reppa hnossið, sætu stelpuna, viðurkenningu eða farsæld með því að gera allt rétt, kannski þarftu ekki eins og að gera allt rétt. Þú munt alltaf verða aðalpersóna í öllum uppsetningum í leikhúsi samfélagsins. Aðrir mega koma fram, en engar áhyggjur, þau verða í aukahlutverkum, kannski ein kona, einhver minnihlutahópur. Þau fá ekki að tala mikið, við erum ekki eins og að pæli að gefa þeim endilega nafn. Svona hinn staðaltípiska vestræna menning. Þetta rætist sjaldanast svona í raunveruleikanum án fyrirhafnar og það getur reynst sumum erfitt að horfast í augu við. Kannski eru þessi vonsvik að vera einhvers konar manndómsraun til að stíga inn í fullorðins samfélag nútímans sem mörgum gengur býsna vel en öðrum alls ekki. Ég fór á forvitni í mjög óformlega smárannsókn í frekar vandað bókasafn leikskóla í þeim tilgangi að sjá hvernig kynjaskiptingi þar væri. Það tók ekki langan tíma að sjá að kvenpersónur í aðalhlutverki voru algjörlega hverfandi minnihluta. Það kvenkyns aukapersónur sem yfirhöfuð fengu nafn voru hverfandi minnihluta af þeim. Það ekki alveg magnað? Stelpur alast upp við að teygja sjálfsmynd sína þannig alveg frá því að þær eru agnarlítil börn, að þær geta speglað sig í karlkyns aðalsögupersónur, lifa sig inn í heim þeirra, en strákarnir, þeir fá líklega litla sem enga þjálfun í því. Sama má auðvitað segja alla minnihlutahópana í samfélaginu. Kannski þetta það sem endurspeglast í þeirri staðreynd að þeir hér á Vesturlöndum sem bregðast við áskorunum breytt samfélag með hatursfullum og desperat hætti, eins og með því að leggja ráðin ofbeldi eða morð á öðru fólki, eru nánast undantekningarlaust hvítir karlmenn. Þeir fengu kannski ekki sambærilega þjálfun í að setja sig í spor annarra sem standa frammi fyrir allt öðrum áskorunum en þeir og eru með ólík viðhorf til lífsins en þeir. Þeir upplifðu þetta sem persónulegt loforð, vertu til og þú munt uppskera. Það ástæðan fyrir því að ég kem hér upp með þessi skilaboð. Við lifum ekki í tómarúmi, sviðið sett, leikararnir eru klæddir og komnir á fjalirnar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Andrea Helgadóttir hefur lokið við mál sitt og forseti vill vekja athygli á því að þetta jómfrúarræða hennar og óska henni innilega til hamingju með það. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil fagna þessari umræðu hér í dag. Ánægjulegt að það rauninni bara miklu samræmi í málflutningi milli flokka. Þetta eru viðkvæm og erfið mál sem við stöndum frammi fyrir og sem betur þá hefur borgin öðlast mikla reynslu á undanförnum árum í því að taka við flóttafólki og veita því þjónustu og aðlaga það þjóðfélaginu. Og þannig að við erum komnir með, getum við sagt, mun betri móttöku innviði en við vorum með. Svo finnst við líka vera meiri skilningur fyrir því sjónarmiði að þetta þarf auðvitað skipuleggja, það þarf að reyna að stýra þessu. Fyrir nokkrum árum, þegar þessi mál voru ræddir í borgarstjórn, þá voru ræddir, þá var þessi efni krafist að landamærin yrðu opnuð og bara sem flestir væru hvattir til að koma til Íslands og svo myndum við bara redda því efni þegar á það reyndi. Og það hrikti alveg stóðum þeim tíma, en mér finnst umræðan hafa þroskast, við áttum okkur á því, held ég öll núna, að það ekki vandalaust að taka á móti flóttafólki og innflytjendum yfir höfuð
En okkar kerfi, sem sagt okkar skólakerfið okkar og velferðarkerfið og þau kerfi sem við rekum, ég held að það séu flestir sammála um það að þau eru komið með mikla færni í að taka á móti flóttafólki, veita því þá aðstoð sem þarf og oft sú aðstoð bara fólkin í því að svona hjálpa þeim fyrstu skrefin, svo þetta fólk bara komið áður að veita, þá þetta fólk komið bara inn í okkar þjóðfélag, farið að vinna og styrkja þá þjóðfélagið og á sinn þátt í sköpun þess hagvaxtar sem hér og eru auðvitað nauðsynlegur. En við þurfum þetta og mér finnst umræðan um flóttafólk á Íslandi, mér finnst hún, það eru auðvitað alls konar umræða, mér finnst hún samt að meirihluta til vera jákvæð, ekki síst þegar maður miðar við, eins og ég kynntist á síðustu árum, þegar maður kynntist þessari umræðu hvernig hún getur verið í Evrópu, þá held ég að hún sé nokkuð jákvæð á Íslandi, eða bara mjög jákvæð miðað við mörg önnur lönd. Mér finnst fjölmiðlar hér vera mjög standa sig vel í að fjalla jákvæðar hliðar við það að hingað koma innflytjendur og auka samfélag okkar með ýmsum hætti. En auðvitað þýðir ekki að stinga hausnum við sandinn, það þýðir á hinn bóginn ekki að vera með samfelldan halleluja kór og halda það sé engin erfiðleika við þetta. Það eru erfiðleika við þetta og við höfum kynnst þeim og mér finnst ekki rétt eins og aðeins orðið var í síðustu daga að það hefur verið vakin athygli á þeim vandamálum sem ríki og sveitarfélög standa frammi fyrir. Mér finnst að mestu leyti hafi verið gert með hógværum hætti en þá koma fram ásakanir að viðkomandi eins og til dæmis ráðherrar sem vekja athygli á vandamálinu og eru þá að reyna að leita lausn á vandamálinu. Það hefur jafnvel komið fyrir að þeir eru sakaðir hatursorðræðu og ég skil það ekki því ég hef ekki orðið var við neina hatursorðræðu hjá þessum ráðherrum okkar og þingmönnum sem hafa verið að fjalla um þetta mál á hvort bóginn sem því að það hafa ýmis Evrópuríki kynnst alvöru hatursorðræðu í þessum málum. Til dæmis fyrir kosningarnar í Svíþjóð fyrir nokkrum vikum, það var lítill hópur sem stundaði alvöru hatursorðræðu í þessum málum og sem betur fer þá hef ég ekki orðið var við eina slíka umræðu hér, að minnsta kosti ekki í viðurkenndum fjölmiðlum. En það eru sem sagt áskoranir sem við þurfum að bregðast við og okkar starfsmenn þeir benda á það bæði eins og á velferðarsviði og skóla- og frístundasviði, þá hefur mér bent á það ef við missum stjórn á þessu þá náttúrulega getur hrykt í stoðum okkar kerfa. Við auðvitað viljum veita öllum sem hingað koma og við tökum á móti sambærilega þjónustu og góða þjónustu og við þurfum auðvitað átt okkur á því að það er dálítið erfitt að spá hversu margir koma til viðbótar. Þá þurfum við að geta áttað okkur á því hvað kerfið okkar þolir og ef það koma miklu fleiri viðbót, hvaða bjargir þarf þá að grípa til innan kerfisins til þess að við ráðum við þetta allt saman. Og ég get ekki algjörlega undir það sem Sanna Magdalena Mörtudóttir og fleiri borgarfulltrúar hafa bent á hér áðan, að það skiptir mjög miklu máli að hafa yfirsýn. Tölurnar þurfa að vera á hreinu, maður heyrir það í fjölmiðlum undanfarna daga að tölurnar hafa stundum verið á reiki og ég held að skipti mjög miklu máli að ríki og borg komi sér saman það þó ekki sé annað heldur en að hafa talnabankann í fullkomnu lagi. Þannig að við vitum rauninni bara frá degi til dags og frá viku til viku tölurnar og þá er rauninni þjónustu umfangið hverju sinni. Og ég tek algjörlega undir það, skólarnir eru í framlínu hvað þetta varðar, það skiptir mjög miklu máli auðvitað að skólarnir þeir hafi námsefni handa börnum flóttafólks sem koma hingað og sem betur fer þá er tæknin þannig að það hefur aldrei verið auðveldara held ég að taka nýtt námsefni í notkun og uppfæra það því auðvitað viljum við auðvitað að öll börn sem gangi í okkar skóla þau fái sömu tækifæri. En svo er það húsnæðisuppbyggingin, þetta er eitt af því sem ég held að hrikti í, það er þetta með húsnæðismarkaðinn, það er húsnæðisskortur í Reykjavík og maður heyrir það meðal annars í fjölmiðlum að eitt helsta vandamáli er að útvega húsnæði
og það getur valdið óánægju, ekki bara þeim sem koma til landsins og fá ekki húsnæði, heldur líka þeim sem eru fyrir á markaðnum og vantar húsnæði. Og það er ekki gott að sé húsnæðaskort við þessar aðstæður. En þá segi ég, í þessu líka tækifæri, þá eigum við að óhyggað að grípa til nýrra aðferða til þess að bæta úr skorti á húsnæðismarkaði. Og þá erum við komin svona í húsnæðismál umræðu og það er auðvitað ekki eitthvað sem borgarstjórn leysir á nokkrum vikum. En á síðasta fundi þá ræddum við hugmyndir um nýbyggingarkörfi borgarinnar, hvernig væri hægt að skaffa lóðir hér í massavís sem væri gott fyrir markaðinn, og þá kom reynda fram það sjónarmið að það mætti ekki spila lóðum út og hratt í Reykjavík. En ég held að þegar við stöndum fram hér þessum veruleika, eins og í flóttamannamálunum, þar sem við viljum öllu að borgin standi sig vel, þá þurfum við óhyggað að leita nýrra lausna og endurskoða þá húsnæðisstefnu sem og velta því fyrir okkur til þessir flóttamenn sem koma núna, þeir kannski fá inn í ekki góðu húsnæði, en þeir vilja auðvitað komast í gott húsnæði sem fyrst. Margir af þessum flóttamönnum, þeir bara vilja komast í vinnu, þeir vilja vera að vinna og græða pening og allt þetta og kaupa sér íbúð. Og þá þetta skiptir mjög miklu máli að þetta fólk sem er nýkomið til landsins handa á milli, að það geti keypt sér íbúðir sem ódýrastar. Og þá ættum við ættum að breyta okkur húsnæðisstefnu, leggja mjög mikla áherslu á að skaffa ódýrar lóðir, ekki bara lóðir ekki bara lóðir hinni miðbænum sem eru síðan byggðar á 100 milljón króna íbúðir. Ég held að það sé ekki margir nýkomin til landsins sem geti keypt þær, og spila þá bara út ódýrum lóðum í nýjum hverfum, því að smám saman, eins og segi, þetta leysist ekki nokkrum vikum, en smám saman þegar við byrjum á því og við eigum nóga landi sem getur beitt lóðir, þá munu opnast leiðir til þess að byggja ódýrt og það er alveg raunhæft að selja nýjar íbúðir í nýjum hverfum, sem þetta austast í borginni, á svona 25–30 milljónir. Og margir sem hafa ekki mikið handa á milli, þeir gætu komnir í vinnu, gætu keypt slíkar íbúðir. Þannig að þetta nefnir ég sem dæmi það sem eins og segi, mjög ánægður að finna andan hér í borgarstjórn í dag. Við viljum gera vel í þessum málum. Það er auðvitað þannig að við tökum móti fólki. Ég held að við viljum að stjórna því. Hluta því að hafa stjórna að því að veita sem besta þjónustu, hvort sem það í skólunum eða velferðarsviðinu eða bara á íbúðamarkaðnum. Þarna þarf ýmislegt að koma saman og þarna held ég ekki síst húsnæðismálin sem skiptir máli, og þar þurfum við og ég segi, ég endurtaka það sem borgarstjóri sem sagði hérna, ég held að skólakerfið sé að standa sig mjög vel í þessum málum og við þurfum að breyta húsnæðiskerfinu þannig að það standi sig líka betur en það gerir núna. Þá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við mál sitt og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir því að taka til máls. Forseti og borgarstjórn, ég vildi enda á því að taka fram mikilvægi þess að samfélagið hér á landi það þarf að aðlaga sig að þeim breytingum sem hafa átt sér stað, og þetta á ekki að fara fram á einn veginn eins og áhersla hefur gjarnan verið á í gegnum tíðina, að þau sem eru með erlendan bakgrunn eða erlendan uppruna þurfa að aðlaga sig á Íslandi. Innfæddir sem tala íslensku þurfa að skoða sitt viðhorf og áherslur til að tryggja að hér sé gott samfélag. Svona í samfélagsumræðinni þá er oft talað að Ísland hafa á skömmum tíma farið úr einsleitu samfélagi yfir í fjölbreytt. Vissulega er þróunin hér, hún hefur verið önnur með við önnur Norðurlönd og lönd sem við berum okkur saman við, en það er ekkert nýtt að hér sé fólk sem er ekki fætt á Íslandi og talar ekki íslensku. Það er ekkert nýtt að fólk með annað litarhaft en meiri hluti landsmanna búi hér á landi. Reykjavík samfélag, Íslands samfélag, það á ekki að þurfa svona meiri tíma til að læra og venjast því að samfélagið sé ekki eins einsleitt og það var. Áherslan á að vera að koma með lausnir sem henta þeim sem hér búa. Þetta svona heyrist oft í umræðinu og orðræðinu,
breytingar hafa átt sér stað á svo skömmum tíma og Íslands samfélag sé að venjast í og svoleiðis, en við vitum alveg hvernig staðan hefur verið hér. Þannig að áherslan einmitt að hún sé að koma með lausnir sem henta þeim sem hér búa og við þurfum að finna, alltaf vera að finna leiðir til að taka almennilega á móti fólki. Og í þessu samhengi þá má nefna mikilvægt þess að skóla- og frístundasvið og leik- og grunnskólar, frístundaheimili, félagsmiðstöðvar verða að halda utan þau ömurlegu atvik sem að eiga sér stað þar. Ef það kemur eitthvað upp á eins og fordómar, áreitni, að það verður svona að halda utan það hvort sé sé að ræða rasisma, útlendingaandúð eða annað í því sem börn verða fyrir og þetta á að sjálfsögða eiga við allt ofbeldi og áreiti sem að börn verða fyrir. Að það sé haldið vel utan að hvers kyns toga það er því þannig á ekki við núna. Þegar við þurfum að fylgjast með stöðinni svo það sé hægt að sjá hvað þurfi að laga í verkferlum borgarinnar. Þannig að áherslan bara hér sem ég vildi segja að svona tími íslenskra stjórnvalda og samfélagsins svona til að venjast, hann á að vera búinn og nú þarf að tryggja aðgerðir til að mæta misjafnir í stöðu þeirra sem að hér búa. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið mál sitt og borgarfulltrúi Pavel Bartosek hefur óskað eftir því að taka til máls. Virðulegi forseti, mér langaði að koma hér upp til að fylgja eftir ágætis ábendingu borgarfulltrúa Magnúsar Davíðs Norðdahl sem kom fram í andsvari varðandi atvinnuréttindi útlendinga, bæði þeirra sem hingað sem umsækjendur um alþjóðlega vernd og annarra. Það mætti nefnilega stundum halda á umræðunni að hér giltu einhverjar sérstakar íslenskar reglur í þessum málaflokki. Þannig hefur aðeins verið talað að undanförnu og þá sérstaklega þegar kemur að málaflokki umsækjendur um alþjóðlega vernd. En staðreyndin svo að það gilda sérstakar íslenskar reglur á Norðurlöndum sem ekki að finna í nágrannaríkjum okkar. Þær hins vegar á allt annan veg, þær eru miklu þrengri og miklu strangari heldur en reglur atvinnuréttindi í þeim löndum sem við berum okkur saman við. Það er til alþjóðleg hugveita sem heitir MIPEX sem ber saman ýmsa þætti í útlendingalöggjöf ríkja og í flokknum aðgengi að vinnumarkaði þá skorar Ísland 33 stig af 100 meðan að lönd eins og Svíþjóð og Noregur skora 85. Þannig að við erum miklu nær því að vera þegar mælingin var framkvæmd eins og lönd eins og Pólland, Ungverjaland, Rússland á þeim tíma heldur en þau lönd sem við allra jafna viljum bera okkur saman við. Og ég held að þessu þurfa að breyta og það hafa verið vissulega verið skrýn einhver skref í þessa áttu en afskaplega lítil. Og í ljósi þess hver sammála við verum að atvinna sé gríðarlega nauðsynleg fyrir fólk til þess að ná rótum íslensku samfélag þá finnst ég skrítið að hlutirnir gerist ekki hraðar og af meiri ákveðni heldur en svo. Og ég brýni bara okkur öll saman hvaða flokki við erum að beita okkur áhrifum til þess að svo geti orðið. Ég veit að það stendur til að breyta reglum atvinnurétti sérfræðinga. Ég fagna því að ráðherra Háskóla- og nýsköpunar hafi boðað það kom svona smá hæðnistótt hjá sumum þetta að þarna væri að vera opna á þennan hóp að meðan einhver annar hópur væri að einhverjum mati minna velkomin. En ég held að sé engin ástæða til þess að reyna að tefla fólki hvort á móti öðru upp með þessum hætti. Ég held þvert á móti þá sé líka þannig að eftir því sem við höfum starra samfélag, fólks á ólíkum hópum, því betur erum við til þess dagsbúin að taka á móti fólki sem þarf að hjálpa að halda þegar að slíkar aðstöður koma upp. Þannig ég myndi alls ekki hæðast að slíkum tilraunum þvert á móti fagna þeim. En ég held að það vanti líka fleiri atvinnuleyfi og réttindi og almenn dvalarleyfi fyrir stærri hópa fólks, ekki bara þau sem eru í efsta lagi menntunar og síðan þau sem eru einhvern veginn að flótta undan bara árásum að sínu líf og heilsu, heldur líka fólki sem liggur á milli. Og ég held að sérfræðingarhópur ætti að vera miklu víðari heldur en hann skilinn í dag. Ég held að hann ætti að veita miklu sterkari réttindi heldur að vera bundin við atvinnuleyfi til einstaka atvinnuveitanda. Ég held að við ættum að skoða hluti eins og jákvæða starfalista sem mörg lönd hafa tekið upp, að við vitum að þörf á vinnu
afli í ákveðnum geirum, þá sé einfaldlega gefið út að fólk geti með þá menntun komið til landsins og fengið tímabundið dvalarleyfi sem veiti atvinnurétti innan tiltekins geira án þess að þú þurfir að vera búin að semja tiltekinn vinnuveitanda þegar það kemur. Og þetta getur verið heilbrigðisstarfsfólk, þetta getur verið kokkar eins og í mörgum löndum, þetta getur verið nokkuð fjölbreyttur hópur sem við getum notað til þess að gera Ísland ennþá fjölbreyttara og samkeppnishæfara og ríkara sem víðustu merkingu þess orðs. Við ættum líka að gera meira því að hafa dvalarréttindi á grundvelli samninga við einstök ríki, þá sérstaklega horfa til ungs fólks. Það eru mikil sóknarfæri þar að opna landið fyrir hópa fólks frá löndum utan EES sem við erum í góðum samskipti við. Einhver slíkar samningar hafa gerðir en ég held að þetta gera miklu meira því. Og síðan mættu námsmannaleyfin að sjálfsögðu vera miklu víðari. Það er til dæmis þannig að það er ekki heimilt að koma með börnin sín með sér þegar fólk er í námsmenn á Íslandi, ekki nema í doktorsnámi eða framhaldsnámi, og þetta er eitthvað sem mér finnst að þurfi meiri umræðu. Við getum líka ímyndað okkur hvort það hafi meiri áhrif á námsgetu kvenna eða karla á Íslandi sem komu erlendis frá að þú meiri ekki taka börnin með þér í háskólanum. Ég held að svarið við því sé nokkuð augljóst og ég hvet okkur til þess að við berjumst fyrir því að þessu verði breytt. Og síðan er það atvinnuleyfi sjálfstætt starfandi sem nefnd var hér áðan sem dæmi eitthvað sem það sem aðkomu fólk sem nýkomið til landsins er oft mjög duglegt að tileinka sér. Og það var bara rétt að tilgreina það hver lög í dag eru varðandi atvinnuleyfi sjálfstætt starfandi fólks sem kemur frá löndum utan EES og þau eru svo: útlendingi er óheimilt að starfa hér á landi sem sjálfstætt starfandi einstaklingur nema viðkomandi sé undan þeir kröfum atvinnuleyfi. Óheimilt. Þannig að við ræðum stundum eins og við séum í aðeins öðruvísi lagaumhverfi við erum að við séum hér gríðarlega opin og vinnumarkaðin sé svona og það er bara því að fagna, en ef við ætlum að tala þannig þá verðum við að sýna aðeins meiri þor í því að afnema þessu fáránlegu hindranir sem við höfum reist. Og ég reyndar á þessari skoðun að ég held að færi best að því að lög atvinnuréttindi útlendinga yrðu bara einfaldlega afnumin og sá lagabálkur sem þar undir sem þörf á yrði felldur undir lögum útlendinga, þannig að þar yrði samspil. Af því að það hafa verið rauninni gengið betur undanfarnum árum að gera breytingar á lögum útlendinga heldur en gera breytingar á lögum atvinnuréttindi útlendinga sem hafa eiginlega staðið óhögguð svona sirka sínasta áratug. Þannig ég myndi svona gera það að tillögu minni. Forseti, ég vil lokið málið mínu. Borgarfulltrúi lokið við mál sitt og hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir óskað eftir því að veita andsvar. Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta er eiginlega meira svona meðsvar vegna þess að ég get tekið heils hugar undir það að afnema þessi afkárlegu og asnalegu lög sem að lúta að atvinnuréttindum útlendinga. Ég ætla bara að nefna eitt dæmi. Þetta hefur verið okkur fyrir þrifum meðal annars í skólakerfinu, þar sem að skorti tilfinnilega talmeinafræðinga og hingað koma auðvitað pólskir talmeinafræðingar sem að fá ekki vinnu við það sem þeir hafa menntað sig í, og það er nú aldeilis þörf líka á talmeinafræðingum hjá pólskumælandi börnum. Og þetta fólk til dæmis, og ég veit þetta tiltekna mál, svo ég nefni bara eitt af ótal mörgum sem að fær ekki viðurkennt starfsleyfi sitt meðal annars og getur unnið að því sem að maður hefur menntað sig við. Þetta þurfum við að laga og ég held að við þurfum að fara bara í mjög kröftugt samtal við verkalýðsforystuna vegna þess að hún hefur meðal annars staðið þessu fyrir þrifum með allskyns athugasemdum. Þannig að ég tek bara heils hugar undir þetta. Og líka fagfélög, svo ég bæti því við. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og telst þá andsvarum lokið. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir og ætlar forseti að taka sér að leyfi að loka mælendaskrá eftir að hún lýkur máli sínu. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég reyndar lyftu upp vitlausu spjaldi. Þannig að ég komin á mælendaskrá og þá náttúrulega þegar maður komin í pontu þá verður maður að fá að nýta tækifærið. Við erum að tala nokkra ólíka hluti hér inni. Við erum sérst að tala málefni flóttafólks og svo erum við að tala málefni fólks af erlendu bergi brotnu og svo erum við að tala atvinnumarkaðinn, við erum að tala hvað sveitarfélög geta gert og við erum að tala hvað ríkið á að gera. Ég myndi taka undir flest allt það sem að hér hefur farið fram. Það sem að mig langaði að veita andsvar við var sem sagt, eða kannski bara upplýsa, er það að
Þið viti veruleikinn innan leikskóla okkar og skóla sá að við erum með mjög margt fólk af erlendu bergi brotið í vinnu hjá okkur, sérstaklega í leikskólanum og við til dæmis bara daginn að þá var ég í leikskóla þar sem að lítið barn meiddi sig og þá voru svo heppin að vera með lækni sem að vann í eldhúsinu sem að gat gert að því. Í öðrum leikskóla sem ég kom á, þar ítalskur kokkur sem að ég vildi gjarnan fá að vera þar í fleiri daga þegar ég var í heimsókninni. En þetta gerir, og við höfum líka fengið skýrslu það, þetta gerir það verkum að kannski málefna, eitthvað sem málþroski barna, hann stundum undir og það svolítið mikilvægt fyrir okkur að gera okkur grein fyrir því að innan þessara stofnana þarf við bæði að tala að við erum með marga erlenda starfsmenn og börn af erlendu bergi brotnu sem þýðir það að við erum að búa til samsuð. Það er miklu meiri menningar samsuða innan okkar stofnana heldur en að við erum að tala hér. Þar einfaldlega alþjóðlegt samfélag. Í flest öllum okkar leikskólum og í okkar skólum þar alþjóðlegt samfélag sem að bæði gefur okkur kosti og ég held að það með fullyrða það að og Sabína búin að fara mjög vel yfir það að við erum bæði að taka vel á móti þeim börnum sem þarna eru en á sama tíma erum við líka bara með annað samfélag heldur það samfélag sem við erum alin upp við. Það bara þannig að í flestum skólum og leikskólum þar sem sagt miklu fjölbreyttara samfélag heldur en að það sem kannski við erum að gera ráð fyrir. Það kennarar, þeir kennarar sem ég tala við, þeir eru með allavega stóran eða eitthvað hluta af bekknum sem af erlendu bergi og þetta bara daglegt líf okkar og sem gríðarlega mikilvægt. Það var það sem ég ætlaði að veita andsvar við var það sem kom fram hjá Sönnu áðan þar sem hún talaði það að við þyrftum að verjast þeirra umræðu sem á sér stað og mér langaði bara að upplýsa það að við hjá skóla og frístund tökum það mjög alvarlega að þegar kemur fram opinber umræða það að við séum ekki að standa okkur í sambandi við fordóma, við lítum á það sem eina megin gildum okkar að við séum að standa að uppeldi í skólum okkar þar sem að fólk upplifir ekki fordóma og við höfum nú þegar sviðsstjóri til dæmis sendi bara í lok síðustu viku eftir að hafa hort á Kastljós sem ég held að fyrir okkur öll sem að málefnum barnastöndum í borginni hafi verið töluvert svona erfitt að þá var öllum stjórnendum sendu bréf þar sem við áréttum ferlana sem við höfum. Þannig að það sem ég vildi bara enda á að segja þar sem ég stöddin uppi það að við erum að vinna gríðarlega gott starf en við stöndum frammi fyrir stórum spurningum sem við þurfum að fara í stefnumótun Til dæmis bara að við þurfum eiginlega næstu því að bæta við í tölum séð, það 400 börn sem að bætast við. Það næstu því heill grunnskóli og 2 leikskólar á einu ári. Og auðvitað þetta þannig að við þurfum einfallega að vanda verkið og gera þetta þannig að allir þeir sem að því koma, hvort sem að þeir sem að við erum að taka móti innan skólana og þeir sem að þarna starfa, upplifið það að við séum að gera þetta bæði að taka þetta með örugskref og að við séum að búa til betra samfélag. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við mál sitt. Forseti vill árétta að minna borgarfulltrúa og vísa til borgarfulltrúa með nafni og titli og svo líka muna það að hafa síma og önnur tæki á hljóði í salnum. Þá þessum umræðum lokið, ekki á fleiri hvatt sér hljóð undir þessum umræðulið og göngum við þá til næsta umræðuliðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins styrki til rafíþróttadeilda í Reykjavík og hefur þá umræðu borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég flyt hér tillögu okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að styrkja þau íþróttafélög í Reykjavík sem komið hafa á fót rafíþróttadeildum innan sinna vébanda. Og hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að styrkja þau íþróttafélög í Reykjavík sem komið hafa á fót rafíþróttadeildum innan sinna vébanda. Lagt til að veittar verði samtals 20 milljónir króna árlega til þeirra íþróttafélaga sem nú starfrækja rafíþróttadeildir. Menningar, íþrótta- og tómstundaráði Reykjavíkurborgar verði falin nánari útfærsla á stuðningi borgarinnar við íþróttafélögin sem starfrækja deildirnar.
að undangegnum samráði við umrætt félög. Nú með þessu fylgir greinargerð sem hljóðar svo: Rafíþróttir hérlendis njóta sívaxandi vinsælda enda hefur mikið vatn runnið til sjávar í kjölfar einróma samþykkta borgarstjórnar frá 2. apríl 2019 að styðja og styrkja þau félög sem stofnuðu rafíþróttadeildir. Greinin hefur sprengt utan af sér og kostnaður orðinn íþyngjandi fyrir þau íþróttafélög sem starfrækja deildirnar enda kostnaður við tækjabúnað verulegur. Þá hafa stórir biðlistar myndast vegna mikillar aðsóknar í greinina. Árið 2019 kannaði Íþrótta- og tómstundasvið Reykjavíkurborgar áhuga hjá íþróttafélögum í Reykjavík að koma á fót rafíþróttadeildum. 3 félög listu yfir áhuga og hafa komið upp rafíþróttadeildum innan sinna vébanda. Töluverður kostnaður, eins og áður sagði, fylgir því að koma upp rafíþróttadeild og stærsti liðurinn kaupið að leiga á tölvubúnaði auk aðstöðu. Íþrótta- og tómstundaráð Reykjavíkurborgar fór með félögunum í gegnum kostnaðaráætlun þeirra við að koma upp rafíþróttadeildum. Frá því að borgarstjórn samþykkti 2. apríl 2019 að styðja og styrkja þau félög sem stofnuðu rafíþróttadeildir hefur mikið vatn runnið til sjávar eins og áður hefur verið nefnt. Nú meðal annars samþykkti 50. þing Íþróttabandalags Reykjavíkur, IBR, sem haldið var 2. október 2021 að rafíþróttir eru teknar undir hatt IBR og að þær starfi innan vébanda þess líkt og aðra greinar innan bandalagsins. Viku síðar samþykkti ISÍ-þing sambærilega tillögu enda ekki ólíklegt að rafíþróttir verði teknar inn að fullu á Ólympíuleikana í Los Angeles 2028 en Alþjóða Ólympíunefndin hefur sagst opin fyrir því að taka greinina inn á leikana. Þá rétt að nefna að Alþjóða Ólympíunefndin hélt á árinu 2021 sýndar Ólympíuleika sem var fyrsti viðburður þeirra í stafrænum íþróttum. En þar var keppt í hafnabolta, hjólreiðum, róðri, siglingum og hermi kappakstri. Viðburðirnir mæltust vel fyrir og 250.000 einstaklingar tóku þátt í greinunum 5. Alþjóða Ólympíunefndin náði með þessu að fylgja því markmiði sínu eftir að færa tölvuleikjasamfélagið nær íþróttahreyfingunni. Á undanförnum árum hafa rafíþróttir rutt sér til rúms víða á Norðurlöndum. Rafíþróttir ganga út á að börn og unglingar mæli sér mót og sem lið og einstaklingar í alls kyns tölvuleikjum. Rafíþróttir eru þannig eins og hefðbundnar íþróttir í þeim skilningi að iðkendur hittast á æfingum og keppa svo sín á milli á mótum, samskonar mótum og íþróttamótum. Þetta eitt og sér fær ungmenni til þess að fara út úr húsi, hitta aðra einstaklinga og mynda nauðsynleg félagsleg tengsl. Þá hefur þáttaka í skipulögðu hópastarfi í jákvæðar afleiðingar almennt og læra ungmenni þar meðal annars markmiðasetningu, sjálfsaga, ábyrgð og tilfinningarstjórnun svo fátt eitt sé nefnt. Þetta rímar við það sem sést hefur í skipulögðu rafíþróttastarfi á Norðurlöndum, þar sem iðkendur merkja aukna færni í félagslegum samskiptum, auki líkamlegt treysti og státa sig að betri árangri í leik og starfi. Á síðustu árum hefur rannsóknum fjölgað til muna þar sem skoðuð eru áhrif tölvuleikjaspilunar. Þessar rannsóknir sýna fram á jákvæð áhrif á viðbragðstíma, rökhugsun og lausn vandamála meðal þeirra hópa sem spila tölvuleiki. Þetta endurspeglast til dæmis í því að víða heim hefur sérstaklega verið auglýst eftir fólki með reynslu af tölvuleikjum í tiltekin störf, til dæmis flugumferðarstjórn. Og svo var raunin í Danmörku þar sem starfræktar rafíþróttadeildir njóta mikilla vinsælda meðal iðkenda. Raunar hafa þær vaxið mjög hratt á síðustu árum enda njóta tölvuleikir sívaxandi vinsælda. Þar eru líkamlegar æfingar hluti af rafíþróttastarfinu líkt og iðkað hefur verið hjá íþróttafélögum hérlendis. Þarlendis hefur þáttaka foreldra jafnframt verið mikil, svo sem eins og gerist og gengur, í hefðbundnu sjálfboðastarfi innan íþróttahreyfingarinnar. Ísland hefur stimplað sig rækilega inn í heim rafíþrótta,
en eitt stærsta rafíþróttamót heims, League of Legends Mid-Season Invitational, var haldið í Laugardalshöll í maí 2021. Þátttakendur í mótinu voru 600 talsins og keyptu þeir um 8.000 gistinætur á hótelum í Reykjavík, enda stóð mótið yfir í 24 daga. Þá var heimsmeistaramótið í League of Legends Worlds 2021 haldið hérlendis í Laugardalshöllinni og heimsmeistaramótið var stærsti rafíþróttaburður í heimi, en 100 milljónir manna fylgdust með úrslitaviðureigninni. Það til mikils að vinna fyrir Reykjavíkurborg að halda áfram stuðningi við deildirnar og þar með ýta undir að önnur íþróttafélög sem hafa getu til þess bjóði æfingar í rafíþróttum hérlendis. Þar með lauk þessari greinargerð. Og ég nú hérna að lokum bara vona að þetta fái brautagengi, þessi tillaga okkar, og verði vísað þarna til MÍT eða menningar, íþrótta og tómstundaráðs til frekari svona samstarfs við íþróttafélögin og skoðunar og í framhaldi fari í vinnslu á fjárhagsáætlun. Nú, ég ætlaði nú líka að nefna það að fyrir okkur sem voru á fjármálaráðstefnunni síðustu viku hjá sambandi sveitarfélaga, þar kom mennta- og barnamálaráðherra og kynnti meðal annars hluta af farsældarlögunum sem samþykkt voru á Alþingi í janúar síðastliðinn. Og þar kom fram hjá honum að reynt yrði að ná til barna sem var jaðarsett, lögin felldu það í sér. Og ef við næðum til þeirra, kæmum við vonandi í veg fyrir það að þau ættu við fjölþættan vanda að stríða síðar á lífsleiðinni. Þannig að ég held að þessi íþróttagrein passi mjög vel inn í þetta og ég man rétt á nefnda það að ríkið setur held ég 2 milljarða í þetta verkefni og sveitarfélög geti sótt styrk til að fara í þessi verkefni að ná til jaðarhópa. Ég loki máli mínu. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Það Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, ég vil þakka Birni Gíslasoni fyrir þessa kynningu. Ég verði að viðurkenna vanþekkingu mína á þessari íþrótt, en mér bara langar að spyrja hvort að þessi rafíþróttur höfði frekar til ákveðins hóps eða kannski þeirra sem ekki færu í annað tómstundastarf, og eins og mér fannst svolítið merkilegt að þú nefndir jaðarsetta hópa. Já, þetta var svona mín spurning, því var til þín. Þá hefur borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við getum sagt það reynsla þessara félaga sem eru með rafíþróttadeildir að það yfir helmingur þeirra barna sem að stunda rafíþróttir hjá þeim eru sem sagt krakkar sem eru ekki í öðru íþróttastarfi og þau hafa jafnvel einangrað sig heima við í tölvunni eins og sagt og náttúrulega þegar þeir sjá þetta komið svona á fót, einhverja rafíþróttadeildir, þá hafa þau mikinn áhuga að fara í þetta. Þetta reynsla þessara íþróttafélaga og það getur sagt að aðstandendur þessara barna eru mjög ánægð með þetta og ég held að þetta sé svarið. Takk. Þá hefur Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar. Veitir það ansvar öðru sinni Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Já, takk fyrir þetta. Ég hef nefnilega kannski var búin að hugsa mér að sitja hjá þar sem borgin í vildi gera grein fyrir kannski atkvæði mínu í svo mikilli erfiðri fjárhagsaðstöðu, en ég mjög tilbúin að endurskoða það í ljósi þessarar umræðu seinna og skoða þetta enn frekar. Takk fyrir kærlega. Þá
Andsvörum lokið og næstur á mælendaskrái Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætur borgarfulltrúar, ég vil byrja á að þakka Birni Gíslasyni fyrir umræðina hér í dag og sitt framlag til að auka vegferð rafíþrótta hér á landi. En eins og margir hafa eflaust tekið eftir þá hefur á undanförnum árum rutt sér til rúms ný íþróttarhreyfing hér á landi, rafíþróttir. Sú hreyfing hefur líkt og aðrar íþróttarhreyfingar það að markmiði að stuðla að betri heilsu og andlegri líðan barna. En markmið rafíþróttarhreyfingarinnar eins og skilgreint af Rafíþróttasambandi Íslands að stuðla að líkamlegri hreyfingu af ýmsu tagi, strategíska, taktíska þjálfun í tölvuleikjum, áherslu á andlegum undirbúningi og hollu mataræði. Með þessum áherslum hafa rafíþróttafélög hér á landi náð að laða til sín 3000 iðkendur á grunnskólaaldri síðastliðin 3 til 4 ár. Félög sem starfrækja rafíþróttadeildir í Reykjavík eru Fylkir, Ármann og KR. En einnig hafa félög á höfuðborgarsvæðinu og út á landi orðið að veruleika og þá má helst nefna Þór, Akureyri og Breiðablik. En þessi 2 síðustu félög starfrækja stærstu rafíþróttadeildir á Íslandi. Það jákvæðasta í þessum tölum þó það að flestir þessara iðkenda eru krakkar sem hafa sýnt lítinn áhuga á þátttöku í hefðbundnu íþróttastarfi og þar með verið að virkja fjölda af krökkum sem voru ekki í neinu skipulögu íþróttastarfi fyrir. En mig langar að deila með ykkur mína eigin reynslu af ágæti rafíþrótta sem vonandi gefur ykkur góða innsýn inn í þennan heim, en frásögn þessi birtist að hluta í Morgunblaðinu í júní 2021. Með leyfi forseta. Sonur minn var 7 ára þegar hann greindist með ódæmigerða einhverfu. Eins og margir sem eru greindir á einhverfurófinu þá átti hann erfitt með að halda uppi það sem skilgreint eðlileg félagsleg samskipti, hvað svo sem það þýðir. En það hefur vissulega haft áhrif á hans getu til að rækta og halda í vinskap og valdið ákveðinni félagslegri einangrun, sérstaklega þau ár sem hann óx úr því að vera krakki og varð á unglingi. Sem betur fer hefur þessi félagslega einangrun ekki þróast út í hann lent í einelti eða slíkt. Það þakka ég fyrst og fremst honum sjálfum og starfsfólki þeirra skóla sem hann hefur verið í. Líkt og margir krakkar þá hefur sonur minn mikið dálæti af tölvuleikjum. Hann hefur sérstaka ánægju á að spila tölvuleiki þar sem hann byggir borgir með allri þeirri þjónustu sem hver borg þarf á að halda. Spurning hvort hann verði ekki framtíða borgarskipulagsfræðingur. Þegar hann spila sína tölvuleiki þá gerir hann það yfirleitt í slaðtogi við aðra spilara, ýmist á Íslandi eða í útlöndum og þá oft mikið fjör. Fljótlega eftir að hann fór að eiga samskipti við aðra á netinu tóku móðir hans og ég eftir því að færni hans til að eiga samræður voru mun öruggari og meira flæðandi. Hann hefur einnig á mjög skömmum tíma náð mikilli færni í ensku, sérstaklega í tæknilegum orðaforða. Þá voru samt erfiðir hlutir sem þurfti að tækla, sem komu upp í kjölfar tölvunotkunarinnar, eins og lengd spilatíma, að fylgjast með að ekki væri verið að svíkja þar til gerða samninga skilgreindan skjátíma og að tryggja það að hann stundaði einhverju útiveru á hverjum degi. Þó að þetta hafi að mestu gengið vel, vildum við fá hjálp við að styðja betur við þetta áhugamál hans og tryggja því góðan farveg í hans lífi. Fyrir rétt rúmum 2 árum fékk ég boð frá vinum mínum að mæta á kynningu hjá GMI sem útfærir Game Makers Iceland, samfélag tölvuleikja framleiðenda á Íslandi. En þar var maður að nafni Ólafur Hrafn Steinarsson sem hélt fyrirlestur nýstofnuð rafíþróttasamtök og þeirri sýn sem hann og sambandið höfðu á framtíð tölvuleikja áhugamálsins á Íslandi. Í erindi sínu benti Ólafur á að tölvuleikir eigi snertiflöt við yfir 90% barna og ungmenna í landinu. En á sama tíma var það áhugamál sem bauð upp á náttúrulega enga skipulagða iðkun eða þjálfun. Á þessu boðaði hann breytingar og með vaxandi rafíþróttaumhverfi á heimsvísu
væru forsendur fyrir því að færa tölvuleikja áhugamálið í skipulegt starf sem undirbýr rafíþróttamenn framtíðarinnar á heildstæðan hátt fyrir það að takast á við krefjandi umhverfi atvinnumannsins í rafíþróttum. Það væri mikilvægt að huga því að byggja heildstæðan ramma utan starfi sem miði að því að skila jákvæðum ávinning til allra iðkenda en ekki bara afreksspilara. Til þess boðaði Ólafur skilgreiningu Rafíþróttasamtaka Íslands á rafíþróttum sem heilbrigð iðkun tölvuleikja í skipulögðu starfi og að sú iðkun feli í sér að iðkandinn upplifi sig sem hluti af liði, taki þátt í líkamlegum og andlegum æfingum, fái fræðslu mikilvægi og ávinning heilbrigðra spilahátta og lífstíls. Þessi fyrirlestur bæði heillaði og samfærði mig að þessi nálgun sem Ólafur kynnti væri skynsamleg og rökrétt leið til að kenna börnum heilbrigða tölvuleikja iðkun. Svo mikið svo að ég skráði son minn í rafíþróttadeild Ármanns. Það leið ekki langur tími þar til að ég og móður hans tókum eftir miklum framförum. Hann var mun ánægðari almennt, samskipti við hann á heimilinu voru auðveldari og hann var farinn að setja sínar eigin reglur varðandi skjátíma sem uppfyllir á öllu leyti þær reglur sem við foreldrarnir höfum skilgreint. Ekki nóg með það að þessi flotti strákur sem hefur aldrei haft áhuga á iðkun á hefðbundum íþróttum mætti einn daginn með stolt bros á vör og kvartaði yfir því að vera að drepast úr harspyrum eftir rafíþróttaæfingu. Hann svo búinn að ákveða að kaupa sér lóð og uppfýjungastöng fyrir fermingapinningana. Það var ótrúlegt fyrir mig sem foreldri að sjá barn mitt loksins blómstra í skipulögðu starfi þegar einhver var tilbúinn að mæta honum þar sem hann var staddur í sínu áhugamáli að hvetja hann til þess að gera meira, reyna meira og að hann geti meira. Tilvitnun lýkur. Ásamt ótvíræðum ávinningi á skipulögðu íþróttastarfi fyrir börn, þá hafa skapast hér líka mikil tækifæri hér á landi í kringum uppbyggingu rafíþrótta. En skemmst frá því að segja að í COVID-faraldrinum þá voru haldin 2 risa alþjóðleg stórmót í League of Legends hér á landi en þessi mót skiluðu milljörðum í tekjum fyrir þjóðarbúið. Ég fullyrði að þetta hefði aldrei orðið að veruleika nema fyrir tilstilli forsvarsmanna Rísi og tengslanetti sem þeir höfðu byggt upp. Því ljóst að mikið framtíðar hagsmunamál að ræða og þá sérstaklega með tilkomin nýra þjóðarhallar sem mun gera Ísland að enn vænlegri kost til að halda slík mót. Frá stofnun Rísi hefur Framsókn stutt dyggilega bak við uppgangi skipulegrar starfsemi rafíþrótta og nú síðast í vetur á flokksþingi þar sem samþykkt var að leggja drög að stofnun afrekssjóðs rafíþróttaiðkenda. Ég tel nauðsynlegt að halda þeirri vegferð áfram að byggja upp rafíþróttaumhverfi og tryggja að við náum til stærri hóp krakka með fjölbreyttri nálgun í íþrótta og tómstundamálum. Ég vil því leggja til að tillögu borgarfulltrúans Björn Gíslasonar verði vísað til fjárhagsáætlanagerðar til frekari úrvinnslu. Takk fyrir. Þá hefur Aðalsteinn borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson lokið máli sínu og var þetta hans fyrsta ræða hér í borgarstjórn og skar forseti honum innilega til hamingju með það. Þá næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil koma upp til að fagna tillögu Björns Gíslasonar borgarfulltrúa sem hann flytur fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins styrki til rafíþróttadeilda í Reykjavík. Ég vil bara taka undir það sem kom fram í máli hans og ég vil leggja líka sérstaka áherslu á það sem kom fram í honum að þessar deildir og þetta starf rafíþróttum þetta getur og hefur nú þegar
skilað miklum árangri í að rjúfa félagslega einangrun hjá ákveðnum hópi. Það reyndar ekki svo að allir sem séu í þessum deildum eða séu í rafíþróttum eða tölvuleikjum séu eitthvað félagslega einangraðir, langt í frá, en það, eins og við kannski heyrum aðeins í okkar starfi, það er ákveðið vandamál hjá ungum fólki, ekki síst karlmönnum, sem heyrir bara frá félagsþjónustunni, að það eru ómargir sem einangra sig. Og þetta er bara svona viðfangsefni út af fyrir sig, og ekkur getur spurt sko með þessari tillögu á nú að skapa neyslurými fyrir tölvufíkla, en ég held alls ekki. Það er bara verið að færa, eins og Björn borgarfulltrúi sagði, það er verið að færa tölvuleikja samfélagið nær íþróttafélögunum. Ég hygg að þetta er gert í 3 félögum núna. Ég hygg að ef við eflum þetta starf og komum þessu til íþróttafélagi í öllum hverfum borgarinnar, þá eigum við eftir að sjá árangur innan skamms tíma. Eins og ég segi, það er alls ekki svo að allir sem séu eitthvað einangraðir, en ég held að þetta myndi virka vel til þess að ná til margra einstaklingar sem eru of einangraðir og eru bara of mikið heima hjá sér í tölvuleikjum, að fara út í íþróttafélagið og eignast þar vini og kunningja, og þá að sjálfsögðu stutt í það. Ef þetta á staðnum, þá þetta bara stutt í það að þeir kannski taki þátt í öðrum íþróttum. Og við vitum það að frístundakortið sem borginni með, við vitum að það er misjafnlega nýtt bara eftir hverfum borgarinnar, og það er ákveðin hópur sem nýtir það bara ekki neitt. Og þetta er einn skýringi sem maður fær þegar maður spyr af hverju er ekki fleiri sem nota frístundakortið. Þá er þetta eitt svari sem maður fær. Það er bara ákveðin hópur sem við bara náum ekki til og náum kannski aldrei til, af því þeir eru bara fulli í tölvunni alltaf. Og borgin er að reyna að koma út þessu frístundastyrk, en mætti ganga betur. Ég er viss að þarna með þessari tillögu, ég vona að hún fái náð í fjárhagsáætlunargerðinni, þá er ég viss að þetta mun þar leggja þung og góð loga á vogarskálarnar. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Já. Það er Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur, ég ætla ekki að hafa þetta langt, mér langaði bara aðeins að þakka fyrir góða umræðu hérna í salnum í dag, og ég vildi kannski benda á eitt sem ég held nú hafi komið einhverju leyti kannski fram, en það er að fólk á það til að líta svo á að rafíþróttir séu í sjálfu sér bara tölvuleikjaspilun, og það má alveg líta svo á að vissu leyti, en svo getum við leitið svo, ég til dæmis hef oft, allan þegar ég var yngri, spilaði frekar mikið tölvuleiki, en ég get ekki hugsað mér að taka þátt í rafíþróttum. Mér leiðist samkeppnin, mér leiðist bara sú spilamennska. Myndi ekki nenna að taka þátt í liðakeppni og eitthvað svoleiðis. Þetta er ekki alveg sami hluturinn. Það er keppnisandi, það er liðamenning, það er strúktúr, það er allan í þeim rafíþróttaliðum þar sem þetta er höndlað af einhverju alvöru, þá er passað upp á líkamlegu hliðina líka. Fólk þarf bara að vera gott í fingrafimi, það þarf að vera með gott úthald, það þarf að borða rétt svo að það bara brenni ekki út á fyrstu klukkutímunum og sé svo búið á því. Þetta er ekki þessi stereotýpa sem fólk er með í kollinum af gömlu LAN-partíunum sem allan að mín kynslóð mann vel eftir. Þó að það sé kannski viss rót þar, þá er það á það álíka mikið sameiginlegt með alvöru nútíma rafíþróttum eins og bara fótbolti á skólalóðinni á með efstu deild í fótbolta þannig. Þetta er einhverju leyti verið að notast við sömu hugmyndina og þannig og sömu leikina, en þetta er ekki sami hluturinn. Og það er mikilvægt að þetta er tól til þess að ná einmitt til fólks sem að er kannski einhverju leyti félagslega einangrað,
sem að hugnast kannski að taka þátt í keppni og liði og einhverju svona menningu á þessum forsendum, en myndi ekki nenn að gera það í kringum handbolta, fótbolta, körfubolta, frjálsar, eitthvað svoleiðis. Auðvitað mun það aldrei ná öllum, eins og ég segi. Þetta hefði ekki höfð allir mín þegar ég var barn. Mér leiðist að spila tölvuleiki þannig að það séu verið að pæla of mikið í hraðanum eða of mikið keppni hver vinnur og eitthvað svoleiðis. En það gildir ekki alla. Og ég held að þetta sé mörgleiti gulli tækifæri til þess að ná til fólk sem að aðrar íþróttir hafið ekki til. Og getur einmitt búið til krosstengsl yfir í íþróttaiðkun almennt líka. En jafnvel þó það gera það ekki, þá hluti af því að stunda æfintýraþróttir af einhverju alvöru að halda líkamannum í formi, passa að borða rétt, sofa rétt og styðja liðið sitt. Þannig að ég vil gjarnan að við náum að gera eitthvað með þessa hugmynd, náum að styðja betur við æfintýraþróttir, en við þurfum auðvitað bara að skoða það í sambandi við fjárhagsáætlanagerðina. Takk fyrir. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Sandra Líf Ókaris, borgarfulltrúi. Já, forseti svo það ekki varst það. Já, þá einn borgarfulltrúi búinn að biðja ansvars eða Aðalsteinn Sverrisson. Bara át að það kom fram í máli borgarfulltrúa Alexandru Brím, sem sagt með krosstengsl, það því miður orðið svo, það hefur ekki nægilega mikið vatn runnið til sjávar ennþá varðandi með sem sagt þessi krossvíxlun, hvort að krakkar sem að fara í rafíþróttir leiða svo út í meira hefðbundið íþróttastarf, en það eru svona upphafsvísbendingar það að þetta gæti mögulega verið að eiga sér stað. Aðalsteinn Sverrisson, borgarfulltrúi lokið við að veita ansvars og þá tekur til máls Sandra Líf Ókaris, borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarfulltrúar, bara fagna þessari umræðu og þakka borgarfulltrúunum Aðalsteini sérstaklega fyrir sína jómfrúrræðu. Hins vegar langaði mig kannski að fara út í þetta svona bara í afgreiðslulega séð, því að í tillögu okkar sjálfstæðismanna felst að samþykkja tillöguna og vísanir til MÍT. Þannig að skiljið sér svo að meirihlutinn sé að samþykkja tillöguna eða ætli eins og alltaf virðist vera að vera í, að mér finnst pólitísku kjarkleysi að samþykkja ekki eina tillögu frá meirihlutanum. Þetta frábær tillaga, við erum öll sammála það. Tillögur sem fluttar eru hér á borgarstjórnarfundi að mínu viti til þess gerðar til að taka pólitíska afstöðu hvort að við séum sammála tillögunni eða ekki. Og hefur það því miður verið lenskan eða allavega á þeim borgarstjórnarfundum sem ég hef fylgst með að þrátt fyrir að meirihluti sé sammála tillögunni að þá bara einhvern veginn samt ekki hægt að samþykkja hana og henni alltaf vísað inn í nefnd og ekki tekin afstaða til þeirra. Þannig að ég kannski svolítið kalla bara eftir svari frá meirihlutanum hvort að þau séu að samþykkja tillöguna því í tillögunni felst að vísa henni til MÍT eða hvort að þau séu eingöngu að samþykkja að vísa henni í nefnd eins og svo mörgum öðrum góðum tillögum án þess að taka pólitíska afstöðu til innihalds tillöguna. Takk. Þá hefur Sandra Líf Ókaris lokið máli sínu, hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita ansvar, þá styttist ansvarstíma í 1 mínútu. Forseti ætla samt að árétta eins og oft áður að spurningar sem eru hér settar fram eru í rauninni alltaf spurningar til forsetans, ekki til borgarfulltrúa í salnum. Forseti áréttar að hér hefur komið fram málsmeðferðartillaga sem afgreidd verður á undan sem sagt upphaflega framkomna tillögu. En þá það fyrstur Aðalsteinn Sverrisson með ansvar.
Já, takk fyrir. Ég heldur bara sem sagt koma svari við þessari spurningu hjá borgarfulltrúa Sandro Kares. Ég lít það nú alls ekki sem eitthvað pólitískt kjarkleysi að vísa þessu áfram í fjárhagsáætlanagerð, enda erum við að koma á þeim tímapunkti í árinu að taka fyrir hvar við getum lagt peninga inn í okkar verkefni. Þannig að mér finnst vera bara góður stuðningur fyrir þessu almennt og þess vegna legg ég til að þessu sé vísað þangað. Þakka þér fyrir. Hefur Aðalsteinn Sverrisson lokið við að veita ansvar, svara þá ansvar Sandra Líf og Karis, borgarfulltrúi. Forseti minni á að nota spjöldin, þá er þetta svona aðeins einfaldara hér. Frú forseti, þá kasta ég aftur fram spurningunum minni með það hvort að samþykkja eigi tillöguna, því í tillögunni felst að vísa þessu inn til mít, eða bara verið að vísa þessu til mít til að samþykkja tillöguna eins og hún upplögð. Ég svolítið týnd þarna. Þá hefur borgarfulltrúinn Sandra Líf og Karis svara ansvar og veitir þá ansvar öðru sinni Aðalsteinn Sverrisson, borgarfulltrúi. Við erum ekki að samþykja tillöguna eins og hún lögð fyrir af Birni Gíslasyni, borgarfulltrúa. Við erum að leggja til að hún verði lögð fyrir inn í fjárhagsáætlanagerð og þar finnst okkur vera það á rétti vettvangur fyrir það. Takk fyrir. Þá hefur Aðalsteinn Sverrisson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni og veitir þá ansvar Einar Þorsteinssons, borgarfulltrúi. Forseti, já, mér langaði nú bara að taka undir það sem að Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, var að nefna hér. Það er ágætis samhljómur í borgarstjórn þetta, heyrist mér, en við erum á þeim tíma ársins að það fer ekki vel á því að samþykkja þetta svona utan fjárhagsáætlunar. Það er eðlilegt að þetta komi til skoðunar og eins og við öll hér vitum að þá þrengir að í rekstri borgarinnar og það er mikilvægt að skoða allan grunnrekstur fyrst og taka síðan afstöðu til nýrra hugmynda aukin útgjöld. Hvort að það verður, hvort að þessi hugmynd fær eða til að fái brautagengi núna, það verður bara að koma í ljós í þeirri vinnu sem framundan. En við heyrum það hér í salnum að það er stuðningu við það þá tillögu að styðja við rafíþróttirnar í þessum nótum sem lagt til. Þá hefur Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og veita þá ansvar næst Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Takk fyrir, forseti. Ég ætla nú reyndar að segja ósköp svipað á Einar. Borgarfulltrúinn tekur kannski eftir því að það er sjaldan sem að tillögur meirihlutans sem að kosta eitthvað ákveðin pening eru settar fram stakstæðar og samþykktar á borgarstjórnarfundi. Það er vegna þess að þegar að kemur að því og yfirleitt það gert, þá það í kjölfar bara ítarlegra stefnumótunar og vinnu stýrihópa og svoleiðis, en það væri í sjálfu sér óábyrgt af okkur, finnst mér, að samþykkja hér og nú utan fjárhagsáætlunar gerðar að setja töluvert fjármagn í nýja pælingu þegar að við erum bara einfaldlega í mjög miklu vandræðum með forgangsröðun á alls konar hlutum. Ég styð rafíþróttir en styði þær meira heldur en jafnréttisskólann eða íslenskukennslu fyrir börn af erlendum uppruna eða velferðarþjónustu við fólk með heimilisleysi. Ef ég ákveði þetta núna að segja já, þá er ég að binda hendur mínar þegar kemur að því að forgangsraða svo því svigrúmi sem við höfum. Þannig að ég gæti ekki samþykkt það núna og þetta er óábyrgt að vera að gera það. En algjörlega skoða það í samhengi við hvað við erum að gera. Þá hefur Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvarið, þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá er það Andrea Jóhanna Helgadóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjórn, forseti, borgarbúar. Konur sem starfa í tölvu eða tölvuleiki iðnaðinum verða mjög fyrir barðinu á þessum öfgum sem ég ræddi áðan í alveg snar uppskrúfaðri útgáfu af hinu venjulega netofbeldi sem konur verða fyrir.
Það er ekkit hægt að hafa eftir þær yfirlýsingar orðbragð og hótanir sem það þurfa að sitja undir í nefnteimum frá bitrum og hatursfullum karlmönnum. Hótanir sem jafnvel sullast upp úr og leka yfir í raunheiminn þegar uppljóstrarar grafi upp og birta heimilisföng eða símanúmer þeirra. Það er því sérstaklega ánægjulegt að sjá að bæði formaður og varaformaður Rafíþróttasamtaka Íslands eru konur. Það er líka mjög ánægjulegt að geta sagt frá því að hafa átt samtal við formanum hvernig það vandamál horfir við henni og hve fagmannleg snörp og ákveðin vinnubrögðin eru þegar slík framkoma hefur verið sýnd kvenspilurum á vettvangi rafíþrótta á Íslandi. Það er í stuttumáli sagt tekið hart á því, til dæmis með banni á viðkomandi spilara. Það er veitt námskeið fyrir þá sem vilja þjálfa rafíþróttir og það er bara séð til þess að hatursfull eða niðrandi orðræða líðist ekki. Það er til fyrirmyndar. Þegar hún talaði hvernig næðist til kvenna á þennan vettvang þá er það einmitt eins og borgarfulltrúi Alexandra Brím kemur inn á svona afslappaður vettvangur til bara leikja og ekki til beinlínis til keppni. Við styðjum þetta, við myndum vilja að skoða verði hvernig starfinu er dreift borgina, að það sé örugglega líka í boði í þeim hverfum þar sem tekjur eru lægri því að þetta er óneitanlega alveg afar dýrt sport. Við myndum vilja að íþróttafélögum í þeim hverfum sem kjósa að byrja svona starf verði gert það kleift, ekki bara fjárframlög verði veitt til félaga sem eru þegar með rafíþróttadeild. Takk. Þá hefur Andrea Helgadóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og síðastur á mælendaskrá er þá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú að byrja að þakka fyrir þessu umræðu. Þetta er mjög gott og ég mun nú sérstaklega að þakka borgarfulltrúa Aðalsteini Hauki Sverrissyni fyrir hans innlegg hér og reynslu sögu. Og en það er alveg rétt að þetta er nýjasta eins og kom fram, þetta er nýjasta íþróttagreinin sem að íþróttafélögin er að taka upp. Það eru sem sagt 3 félög komið með þetta nú þegar og ég veit svo sem það er eitt annað félag að hefja þessa þjálfun í þessari grein og ég er allavega mjög stutt í að þeir fara á stað og þannig ég held að þetta kemur smátt og smátt að félögin fara út í þetta. Þetta er gríðarlega vinsælt í Danmörku og þaðan erum við nú vel með þetta fyrst. Ég lenti nú sjálfur á ráðstefnu 2018. Það sem þetta var kynnt, þá komu Danir hér upp og voru hérna hjá ákveðnu tölvufyrirtæki þar sem þetta var kynnt og sem var mjög gott og þar kynntist ég meðal annars RSI og Ólafur Hrafni og þessum aðilum sem voru þarna með þetta og þetta hefur allt saman þróast til góðs og það er ekki spurning, við erum að ná til barna eða rafíþróttirnar að ná til barna sem eru ekki í öðrum íþróttagreinum og hér heima er þetta þannig að það eru hreyfitímar sem að krakkarnir fara í hálftíma og fara síðan klukkutíma í tölvuverið. Þannig að þetta er eins og kom fram hérna hjá borgarfulltrúa Aðalsteini Sverri Haukssyni að krakkarnir eru hérna með harspilur eftir rafíþróttaæfingar sem er gott bara að hreyfa sig og þar með fá þau hugsanlega áhuga á því að stunda einhverjar aðrar íþróttagreinar líka. En svo er nú annað að það eru komnir semst í þetta núna. Ég veit að það eru þjálfarar sem eru alveg menntaðir í þessu og RSI er komin með aðstöðu til að kenna þjálfurum að þjálfa og það er gott því að við höfum held ég öll íþróttafélögin já bara á Íslandi eru með menntaða þjálfara og við þurfum að hafa þannig og það er í þessari grein sem og öðrum sem að svo verður að vera. Nú síðan get ég sagt ykkur það að það er gaman að nefna það líka, það hefur verið rætt við ákveðið íþróttafélag það að fatlaðir einstaklingar komist á æfingu og það er mikið, það eru viðrar í gangi og menn telja það mjög jákvætt og þetta getur hentað sumum allavega einstaklingum, föllum einstaklingum, þessi íþróttagrein
og þannig að ég held að þetta bara mjög gott mál og ég mjög sáttur við það. Þetta var skulega samþykkt og sent til fjárhagsáætlunar, mjög ánægður með það og samþykki það, svo það sé sagt, og já, ég held ég hafi ekki mál með lengra. Þá umræðinu lokið og gengið til atkvæðagreiðsla. Eru allir í salnum? Já, Heiða. Já, forsetum sýnist allir vera í salnum og forseti bendir á að atkvæðagreiðsla fer fram eins og vanalega nema við notum spjöldin með til að gera þetta ljóst. Þannig að fram hefur komið málsmeðferðartillaga. Forseti ítrekar málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til fjárhagsáætlunargerðar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja málsmeðferðartillögu gefa merki. Já, þá sýnist forseti. Já, þannig að málsmeðferðartillagan samþykkt með öllum atkvæðum, enginn sem á móti. Þá gengið til næsta máls á útsendri dagskrá sem umræða aðgerðir til að mæta stöðu heimilislausra, beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands og tekur fyrst til máls Sanna Magdalena Mörtsdóttir, borgarfulltrúa. Forseti, borgarstjórn, borgarbúar. Á síðustu dögum höfum við séð og heyrt heimilislaust fólk koma fram, sameinað fram með eðlilega kröfur að þau eigi ekki að neyðast til þess að vera úti á daginn á þeim tímum sem neyðarskýli borgarinnar eru lokuð. Heimilislausir karlar greina frá því hvernig að reyna að komast í gegnum daginn á þeim tíma sem neyðarskýli borgarinnar eru lokuð. Og það gersamlega óboðlegt að verið sé að sitja fólk í þær aðstæður. Reykjavíkurborg rekur nú 3 neyðarskýli fyrir heimilislaust fólk sem eru opin frá 5 á daginn til 10 morguninn. 1 fyrir konur, 1 fyrir karlmenn og annað fyrir yngri karlmenn. Eins og hefur komið fram þá eru skýlin opin frá klukkan 17 til klukkan 10 á morgnana. Og þá þarf að fara út. Það ekki eins og sé þannig að þú getur bara mætt klukkan 5 daginn og gengið að því vísu að það sé laust pláss fyrir þig í rúmi. Stundum margt fólk að bíða og mættir fyrir klukkan 5. Ég ætla að leyfa mér að vitna í Ragnar Erling Hermannsson sem einn af þeim sem hefur staðið fyrir setuverkföllum. Það að segja neitað að fara út klukkan 10 morguninn og þá segir hann með leyfi forseta: við erum bara að kalla eftir hjálp. Það það sem þetta snýst Hann meðlimur í Viðmóti, samtökum mannúðlega vímuefnastefnu á Íslandi, en samtökin hafa haldið úti setuverkföllum. Félagar í Viðmóti krefjast þess að Reykjavíkurborg taki ábyrgð á því að það sé ekki stafrækt dagsetur fyrir heimilislausa karlmenn á daginn og komi slíku álagirnar strax annaðhvort sjálf eða í samstarfi við aðra. Þá hafa samtökin farið fram á það að öllum neyðarskýlum í Reykjavík sé ekki lokað yfir daginn, sé viðvörun gul eða hærri og nú miðað við að loka ekki ef viðvörun vegna veðurs appelsínugul eða rauð. Hér vil ég nefna að ef markmiðið að tryggja öllum búsetu í stað þess að vera með neyðarskýli þá verður búsetan og húsnæðið að vera til staðar en sú ekki raunin nú. Þannig að við þurfum að bregðast við stöðunni sem uppi núna og koma með lausnir. Samhjálp hefur oft verið nefndur sem staður sem stendur heimilislausum til boða en það lokar klukkan 14. Hjálpræðisherinn hefur einnig verið nefndur og plássið sem þar ekki nóg og aðstæðan hentar ekki til að mæta þörfum heimilislausra. Það sem þessi umræða snýst í dag að við
borgarstjórn að við finnum lausnir sem hægt verða að grípa strax til svo að enginn þurfi að vera úti yfir daginn. Sósíalistar lögðu til þann 15. febrúar 2022 að neyðarskýlin verði opin allan sólarhringinn. Tillögunni var vísað til meðferðar stýrihóps endurskoðun á aðgerðum með stefnu í málefnum heimilisrausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir. Svo hefur ekki komið fram hvernig sú tillaga verði afgreidd. Í umræðinu málefni heimilisrausa karlmanna hefur formaður velferðarráðs Heiða Björk Hilmisdóttir sagt í fjölmiðlum að neyðarskýli verði ekki opnuð yfir daginn. Á ég þá túlka það þannig að búið sé að afgreiða tillögu okkar sósíalista sólarhringsopnun neyðarskýla án þess að sú umræða hafi farið fram í velferðarráði. Ég ætla að vitna í yfirlýsingu sem við fengum senda frá Viðmóti samtökum og með leyfi forseta stendur þar. Viðmót fagnar því að velferðarsvið Reykjavíkurborgar leggja áherslu á það að finna varanlega búsetukosti fyrir einstaklinga sem glíma við heimilisleysi og nýta sér neyðarskýlin í Reykjavík. Það leysir þó ekki þann alvarlega og knýjandi vanda sem við heimilisleysi karlmenn stöndum frammi fyrir núna. Það að koma vetur, það orðið kalt og staðreyndin sú að við höfum ekki nein hús að venda frá klukkan 10 til 17 þegar neyðarskýlin eru lokuð. Við vitum vel að bókasöfnin eru opin á daginn en upplifum það alls ekki sem valkost sem hentar okkur öllum nýja bókasöfnunum sjálfum. Við upplifum okkur ekki alltaf velkomna þangað enda glíma margir okkar við fjölþættan og flókin vanda, þar að meðal nota vímuefni og þurfum við ákveðna þjónustu og ramma sem að bókasöfn og almenn rými í samfélaginu ekki fær að veita okkur. Við vitum líka vel að kaffistofa Samhjálpar og Hjálpræðisherinn eru opin að hluta til á daginn en þessi úrræði eru mataraðstoð og geta ekki mætt okkar þörfum fyrir öruggan stað á daginn. Ef borginni annt reisn okkar, heilsu og mannréttindi ætti hún að leggja áherslu á og beita sér fyrir mannsamandi úrræðin bæði núna og til frambúðar. Og til að koma sjónarmiðum á framfæri þá hafa þeir búið til annars setuverksvalds í neyðarskýlinu á Grandagarði. Það var í morgun og svo segir með leyfi forseta í yfirlýsingu: Við kvíðum mikið vetrinum og því að þurfa að koma okkur á milli staða í köldu og vondu veðri og getum ekki sætt okkur lengur við óbreytt ástand. Við munum því halda áfram að koma sjónarmiðum okkar á framfæri með friðsamlegum mótmælum þar til að sanngjörnum og mannúðlegum kröfum okkar mætt. Okkar kröfur eins og áður að það verði heildagsopnun í neyðarskýlum þegar það gul viðvörun eða hærra, að það verði opnað dagsettir á daginn fyrir heimilislausa karlmenn í Reykjavík, að fyrirmynd skjólsins sem eru dagsettir fyrir konur undir þjóðkirkjunni. Tilvitnin lýkur. Við hér í borgarstjórn, við þurfum að finna lausn og þurfum að finna hana núna. Markmið með umræðinni það að borgarstjórnarfundi loknum að þá hafi umræðan leitt til lausnar sem hægt verða að ganga í til að mæta strax þeim vanda sem heimilislausir hafa greint frá. Það hafa ýmsar tillögur verið lagðar fram í velferðarráði sem hafa ekki komist til framkvæmda og það brýnt að þetta komist til framkvæmda lausnir fyrir þau sem við erum að tala hér. Þar sem málin byggja á mikilli neyð. Veturinn nú þegar farin að bíta og verða ekki tekið í taumana heimilislausum mikil hætta búin. Svo ég vitni í einmitt tillögu sem hefur verið rædd á vettvangi velferðarráðs að þá til dæmis tillöga sviðsstjóra sem var lögð fram 14. september núna stofnun neyðarhúsnæðis fyrir heimilislausa karlmenn í miðborginni. En já, það hefur ekki komist til framkvæmda. Þannig að markmið umræðinu núna, við tölum saman, við finnum lausnir, leysum vandann. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Heiða Björk Hilmisdóttir með glærur, sem klárt. Já. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég bara þakka fyrir það tækifæri að fá hér að fara aðeins yfir stefnu Reykjavíkurborgar í málum heimilislaust fólk sem var samþykkt hér á síðasta kjörtímabili og við höfum staðið mjög þétt að bakvið þvert á pólitíska litrófið og ég hef líka margoft þakka fyrir það hér. Það væri líka snild ef ég geti flett í þessu, af því ég er að reyna
prófa. Nýta tíman. Við samþykktum stefnu sem gildir frá 2019 til 2025 og ég hvet alla borgarfulltrúa til þess að kynna sér, eldri og nýrri, þar sem að þar settum við okkur markmið og framtíðarsýn og í kjölfar hennar gerðum við okkur aðgerðaráætlun. Og ég set þessa stefnu hér og link inn á hana í glæru sem ég veit að fara það undir með gögnum fundarins ef fólk vill eða þið getið fengið sent. En framtíðarsýnin að allir íbúar í Reykjavíkurborg hafi jöfn tækifæri til þess að lifa góðu og mannsæmandi lífi og engin reykvingu neyðist til þess að sofa úti. Að margbreytileiki og þörfum borgarbúa verði mætt og við séum að veita þjónustu af virðingu og fagmennsku. Við viljum hafa víðtækt samráð við notendur, stjórnvöld, félagsmála, dóms- og heilbrigðisyfirvöld og frjáls félagasamtök. Með þessu viljum við líka ítreka að þetta ekki eingöngu mál Reykjavíkurborgar, það að fólk sé heimilislaust á Íslandi. Heldur viljum við hafa þetta mikið og gott samráð við aðra aðila sem bæði koma að þjónustu við notendur, hafa samráð við notendur sem að sannarlega hefur verið gert og eins við stjórnvöld eins og félagsmála, dóms- og heilbrigðisyfirvöld þar sem að þar liggur líka ábyrgð. Og síðan höfum við kannski settum okkur hér í framtíðarsýninni að við séum að nýta okkur, við séum með samstarfi í öndvegi í þessum málaflokki, þannig við séum að nýta þau tækifæri sem bjóðast í nærumhverfinu og í samvinnu við aðra stofnanir og frjáls félagasamtök. Þannig að þetta einu framtíðarsýnin sem við sammæltumst þarna og við værum alltaf að sýna þessa fagmennsku og frumkvæði að leita bestu lausnum með notendum. Niðurstaðan var ekki bara okkar hér í pólitíkinni heldur líka notenda að þetta væri það sem við vildum gera. Við vildum gjörbreyta stefnu hjá Reykjavíkurborg. Við settum stefnuna á skaðaminnkandi nálgun í allri þjónustu og við settum stefnuna á húsnæði fyrst. Leið sem við höfum lært frá öðrum er sú sem er árangursríkust í því að bæta lífsgæði fólks. Hún dregur úr skaðlegustu áhrifunum þess að vera heimilislaus, dregur úr því að þú þurfir að leita þér heilbrigðisþjónustu, lendir í fangelsi og ýmsu fleiru sem rannsóknir hafa sýnt okkur. Þar að auki þá var þetta það sem heimilislaust fólk lagði mest áherslu á þegar við vorum að móta stefnuna. Og við leituðum til þeirra og fengum eiginlega rannsóknir og höfðum opna fundi og gerðum það sem við gátum til þess að leita eftir þeirra skoðunum og síðan það alltaf gert með starfsfólkinu okkar. Að starfsfólki okkar vinnur með hverjum að einum og gerir áætlun með hverjum að einum einstakling. Þetta eru myndir frá Svíþjóð, þar hefur nýlega verið tekin nákvæmlega sama stefna. Við leituðum mikið til Finnlands, við höfum leitað til Noregs og við höfum leitað til Danmerkur. Við settum okkur þessa aðgerðaáætlun, 34 aðgerðir og við höfum sett nýjan stýrihóp í gang sem er að endurskoða þessa aðgerðaáætlun, ekki síst af því að 12 af þessum 34 aðgerðum lokið og 18 þeirra eru í vinnslu, þannig að þegar við tókum þetta þá voru fjórar í undirbúningi. Við erum búin að gera mjög margt af þessu og þið þekkið þetta og við höfum rætt þetta margoft hér, við vorum til að opna nýtt neyðarskýli, við endurbættum gamla skýlið. Við höfum opnað skjól allan sólarhringinn fyrir þá sem það þurfa, þannig að þeir sem eru á heilsufarsástæðum eða vegna veðurs, þá getur fólk verið inni allan daginn. Við höfum endurbætt búsetuúrræði fyrir karla, við höfum opnað áfangaheimili fyrir konur í Bata. Við höfum aukið stuðningi við hjálpræðisverðin, Samhjálp, Frú Ragnheiði, Kirkjuna, Barka, Afstöðu Rótina, opnað neyslurými, styrkt vorteymið, farið í samstarf við Landspítalann. Við opnuðum langtíma búsetukjarna fyrir 7 tvígreindar konur og við opnum 2 tímabundin búsetuúrræði fyrir konur og erum núna að opna þessar 11 samliggjandi íbúð þar sem að konur fara inn úr öðru af því búsetuúrræði og síðan erum við að skoða endurgerð konukots og búin að gera þarfagreiningu og erum að skoða. Hins vegar var það sem við sáum í vor að það var mikil ásókn í gistiskýlin og hún jókst í vor og við gerðum strax borgarstjórn viðvart og borgaráði og fengum auka fjárveitingu til þess að mæta þeim þörfum.
Við tökum þetta mjög alvarlega, við erum með 24 rúm, 2 neyðarpláss í sófa, það er svona mögulegt að taka á móti 26 manns og við erum stundum að taka á móti 26, 7, 8, 9. Fólki að reyna að gera allt til þess að mæta þeirri kröfu okkar að enginn þurfi að sofa úti. Það var það sem borgarstjórn ákvaðst í sameiningu og væri það sem við ætluðum að leggja mesta áherslu á. Nú, neyðarskýli út á Granda, það var það sama þar, það var aukning strax í vor og þar hefur verið brugðist við og þar er að mörgu leyti alvarlegt ástand og ég veit að það hafi verið flutt fólk sem hefur neitað til neyðarskýlis út á Granda yfir á hitt neyðarskýlið. Konukot, þar er aðeins betri saga en þó núna í ágúst og september þá sjáum við að það er að aukast þar líka ásókn í þetta neyðarskýli. Nú, neyðarskýlin sækir fólk sem er heimilislaust frá öllu landinu og þetta er eitthvað sem að borgarstjórn þarf að ræða. Það sækir hér fólk, bara hvar sem getur komið, við tökum á móti öllum. Við höfum gert samninga við mörg sveitarfélög að þau borga ákveðið svona gistináttagjald. Hins vegar þá er ekkert öll sem borga það, þó að við séum búin að skrifa undir og núna er staðan þannig að við erum að auka úrvalið af húsnæði, við erum að bæta í húsnæði, við erum að útluta og mæta okkar fólki eins og við mögulega getum, en þriðjungur af þeim sem eru að sækja neyðarskýlin eru ekki Reykvíkingar og eru þá fastir í því að sækja neyðarskýli af því að þeir fá ekki útluta húsnæði hjá Reykjavík, þeir fá ekki útluta þjónustu hjá Reykjavík af því að það er ekki okkar ábyrgð í sjálfu sér, því að það er þeirra sveitarfélag sem á að veita þeim þá ábyrgð, það húsnæðisúrræði og þá þjónustu sem þeir þurfa á að halda. Og mér finnst þetta orðið nokkuð alvarlegt og þetta er eitt af því sem ég myndi vilja heyra héðan frá ykkur, hvernig eigum við að mæta þessu? Því að við getum auðvitað, núna er ég með tillögu upp á 155 milljónir og opna enn eitt neyðarskýli sem að við þurfum að gera. Og mjög líklega þurfum að gera. En er einhver stefnubreiting hér, er einhver áætlun það að við hættum að forgangsraða því að fólk gisti ekki úti, er einhver áætlun það, því að það hefur sannarlega kostað, og ef ég sýn ykkur hér, fólk hefur verið að kalla eftir því að sjá, þetta er þróun kostnaðar í málaflokknum, þetta er ekki einu sinni allir kostnaðar, því þarna inn eru ekki kostnaðar fyrir kaup á íbúðum hjá félagsbústöðum sem að þau hafa síðan fyrir okkur, þarna er ekki kostnaðar við viðgerðir úr íbúðum félagsbústöða eða þjónustu við fólk sem að þarna býr. Við getum þetta haldið áfram að gera þetta, en er einhver vilji hjá borgarstjórnum að horfa á að skora á önnur sveitarfélög mögulega að koma með einhverja þjónustu? Ég get sýnt ykkur hér að í sænska nýja ríkisstjórnin kom út með það í gær að þar er komin núna heildarplan yfir landið þar sem að þeir ætla að borga inn og bara hjálpa og styðja sveitarfélögin við að veita fólki húsnæðisúrræði. Þetta er reyndar eitthvað sem að fyrri ríkisstjórn var búin að vinna og var búin að kynna í vor en ég bara ánægði heldur áfram. Mjög gott mál. Þetta eru tölur það hvernig Finnar og finnska ríkið hefur stutt við sveitarfélög að mæta heimilisleysi í Finnlandi með frábærum árangri. Allir þessir aðilar að leggja áherslu á það sama við að passa enginn þurfi að sofa úti, styðja við samtök eins og Hjálpræðisherinn sem eru frábærir í því að vera með alls konar félagsstarf á daginn en að aðal áhersla sveitarfélagana á þessa félagslegu þjónustu, á þetta að horfa á hvern og einn einstakling og styðja hann í að gera það sem hann langar, styðja hann inn í það sem hann langar, við það sem hann langar. Suma langar að fara í sund og aðra langar að fara á bókasafn og aðra langar að fara í strætó og aðra langar að fara í bókabúð og suma langar að fara á kaffihús. Margir vilja bara fara að kaupa sér í matinn. Alls staðar mætir fólk fordómum. Og það að við tölum það hér eins og fólk sem heimilislaust þurfi eitthvað sérstakt herbyggi til þess að vera inni á daginn, þannig þau sé ekki fyrir okkur eða ég veit ekki hvað, það bara ekki, þá erum við að bakka. Það ekki pláss í gisti neyðarskýlum fyrir fólk að vera inni á daginn. Það þarf að vera vinnustafir, það þurfa að vera vinnusvæði, það þurfa að vera félagsstarf, það sérstakt félagsstarf, við styrkjum Hjálpræðisherinn 15 milljónir á ári, við styrkjum Samhjálp 5 milljónir, ef ekki 10.
Er einhver vilji borgarstjórnar að hverfa frá því, taka það fjármagn tilbaka og opna hann í dagúrræði á vegum Reykjavíkurborgar sem verður þá fyrsta skipti sem Reykjavíkurborg gerði það? Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma inn í andsvar. Það Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, það þarf sérstakt rými yfir daginn því það það sem að notendur þjónustunar eru núna að kalla eftir að þetta snýst alls ekki það að einhverjir íbúar að manneskjur séu fyrir okkur, alls ekki. Þetta út af því að staða núna mjög erfið, það erfitt að vera úti yfir daginn og sérstaklega í þeim kulda sem núna að fara að koma. Þannig að þetta snýst það að mæta þörfinni sem komin upp og hefur verið kallað eftir að verði lagað, sem sagt að það verði einhver staður yfir daginn sem hægt að vera á svo að það þurfi ekki að vera úti. Það það sem þetta snýst Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Heiða Björg Hilmisdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ljómandi beiðnin sem hefur komið til okkar hefur verið að opna neyðarskýlið út á Granda á daginn. Það skýli ekki með aðbúnað til þess að hafa opið á daginn þar sem það neyðarskýli með næturgistingu. En það eru opin úrræði á daginn sem Reykjavíkurborg styrkir og ef að þau teljast ekki nægilega góð eða nægilega fjölbreytt þá skora ég bara alla sem að geta komað því að vinna og koma á fót slíkum úrræðum að gera það. En forgangsröðin okkar hefur verið hingað til samþykkt í borgarstjórn að fólk þurfi ekki að gista úti. Það áskorun sem við erum að vinna eftir. Sé það vilji borgarstjórnar að breyta þeirri forgangsröðun, þá bara hlusta ég á það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá tekur til máls Helga Þórðardóttir. Gjörðu svo vel. Frú forseti, kæru borgarfulltrúar, ég vil þakka Sósíalistaflokknum fyrir að koma þessu brýna máli á dagskrá og ég vil jafnframt þakka Heiðu Björg Hilmisdóttur fyrir kynninguna. Það svolítið merkilegt að hún skildi nefna Svíþjóð, því ég var nú bara þar í síðustu viku og þá var heitasta málið þar í Malmö að neyðarskýlin. Þannig mér fannst, ég var svona að hugsa til okkar þar sem við höfum rætt þetta mikið í velferðaráði. Flokkur fólksins hefur ítrekað lagt fram tillögur að gistiskýlum borgarinnar verði ekki lokað yfir daginn, en eins og kom fram í máli Heiðu Bjargar þá það ekki hægt. En við viljum þá að dagsettur sé opið ef ekki hægt að halda neyðarskýlum opnum yfir daginn. Og áður fyrr þá voru gistiskýlana tíðir gestir hjá Hjálpræðishernum. En nú aðstæða þeirra flutt svo langt frá miðborginni að gestir þurfa að nýta sér strætisvagnakerfi borgarinnar. Og það vandamál. Þeir geta því miður ekki lengur nýtt strætisvagna því að það fá ekki afhenda strætómiða sem ekki framleiddir lengur. Þessu tel ég að væri hægt að kippa í liðin ef hægt væri að útbúa strætómiða fyrir þennan hóp því ekki hafa þeir aðganga að klappkerfinu. En á velferðaráðsfundi 5. október fengu fulltrúar velferðaráðs kynningu á stöðu mála hjá gistiskýlum borgarinnar. Ég sé ekki að endurtaka mikið það sem kom hérna fram áðan en bara svona teka það fram í stuttu máli en samkvæmt nýjustu tölum frá velferðarsviði staðan mjög erfið. Mikil aukning hefur verið á nýtingu skýlana. Á gistiskýlunum við Lindagötu hefur nýtingi verið vel yfir 100% frá því í apríl. Öll rúm nýtt ásamt neyðarplássum í sófa og stólum. Staðan hjá gistiskýlunum við Grandagarð mun verri.
en þar var nýtingin í ágúst 146% og hún fór einhvern tímann í sumar í 147% ef ég man rétt. Staðan í Konukoti hefur líka versnað en þar fór nýtingin í 103% í ágúst. Aðstaðan í Konukoti mjög slæm og hvað varðar húsakost og þar velferðarsviða sem fyrst að finna annað og hentugra húsnæði undir starfsemi Konukots. Flokkur fólksins hefur ítrekað lýst yfir áhyggjum vegna skorts á heilbrigðisþjónustu við skjólstæðinga neyðarskýlana. Þar dvelja oft mjög veikir einstaklingar og eru sumir jafnvel á líknandi meðferð. Ekkert heilbrigðisúrræði fyrir þennan hóp og þarf að ráða bóta því eins fljótt og auðið Fyrstu 8 mánuði ársins 2022 gistu fólk frá öðrum sveitarfélögum samtals 1080 gistinætur í neyðarskýlunum 3. Þetta vandamál og heilbrigðisvandinn ávarpaður í bókun Velferðarráðs 5. október. Flokkur fólksins styður þessa bókun heils hugar og vonast til hún hafi áhrif til breytinga fyrir þennan hóp. Með leyfi forseta langar mig til að lesa upp þessa bókun borgarfulltrúum til upplýsingar. Aukið álag á neyðarskýli Reykjavíkurborgar fyrir heimilislausa. Stór hluti þeirra sem leita í neyðarskýlin í þörf fyrir langtíma úrræði innan heilbrigðiskerfisins. Mikilvægt að bregðast við aukinni þjónustuþörf með því að fjölga gistirýmum, auk þess sem að ríkið bregðist við og standi undir þeirri lagaskyldu sem á því hvílir og koma á fót hjúkrunarrými fyrir þann hluta hópsins sem glímir við mikinn heilsubrest. Ótækt að ekkert heilbrigðisúrræði standi þeim hópi til boða. Þriðjungur þeirra sem þangað leita koma úr öðrum sveitarfélögum eða eru án kennitölu. Mikilvægt að skerpa á samtali við önnur sveitarfélög og við ríkið þátttöku í kostnaði því við viljum að sjálfsögðu ekki að vísa nokkrum frá í neyð. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Andrea Helgadóttir. Forseti, borgarfulltrúar, borgarbúar. Ég ætla að halda áfram með þema hið öfgafulla samfélag. Hugtakið efnahagslegt ofbeldi aðeins síður þekkt hugtaki en annað ofbeldi sem viðgengst í samfélaginu. En fátækt, alveg sérstaklega fátækt í ríku samfélagi, það efnahagslegt ofbeldi. Það kerfisbundið áreiti, ofbeldi og kúgun sem viðhaldið gegn fólki sem verður undir efnahagslega með hugmyndinu að hinnir hæfustu eigi allt gott skilið, en þeir sem standa verri eigi alla sína ógæfu skilið, enda stafi hún af þeirra eigin vanhæfni, kannski letið og skussaskap, jafnvel heimsku. Hinu svokallaða verðleikaræði eða meritocracy á ensku. Kerfinu hampað sem sanngjarnu því að auðvitað á fólk að fá að njóta afraksturs þess, að það sé duglegt, hví ætti það ekki að leyfast. Allir fái sömu tækifæri til að komast áfram haldið fram, og þau sem falli í þessari raun hafi bersýnilega bara ekki lagt sig almennilega fram. Það þurfi að vera hvati til þess að fólk nenni að leggja sitt af mörkum eða hvað. Þau sem passa ekki í manneskjulegu reitina sem búið að skera út fyrir þau í samfélagi sem skipulagt á þessum forsendum, þau verða afgangs, það ekki pláss fyrir þau. Þetta viðmót sem samfélagi byggir inn í öll sín kerfi, það komið mismunandi fram við fólk sem efnað, fáað og vel til fara, heldur en þau sem hafa ekki efna á að kaupa sér smart ný föt og að láta aðra að klippa hári á þeim og neglurnar. Það frekar tekið mark á þeim þegar þau taka til máls, hleypt að hlaðborðinu fyrst. En velgengni, metnaður og framansækni þýða ekki að þú sért betri manneskja. Það þýðir samt kannski það að þú ferð að álíta það sjálfur. Við manneskjur dálítið gölluð að þessu leyti. Fólk fer mjög auðveldlega að líta á yfirburðastöðu sem afleiðingu þess að það sé yfirburða manneskjur. Kannski ekki allir, sumir láta sér nægja að finnast þér allavega hafa gert sitt til að öðlast hana og megi alveg bera það með stolti eins langt og það nær.
Mögulega bara pínlítið klókar en hinnir sem standa neðar í stiganum og vel til þess fallin að útskýra fyrir þeim hvernig hlutirnir hanga saman og hvernig þeir ættu að haga lífi sínu. Í þess átta kerfi verður aðstoð við þau sem undir hafa orðið alltaf einhvers konar ölmusa. Hér og þar þurfa að ömga sig yfir fólk en að það endar ofta á að vera á forsendu þess sem ömga sig, ekki þess sem hefur orðið undir. Sósíalistar hafna þessu, það ekki jafnt gefið í þessu spili og það fá ekki allir sömu spilareglunar. Það pláss fyrir þau sem að passa ekki hólfin í kerfinu, það hægt að gefa pláss og sína virðingu, maður verður bara að hafa sveigjanleg hólf. Þau eru manneskjur með allan það rétt til mennskrar tilveru eins og fólki sem keyrir í velbónuðum bílum á milli staða í frostinu með sætisitarann í gangi. Mótmælum fólk sem snyrtilegt til fara mætt á allt annan hátt en þeirra sem skila ekki hagnað í Excel-skjalið hjá einhverjum. En þeirra mótmæli snúa samt algjört grundvallaratriði, ekki það að fá að komast aftur í vinnuna, heldur einfaldlega við að fá að sleppa við að vera króknúr kulda einhvers staðar úti í vetur. Ef hugmyndin að fólk eigi ekki verið í gistiskýli við daginn, þá þarf einfaldlega að vera einhver annar staður innan dyra sem ætlaður þeim á meðan og það það sem þeir hafa beðið Ef sá staður ekki til ennþá, þá þarf bara að aðlaga sig að þeirri stöðu á meðan með þeim tækjum sem okkur standa til boða strax í dag. Við þurfum að finna lausn því þetta mjög alvarlegt vandamál. Það ekki neitt annað en grimmd að úthýsa manneskjum úr hlýju húsaskjóli vetur. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við ræðu sinni og tekur þá til máls Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það mjög þarft að ræða þetta málefni hér í sölum borgarstjórnar. Þetta ekki síður málið þar sem við ræddum áðan, þar sem við þurfum að hafa yfirsýn og við þurfum að hafa tölurnar upp á borði og úrræðin upp á borði. Þó vil ég segja það að ég þakka fyrir kynningunni líka hjá formanni velferðarráðs að mér sýnist mjög mikið það hafi verið gert á undanförnum árum í þessu og þó að það sé alls búið sko. En fyrir nokkrum árum, kannski í kringum 2015, þá fannst okkur sjálfstæðismönnum vera ákveðið skilningsleysi og úrræðaleysi hjá borgarstjórnar meirihlutanum í þessum málum og við lögðum þá fram ýmsar tillögur, auðvelda heimilislausum að gista í Laugardal þeir sem það þurftu í húsbílum og taka Víðines undir heimilislausa og það var nú eitthvað lítið gert held ég á endanum en kynningin hérna áðan, hún var alveg áhrifamikil og það sem sagt, við sjáum að það mikið gert og þó það sé kannski ekki nóg að gert sko, það má alltaf gera betur en það sem sagt upplýst að það sé á döfin að kaupa nýtt neyðarskýli og auðvitað má segja sko að þetta kannski vandamál leysist allir fullkomlega, þetta hræðilega vandamál, þetta auðvitað bara birtingum þess að stjórnmálamenn geta ekki leyst hvers manns vanda. En við getum vonandi gert þeim sem eiga þetta vandamál að stríða, gert það eins bærild eins og hægt með því að skjóta yfir það skjólshúsi. Nú þetta er mikið vandamál víð heim og þetta er til dæmis vandamál sem vaxandi í Evrópu og ég býst að velferðarsviðið sé inn í því, það margvísleg samstarf á vegum Evrópuvettvangsins, til dæmis hjá Evrópuráðinu, þar sem verið að taka saman svona tölur yfir Evrópu og best praktist að það öflug miðlun upplýsinga og ég held að ef það ekki gert nú þegar, þá held ég að þeir sem stjórnir svo velferðarsvið, þeir gerðu bara nokkuð vel í að afla sér upplýsinga þaðan og þar veit ég alveg að það ekki þetta ákveðin hugmyndafræði, það þarf að koma til móts við alla og það ekki sama hvernig það gert. Ég ætla ekki að þykjast sérfræðingur en mér sýnist við að minnskosti vera á réttri leið þó það þurfi auðvitað að gera betur. Ég líka ánægður að sjá hvað formaður velferðarráðs talaði vel samhjálp og hjálpræðisherinn. Fyrir einhverjum árum þá fannst mann eins og borgin var ekki nema í meðalagi hrifin af samstarfi við þessa aðila en ég heyri ekki betur núna en að þeir séu fullkomlega viðurkenndir
og borgin sé bara rauninni stoltur samstarfsaðili þessara aðila eins og margra annara sem hér voru nefndir. Það mjög æskilegt í þessum efnum að eiga samstarf við frjáls félagasamtök. Þá vil ég alveg sérstaklega taka undir það, þessa ábendingu að þriðjungurinn sem notfærir sér þjónustuna, hann ekki Reykvíkingar. Það alveg augljóst að í þessu málaflokki þá er þetta landsvandamál. Það svo augljóst að ef maður býr út á landi og maður missir fótana sem getur þetta komið fyrir alla, það svo augljóst að maður flytur í borgina, maður flytur til Reykjavíkur eða jafnvel bara til útlanda en minnst margir stoppa í Reykjavík og ég held að það sé svo augljóst að þetta sé málefni sem hins sveitarfélögin eða bara kannski myndi einfalda málið að ríki taki hérna pakka eftir einhverjar viðræður. Og auðvitað, og það má líka minna á það er auðvitað bara mikilvægt að velferðarsvið í sinni hjálp, það sé reynt að hjálpa fólk til sjálfshjálpar, auðvitað gildir það ekki alla, en það eru líka alveg dæmi það held ég að mjög illastættir einstaklingar með ákveðna aðferðafræði þá hægt að hjálpa þeim til sjálfshjálpar. Og þá vil ég líka lokum benda á það að þá komum við aftur á húsnæðismálunum. Það sem við erum að tala núna kannski svona laust til skamstíma og laust til meðalónstíma. Þetta fólk það ekki takt að segja að þetta fólk bara það þurfa að bíða út í kuldanum. Það þarf að hjálpa þeim og ég held að sé nú verið að reyna að gera það. Þegar við tölum langtímalausnina, langtímalausnin felst auðvitað í mörgu og eitt af því sem langtímalausnin gæti falist í að við leggjum áherslu á að skaffa ódýrar lóðir og skaffa ódýrt húsnæði. Fyrir nokkrum árum þá þegar ég talaði við sérfræðingarna á velferðarsviði þetta, þá sögðu þau alveg við mig að það eru margar orsakir og ein orsökin tvímælast sú hvað húsnæðisverður orðið hátt í Reykjavík. Það er dýrt að kaupa íbúð, það er dýrt að leigja íbúð, þetta helst allt saman í hendur. Auðvitað ef aðstæður hérna væru aðrar, ef það væru hérna ódýrar lóðir í nýjum hverfum, þá væri hægt og það væri bara verið að selja hérna lóðir á gatnagerðargjaldi, eins og var gert þegar Sjálfstæðisflokkurinn í borginni, þá myndu skapast ótal tækifæri fyrir fólk til að byggja ódýrar íbúðir, bæði fólk og verktakar og allir bara, leigufélög og allir byggja upp ódýrar íbúðir á þessum ódýru lóðum, íbúðir sem þyrfti ekki að kosta meira en 25 milljónir, 30 milljónir og ekki misskilja mig, það leysir ekki þennan vanda, það leysir ekki hennar skammtíma vanda sem við erum að tala núna og ég held að sé verið að vinna í það að leysa skammtíma vandan og vil hrósa velferðarráði og velferðarsviði fyrir það, en húsnæðismálin gætu verið einn angi af því að leysa eða draga úr vandanum til langs tíma. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað að veita andsvar, Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, mig langaði að kannski koma frekar með meðsvar og þakka fyrir hrós til velferðarsviðs sérstaklega og velferðarráðs auðvitað líka, því ég held að þetta hefur verið gríðarlegt forgangsatrið og forgangsverkefni á undanförnum árum. Við gjörbreytum stefnu og erum enn að læra. En það er sannarlega mjög margt sem verið að gera til þess að reyna að mæta þörfum fólks og hlusta og opna og gera það sem þarf að gera og fín ábendingu með Evrópuráðið. Hildur Björnsdóttir var einmitt kosin formaður sveitarstjórnar íslenska hópsins sem fer inn á sveitarstjórnarvettvang Evrópuráðsins og ég treysti bara á að við fáum góðar upplýsingar þaðan. Takk. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita andsvar. Þá tekur næsti mál borgarfulltrúinn Sandra Hlíf og Karis, gjörðu svo vel. Forseti og borgarfulltrúar, bara fagna þessari umræðu. Hefði reyndar fagnaði kannski meira ef það komi bara einhver tillaga fram af tillaga lausn máls frá borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtusdóttur og bara einnig þakka borgarfulltrúanum Heiðu Björg Hilmisdóttur fyrir bara frábæra kynningu
og mér fannst þetta kannski líka bara sýna að það verið að vinna mjög flotta og öfluga vinnu með stöðu heimilislausra hérna í Reykjavík og þetta hefur verið mikið til umræði í velferðarráði núna bara allavega síðan ég settist þar inn. En ég bara tek undir orð líka bara það sem kom fram í bókunni sem var lesin hérna upp áðan að ég held að það sé nú alveg tiltölulega góð samstaða hér innan borgarstjórnar að vinna þennan málaflokk vel. En hins vegar strandar þetta náttúrulega líka á því að önnur sveitafélög hafa dregið lappirnar með að sinna þessu og einnig ríkið með að veita þessu fólki þá þjónustu sem þau ber að gera. Þannig að ég held að það yrði öflugt ákall ef að borgarstjórn myndi taka sig saman í heild sinni og bara bóka eða senda áskorun það að hinn sveitafélögin gerði sig brók ásamt ríkinu að því við getum ekki endalaust skaffað úrræði þegar að hinn púsluspilin ekki til staðar. Þá erum við bara að spóla í sama farinu. Þannig að það náttúrulega líka mjög mikilvægt að það sé ekki verið að eingöngu að plástra og eingöngu á kostnað Reykjavíkurbúa meðan að aðrir gera ekkert. Þannig að mér finnst það bara góð áskorun til borgarstjórnar í heild sinni að við myndum sammælast það og hvetja önnur sveitafélög og ríki að standa undir þeim kostnaði og þeirri þjónustu sem það á að veita. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og mér finnst ég vera að fá grænt veif, allt í lagi, það bara fínasta mál. Þá næstur á mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég, eins og margir hérna sem hafa komið upp, þakka fyrir þessa umræðu og ég held að það sé þverpólitísk sátt það að þetta sé eitt af þeim verkefnum sem að Reykjavíkurborg á að sinna vel. Ég tek einnig undir þær ábendingar að önnur sveitarfélög eigi að axla sína ábyrgð á að koma að lausn þessara verkefna sem og eftir atvikum ríkið. Varðandi svona punkta varða hvað jákvætt og hvað neikvætt við einstaka útfærslur, þá verð ég að segja að það þarf að forgangsraða fjármagni með skynsamlegum hætti og það þarf einnig að nýta það fjármagn sem fer eins og í þennan málaflokk af skynsemi. Ég verð að segja það eftir að hafa kynnt mér málið eins og til dæmis með þetta verkefni Húsnæði fyrst sem var sett á laggirnar fyrir nokkrum árum og sérstaklega þann þátt sem lýtur að smáhýsunum, þá verð ég að segja það að ég get ekki séð að það hafi verið vel heppnað og ég þá sérstaklega að vísa til þess að það var með ærnum tilkostnaði voru færð nokkur smáhýsi í Gufunesið sem var hægt að taka í gagnið í ársbyrjun 2021 og af þessu tilefni þá beindi ég fyrirspurn nokkra liði sem að varða smáhýsin vegna þess að hver sá sem að keyrir Skerjagarð hefur séð það í nokkur ár að þar eru þó nokkuð af smáhýsum sem liggja ennþá ónotuð. Þetta eru töluverðar fjárhæðir sem að hafa ekki nýst vel að mínu mati.
Það dugar nefnilega ekki að vera með fallegar hugmyndir og háleit markmið. Við erum að tala hérna það að smáhýsin per fermeter, þegar þeir voru komin niður, kostuðu yfir 1 milljón króna. 1 milljón króna. Sem eiginlega raun og veru hærra húsnæði en fæst fyrir íbúð í miðborg Reykjavíkur enn þann dag í dag. Sko, ég tel mjög brýnt að Reykjavíkurborg sinni hlutverki sínu í félags- og velferðarmálum, en það þýðir þó einnig að fara þar með ráðdeild með opinberu fé. Á þessu tilefni vil ég líka minnast á, og í þessu samhengi þá var hér bókun fjármál borgarinnar frá 7. október af áheyrnarfulltrúa Vinstri grænna, þar sem hafa verið að tala 6 milljarða lánaramma hjá Landsbankanum. Áheyrnarfulltrúinn sagði meðal annars með leyfi ráðherra: Nú ríður á að vera með skýra pólitíska forgangsröðun í þeirri vinnu sem framundan að koma rekstri borgarinn á réttan kjöl og forða henni frá því að verða ógjaldfær. Tilvitnun lýkur, og það bara ekkert annað. Það eins og að sá ágæti áheyrnarfulltrúi, borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir, hafi bara ekki komið á stjórn borgarinnar með einum hætti. En var hún þó í meirihluta 2014 til 2022. Með leyfi forseta, þá sagði viðkomandi borgarfulltrúi einnig í þessari bókun, og tilvitnun hefst: Það mikilvægt að búa sig vel undir komandi misseri og forgangsraði þá velferðar, menntunar og umhverfisins og fyrir fólk í viðkvæmri stöðu. Það hægt að vera vitur eftir á, en í ljósi stöðunar hefði verið skynsamlegast að leggja til hliðar þær auknu tekjur sem urðu til í góðærinu fyrir mögru árin. Tilvitnun lýkur. Hver punkturinn hér? Það skiptir máli hvernig farið með opinbert fé. Það skiptir máli hvernig opinberum fjármunum ráðstafað. Vegna þess að fjármagn undirstaða þess að hægt sé að gera hluti sem grunnþjónusta af hálfu sveitarfélagsins. Að öðru leyti vil ég segja það að mér finnst gott hjá frummælanda að setja þetta mál á oddinn og að það sé ástæða fyrir okkur öll að leita lausna þannig að það sé hægt að koma til móts við hagsmuni heimilislausra hér í Reykjavík. Það einnig ljóst sem dæmi að vegna til dæmis skort á fjármagni á yfirstandandi rekstrarári, þá var í velferðarráði frá 14. september ekki hægt að fallast á tillögu stofnun neyðarhúsnæðis fyrir heimilislausa karlmenn í miðborginni. Reksturinn var áætlaður 155 milljónir króna, þannig að þeirri tillögu var frestað. Á heildina litið málflutningurinn ekkert flókinn. Það skiptir máli hvernig hið opinbera sinnir sínum rekstri og forgangsraðar því fjármagni sem sveitarfélagið eins og Reykjavík hefur á milli handana. Og ástæðan fyrir því að það erfitt að koma margvíslegum verkefnum, góðum verkefnum á koppinn vegna slælegrar fjármálastjórnar og einnig eins og með smáhýsaverkefnið, það enginn sem ber ábyrgð á því hvernig framkvæmd þeirra hugmyndar var, sérstaklega þá með tilliti til Gufunessins. Svo það annað að þegar borgarfulltrúi eins og ég, þegar mætti hér í velferðar og var með fyrirspurn þetta atriði, þá getur við liðið langur tími þangað til að hægt að sé að fá efnisleg svör í slíkri fyrirspurn. Aðalatriðið þó þetta:
þú eyðir ekki sömu krónunni tvisvar. Og mér sýnist að meðal annars Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi hafi lært þá leksju og það vel. Mín sýn á þetta mál að svona verkefni eigi að vera liður í grunnþjónustu hins opinbera. Við erum það rík að við eigum að geta gert betur. Þessu leyti fagna ég frumkvæði Sönnu Magdalenu og fulltrúa Sósíalistaflokksins að koma þessu máli hér á framfæri. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu að ræða umræðu hér, þess vegna hefur nú forseti aðeins haft sveigjanlegri ramma á það að biðja borgarfulltrúa að halda sig við efnin. Forseti verður samt að biðja fólk að halda sig við efnið. Einn hefur óskað eftir að taka til máls undir fundarsköp, gjörðu svo vel Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, jú, það alveg hárrétt að efnistök í ræðu borgarfulltrúans, þau voru ekki alveg í samræmi við umræðuna sjálfa og mér finnst þá rétt að forseti geri borgarfulltrúana það ljóst að halda sig við umræðuna. Það getur ekki talist hluti af þessari umræðu heimilislaust fólk og þarfir þess að vitna í bókun vara áheyrnarfulltrúa borgarráðs Vinstri grænna í þessu tilliti. Þannig að mér finnst þetta farið of langt í þessari umræðu. Getur ekki verið að skoðun okkar Vinstri grænna eigi við í þessari umræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, forseti getur tekið undir það að... Í bókun borgarráðs meina ég þá. Auðvitað og skoðun okkar við hérna í umræðinu, en já. Takk fyrir það. Forseti getur tekið undir það að umræðan fór svolítið út víða völl, en hnyktist svo tilbaka aftur, en þá hefur einn óskað eftir að veita andsvar og það Alexandra Briem. Forseti, ég vil nú kannski bara fyrsta lagi nefna það að það hefur komið svolítið á daginn og það rétt hjá borgarfulltrúanum að húsnæði fyrst hefur gengið frekar brösulega að koma upp þrátt fyrir góðan ásetning og reynslan kannski að sýna sig að þó að því leyti að þó að þetta sé í grunninn góð hugmynd og nauðsynleg þá einfaldlega of mikill slagur bara við skipulag og nærumhverfi að finna staðsetningar fyrir smáhýsi húsnæði fyrst og það bara einfaldlega búið að tefja mjög mikið fyrir áformum okkar í þessu mikilvæga verkefni og það ljóst að það þörf á fleiri húsnæðum í þessu. Þannig að vissulega þurfum við að koma út þeim húsum sem við erum búin að fjárfesta í og sem þörf fyrir, en ég allavega persónulega mjög tilbúin til að skoða það að til framtíðar þá lítum við frekar til þess að kaupa hús eða vera með það í svona eins og þjónustukjörnum eða þannig. En það liggur auðvitað í hlutarins eðli að þá þarf að bíða eftir að það sé annað hvort byggt upp eða þá kaupa það af markaði sem auðvitað eru þá hús sem nýtast ekki annað á sama tíma. Kannski þurfum við bara að gera það, en það vandamál í samfélaginu að mjög mikið af fólki sammála það að þurfa að gera eitthvað, fólk þurfa að hafa húsnæði, en svo leið og þá að setja niður á einhvern ákveðinn stað, þá eru allir sem eru þar nálægt bara nei, alls ekki hér, finni einhvern annan stað. Og það finnst mér vera stórt samfélagslegt vandamál. Og það vandamál í grunninn það sem hefur tafið fyrir þessum áformum og það auðvitað augljóst að fjárfestingin okkar liggur undir skemmdum meðan þetta gengur svo illa. En þannig að við þurfum að skoða fleiri lausnir á þessum vanda. Ég ætla ekki að fara út í almenn andsvör nema það að í kjölfarið á hruninu þá var uppsöfnuð viðhalds- og innviðaþörf og það þurfti að greiða hana niður alveg eins og venjulega fjármagnsskuldir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég veit ekki hvort ég geti tala hérna fundarsköp undir þessum lið, en ég ætla að láta það hjá líða en öðru litin því að ég mótmæli þeirri orðræðu sem átti sér stað á hana því þetta varðar í heildarsamhengi hlutana hvernig opinberu fé ráðstafað
og hvernig þeir farið með fjármuni skattborgarana í að leysa viðfangsefni sem tengjast grunnþjónustu sem að ég tel að hið opinbera eigi að sinna og það er að gera það vel. Varðandi það sem að borgarfulltrúi Alexandra Briem hafði fram að færa, þá er það jákvætt að það sé fallist á að það voru ýmsir nökrar á að koma þessari stefnu á koppinn sem lítur að húsnæði fyrst og það getur vel verið að sú stefna eigi við góð rök að styðjast og hún geti eftir atvikum hentað hér. En það kannski breytir ekki sko aðalpunktunum að við sem erum að höndla fé skattborgarna að við förum vel með það svo að það sé að nýtast í þágu þeirra sem þurfa á því að halda. Svo sem sagt varðandi smáhýsin að þá tel ég að það hafi verið grundvallar mistök í aðferðafræði að afla ekki fyrst leyfa og annað hvar þau gætu verið. Mér finnst að það hafi verið fyrirsjáanlegur vandi þannig að ég tel að það hafi verið aðferðafræðileg mistök að kaupa húsin fyrst og reyna síðan að koma þeim einhvers staðar fyrir. Vegna þess að það er nauðsynlegt þegar þú ert í raun og veru að reisa fasteign af þessu tagi að þú hafir heimild að setja mannvirkið á einhvern stað. Það gerir það náttúrulega verkum að það er gífurlegur kostnaður sem fylgir því þá að geyma mannvirkið. En ég er sammála því í prinsippinu og mér finnst mjög mikilvægt að það sé pólitísk, svona þverpólitísk sátt að við séum að leita lausna í þessum málum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar öðru sinni Alexandra Briem, gjör svo vel. Já, bara fyrir það fyrsta þá var augljóslega þannig að í mörgum tilfellum var talið að það væri til staðar svæði sem hægt væri að koma húsunum fyrir, svo koma kærur eða málaferli eða mikil mótmæli og það verða vandamál. Kemur í ljós að heimildir eru öðruvísi eða þeim hefur verið breytt, alls konar vandamál sem ég ætla ekki að fara eitthvað út í hér í smáatriðum, en það er alveg rétt að það var erfiðar heldur en á horfðist að koma þessum húsum fyrir og það er kannski bara eitthvað sem við lærum af reynslunni með. Að lokum vil ég kannski gera athugasemd við orð borgarfulltrúans. Það er ekki hægt að segja í hvaða umræðu sem að umræðan varði hvernig fjármunum borgarinnar sé varið og maður vilji ræða eitthvað annað sem varðar líka hvernig fjármunum borgarinnar sé varið því að þannig er þetta að ræða hvað sem undir hvaða lið sem Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari öðru sinni Helgi Ás Gretarsson. Ég held eins og ég bara ítreka aftur að þegar á reyndi að þá skorti þessar heimildir og við erum að tala töluverða fjárfestingu. Á sínum tíma að mér minni 20. september 2018 þá heimilega borgar að 450 milljónir króna til þess að kaupa smáhýsin. Þannig að þegar það verkefni er lagt af stað komnir fjármunir og svo fer útboð af stað, þá þarf að vera einhver heildarhugsun hvernig að leiða þetta verkefni til lykta innan tilskilins tíma. Þannig er miklu betur farið með fjármuni. Það er að mínu mati þannig að það hafi ekki verið gert. Vegna þess að þegar fólk er búið að vera lengi í meirihluta, þá er oft tilhneiging að halda að þetta fé sé bara þeirra eigið fé, í staðinn fyrir að bera þá virðingu að þetta er skattfé og það sé mikilvægt að verkefnin séu leyst eins og við stöndum frammi fyrir núna, eins og maður stóð frammi fyrir því þegar á fundi velferðar á 14. september að það var ekki hægt að taka efnislega afstöðu til mjög vel ígrundaðar tillögur til þess að koma að lausnum á þessum málum núna. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, tekur þá til máls, má ég biðja þá sem eru ennþá með kveikt á mikrofónunum úr andsvari að slökkva, takk fyrir, og tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætlaði nú reyndar ekki að koma upp hér aftur en þar sem að þetta er afar mikilvægt mál, þá stenst ég ekki freistinguna og líka vegna þess að mér fannst Sandra og Karis koma hér með góða ábendingu til okkar, borgarfulltrúi,
að saminast það að skora á ríkið og önnur sveitarfélög að koma með okkur inn í þessa umræðu og koma með okkur inn í að veita þessa mikilvægu þjónustu sem við erum, að mér heyrist hér sem betur fer, en þá öll sammála að við viljum veita. Ég hef ekki heyrt annað en að fólk sé nokkuð sammála því að við eigum að halda áfram á sömu braut að innleiða húsnæði fyrst, þó að svo að það sé vissulega flókið. Og ég menna það væri náttúrulega alveg hreint ótrúlegt ef það væri ekki flókið fyrir okkur. Það hefur verið flókið fyrir alla sem hafa tekið upp þessa aðferðafræði. Finnar hafa nýlega gefið út bók þessa aðferðafræði, hvernig þeir mæla með að lönd og borgir geri. Ég bara mæli með henni og ég mæli með bara að við lærum öll. Það engin fullkomin fyrirfram. Húsnæðis, smáhýsa, kaupin voru fín. Þau hafa tekist ágætlega. Það ekki dýrt að geyma þau á lóð borgarinnar en mikið óskaplega vildi að þau hefðu öll komist niður strax og við hefðum getað sett þau öll í notkun. En við erum með núna 17 stakar íbúðir í húsnæði fyrst. Við erum með 20 samlíkjandi íbúðir herbyggi sem ekki reyndar alveg búið í öllum en það allavega til og síðan 10 smáhýsi. Og núna þegar við erum búin að koma niður restina af smáhúsunum og kaupa fleiri íbúðir þá verður það betra. Það að við báðum þessa tillögu nýtt úrræði fyrir karla sem kostar vissulega metið 155 milljónir mun ekki leysa málið. En það mun auðvitað fjölga úrræðunum sem við höfum. Og mér finnst mjög líklegt að við þurfum að fara í það, en þá þurfum við að taka þann pening einhvers staðar annars staðar. Af því að við förum ábyrgt með fé og við getum ekki bara endalaust sagt að við viljum eyða meiri og meiri pening. Við þurfum einhvern veginn að finna út í hvernig gerum við þetta sem allra best. Þess vegna kallaði ég svolítið eftir því í minni ræðu, hvað það sem að borgarstjórn vill, hvað það sem að borgarstjórn leggur áherslu á, hefur forgangsröðunin eitthvað breyst. Ég get ekki heyrt það, en það auðvitað eftir sem áður mikilvægt að þessi unni með hverjum og einum einstakling sem að heimilislaus í að styðja hann inn í það sem að þarf. Ef að fólk í gistiskýli og treystir sér ekki út eða heilsulaust eða það gul eða appelsínugul eða rauð viðvörun, þá unni með það. Við verðum líka stundum að treysta starfsfólkinu okkar og trúa því að þau séu að gera vel og gera eins vel og þau geta. Mér finnst sárt þegar ég heyri fólk tala hér grimmd og að fólki sé vísa út í kulda. Við erum hér öll að reyna að gera við erum að reyna að forgangsraða af því við erum að reyna að fara vel með fé en við erum líka að reyna að stuðla því að samfélag okkar sé sanngjarnt, vinna gegn fordómum, horfa okkur öll sem fólk. Það þarf að setja skyldur á okkur öll og það þarf að setja líka aðstoð okkur þegar við þurfum stuðning og helstu sérfræðingar borgarinnar hafa lagst í rannsóknir á þessu máli. Þeir ráðleggja okkur hvernig við að gera þetta. Mér finnst frábært ef einhver samtök kemur upp með fleiri vinnúrræði. Það væri algjörlega stórkostlegt ef einhver væri til að setja til dæmis atvinnu þannig að fólk getur komið og unnið dag og dag. Það væri algjörlega stórkostlegt ef að fleiri væri til að styrkja hjálpræðisvinnil til þess að byggja upp ennþá meira undir þá þjónustu sem þar Mér finnst ekki endilega að það alltaf beint bara að horfa á hvað Reykjavíkurborg gerir. En við höfum auðvitað að vinna með hverjum og einum einstakling sem að kemst í það öngstræti í sínu lífi að verða heimilislaus. Það geti komið fyrir okkur öll. Það enginn hér merkilegri eða ómerkilegri heldur en einhver annar í þessu samfélagi. Og það algjörlega fáránlegt að staka einhvern hér í borgarstjórn slíkt viðhorf. Því ég hef bara ekki orðið vör við það. Og þá ég alveg að horfa bara þvert á flokka. Við erum bara að reyna að gera eins vel og við getum fyrir okkur öll og við þurfum að mynda þannig samfélag að við öll getum sótt þá þjónustu sem við viljum og þar þurfum við sannarlega að fá ríkið með okkur í lið. Því að heilbrigðisþjónusta ekki í boði fyrir alla og menntun ekki í boði fyrir alla, ýmis önnur þjónusta ekki í boði fyrir alla, húsnæði greinilega heldur ekki í boði fyrir alla í mjög mörgum sveitarfélögum. Og já, þetta dýrt, þetta kostar pening, en ég fegin að mér finnst við vera sammála að halda áfram á þessari braut. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Andrea Helgadóttir, gjörðu svo vel. Já, mér langaði bara til þess að svara þessum með grimmdina, að ég náttúrulega ekki saka neitt grimmd, ég að segja að maður setur upp samfélag sem að þetta eru aðstæður sem eru grimmilegar aðstæður.
Sömulegis með þetta samfélag þar sem að verðleikamatið sem ég talaði að þetta náttúrulega bara mismunandi upplifun fólks. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Ég vil minna borgarfulltrúa á að ávallt í upphafi andsvars og ræðu vísum við mála okkar til forseta og munum það, og þetta eitthvað sem við þurfum öll að muna stöðugt. En þá hefur við lokið við andsvörum í þessu og þá ljúkum við umræðu þetta mál og tekur þá til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn. Markmiðið með þessari umræðu var að við myndum finna lausn á þeim vanda sem að heimilislausir karlmenn hafa greint frá. Og þar sem að karlmennir sem að hafa ekki heimili að biðja þau ekki að biðja að Grandi verði alltaf opinn, þau að biðja dagsektir. Hvernig ætlum við að mæta því? Ætlum við að óska eftir samstarfsaðilum, ætlum við að koma þannig á, ætlum við að skora einhvern að búi til dagsektir fyrir karlmenn, bara að þessi umræða leiði til þess að við komum með lausnir. Við sósíalistar höfum oft lagt fram tillögur og höfum lagt fram tillögu undir þessu málefni, en oft ef við leggjum eitthvað fram þá hefur það nú sjaldan verið samþykkt. Þannig að mér finnst bara mjög mikilvægt að við ræðum þetta hér sem borgarstjórn, að það sé bara opið samtal hvernig við ætlum að leysa þann vanda sem uppi núna. Markmiðin sem eru nefnd framtíðarsýn, þau eru góð. En þessi umræða hér, hún snýst að svara þeirri spurningu, hvernig ætlum við að mæta neyðinni sem núna uppi? Hvernig ætlum við að mæta því að heimilislausir karlmenn að segja við þurfum eitthvað yfir daginn þannig að við séum ekki úti í kulda. Mér finnst alveg frábært að senda rukkuna á önnur sveitarfélög sem ekki að standa sig í að taka þátt í kostnaði og við þá bara lítum til þeirra innheimtu aðgerða sem að borgin sjálf með gagnvart fjölskyldum og sendum þetta bara í innheimtu með vöxtum og bara greiðslu áskorun og förum bara alla leið. En sko, við þurfum samt að leysa vandan sem núna uppi. Það hefur verið talað í þessari umræðu að forgangsáætlun sé sú að engum sé vísað frá og mér finnst auðvitað að það líka vera þannig að enginn þurfa að vera úti yfir daginn og mér finnst það ekki útiloka hitt. Mér finnst að við eigum að geta hugsað þannig að við viljum búa í samfélagi þar sem við þurfum ekki að vísa neinum frá gistiskýlum en á sama tíma geti allir að við öll getum átt öruggt skjól yfir daginn. Mér finnst það bara vera eitthvað tvennt sem við þurfum að mæta og þá spurningin hvernig ætlum við að mæta því. Sko, auðvitað líka treysti ég starfsfólki mjög vel, þau standa sig gríðarlega vel, en sko auðvitað stefnumótunin sem fer fram hér, samþykkt stefna borgarstjórnar, hvert stefnum við. Þannig að það sem að markmið var með þessu var að við myndum bara sammælast það hvað við eigum að gera núna til þess að mæta þeim kröfum að það þurfi að vera eitthvað til staðar yfir daginn svo fólk sé ekki úti. Þannig já, ég svona mér finnst miður ef að sko við endum einhvern veginn með þau skilaboð að það sé ekki hægt að verða við kröfum það sem hefur komið fram af því við erum með aðra áherslu það ekki að vísa neinum frá. Við eigum bara að hafa þetta bæði. Þannig að hver svona endurinn á þessari umræðu, hvað það sem við höfum sammælst hvað ætlum við að gera? Fínt að senda áskoranir til þeirra sem að eiga að fá áskoranir að standa sig betur og ég bara til í það og mér finnst það bara alveg fínt og mikilvægt en eftir stendur hvað erum við að fara að segja fólki sem að að bíða eftir svörum bara hvað erum við að gera við daginn. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ég treysti þess að máli verði áfram rætt í velferðarráði. Þá höfum við lokið máli 3 sem umræða aðgerðir til að mæta stöðu heimilislausra að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks og komið að máli 4 sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins stofnun stýrihóps til að bregðast við auknum vopnaburði meðal unglinga og frummælandi Helga Þórodóttir. Gjörðu svo vel.
Frú forseti og kæru borgarfulltrúar og aðrir áhrendur. Í raun maðurinn góður. Langflesti vilja frið við nágranna sína og lifi í sátt og samlyndi. Það er besta aðferðin til að öðlast öryggi fyrir sig og sína. Því miður eru til undantekningar frá þessari meginreglu. Til eru einstaklingar sem beita samborgara sína ofbeldi. Þeir hafa oftast sína skýningar. Ekki er að maður ræða erfðir, heldur áunnar ástæður. Langoftast er hægt að hafa áhrif á þær til bóta. Sum börn og ungmenni hafa tileinkað sér hegðunarmynstur sem felur í sér ofbeldi gagnvart öðrum manneskjum. Sú aukning sem hefur orðið á þessari ofbeldishegðun segir okkur að við verðum að nema staðar og hugsa málið gaumgæfilega. Það er skylda okkar sem borgarfulltrúa. Nauðsynlegt er að nálgast vandamálið frá því sjónarhorni að sé að ræða áunnið hegðunarmynstur sem hægt sé að breyta til góðs. Börn og ungmenni sem eiga við þessa hegðunarröskun þjást yfirleitt af vanlíðan af einhverju tagi og því er hægt að breyta. Því miður virðist sem ofbeldi framkvæmt af börnum og ungmennum hafi aukist og jafnvel verulega undanfarið. Auk þess hefur aukist til muna beiting vopna eins og eggvopna með skelfilegum afleiðingum. Þess vegna stend ég hér í dag og ræði þetta. Við verðum að grípa inn í atburðarásina því það er bæði hægt og það er einnig skylda okkar. Fréttaflutningur ber þess merki að þetta ofbeldi hafi aukist. Tölulega staðreyndir sýna að útköllum lögreglu og sérsveitar hefur fjölgað í meira mæli vegna eggvopna þar sem ungt fólk kemur við sögu. Sem gerendur. Lögreglan gaf nýlega út yfirlýsingu þar sem hún lýsti áhyggjum sínum yfir auknum vopnaburði í miðbæ Reykjavíkur. Einstaklingar hafa skaðast verulega vegna slíkra árása ungmenna. Árásir þessa hafa stundum verið algjörlega að tilefnislausu og engin tengsl milli gerenda og þolenda. Auk þess hefur ofbeldi gagnvart kennurum aukist. Dæmi að nemendur séu með vopn í skólatöskum sínum, kennarar hafa mist starfsgetu og orðið öryrkjar vegna ofbeldis nemenda. Það að börn og ungmenni hagi sér á þennan hátt segir okkur að eitthvað hefur brugðist. Þeir sem sinna þessum börnum hafa misstigið sig því ekkert barn fæðist með slíka hegðunarröskun. Uppeldi foreldra hefur einhvers staðar farið úrskeiðis, heilsugæsla, leikskóli og grunnskóli hafa ekki gripið nægilega snemma og vel inn í atburðarásina. Slíka hegðunarröskun er hægt að fyrirbyggja með góðu uppeldi en þá þarf að koma til góð fræðsla til foreldra, stuðningur og efnahagslegt öryggi sem á ábyrgð samfélagsins ef foreldrum tekst ekki skapa slíkt. Það er nauðsynlegt að grípa inn í þessa þróun strax með viðeigandi aðgerðum. Aftur á móti þá er upphaf þessara vandamála sennilega frá ungri barnæsku. Fyrstu 2 árin eru þau mikilvægustu í lífi barna og leggja grunninn af framtíð þeirra. Þess vegna verðum við að sameinast að þegar frávik greinast hjá börnum á hvaða aldri sem að þau komist í viðeigandi úrræði strax og án tafar. Það er verk að vinna, en eftir því sem við tökum á frávikum fyrr, því áhrifaríkari eru úrræðin og þar með mun ódýrara fyrir samfélagið allt. Flokkur fólksins leggur til að settur verði á laggirnar stýrihópur sem kortleggur aukin vopnaburð meðal ungmenna í Reykjavík. Ástæður og afleiðingar þessa, hvað er til ráða, hvaða forvarnir geta reynst gagnlegar. Hópurinn myndi einnig koma með hugmyndur hvernig spyrna megi við fótum við þessari neikvæðu þróun. Það er augljóst að það þarf að vinna hratt og örugglega þar sem líf og heilsa barna og ungmenna í húfi. Vandamálið eru augljóslega flókið. Að borðinu þarf að fá sem flesta. Börnin,
foreldrana, skóla, íþrótta- og tómstundarhreyfinguna og stofnanir borgarinnar sem tengjast börnum í daglegu starfi þeirra. Þessa þróun þarf að stöðva með einum eða öðrum hætti sem fyrst og vonandi tekst okkur það með samstilltu átaki. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu. Þá tekur til máls Magnús Davíð Nordal. Gjörðu svo vel. Já, virðulegi forseti, borgarstjórn, mér langar að þakka Flokki fólksins sérstaklega fyrir að vekja athygli á þessu máli og þessum málaflokki. Það liggur fyrir að tilkynningum ofbeldi í ungmennum fer vaxandi, það hefur engin farið varhluta af því og þetta að sjálfsögðu vandamál sem við þurfum að taka alvarlega. Og í hvert sinn sem að ég les fréttir af þessu tagi þá hryggir það mig mjög. Ég hef sjálfur verið fórnarlamb tilefnislausrar árásar og mér hefur verið hótað með eggvopni, þannig að þessi mál snerta mig með djúpstæðum hætti. Og það alveg ljóst að fjöldi þessara mála slíkur að það ótækt að líta svo á að þetta sé einhvers konar tilviljun sem að ráði þarna för. Heldur þvert á móti að það geti verið að eitthvað í okkar samfélagsgerð eða samfélagsaðstæðum núna að loknum heimsfaraldri sé að valda þessari aukningu. En það í sjálfu sér tilefni til félagsvísindalegra stúdíu sem fræðasamfélagið mun eflaust að ráðast í ef slík rannsókn ekki þegar hafin. Margir hafa hvatt sér hljóðs á síðustu misserum þessi málefni, meðal annars framkvæmdastjóri Heimilis og skóla, Hrefna Sigurjónsdóttir, með ágætri grein sem birtist á samfélagsmiðlum í morgun. Og þar talaði hann aukningu á ofbeldishegðun hjá börnum sem hluta miklu víðtækara vandamáli í samfélagsgerð okkar og að áleitin væri svo spurning hversu barnvænt samfélag okkar í rauninni væri. Og það sem hún meðal annars gerir í þessari grein að setja þessi ofbeldismál og þessa umræðu í samhengi bara við samvistir foreldra og barna og hversu mjög hefur dregið úr gæðastundum hjá fjölskyldum á tímum óhóflegrar skjánotkunar og þegar að uppeldismálin eru sífellt í ríkari mæli að færast til stofnana. En ljóst að mörgu að huga í þessu samhengi, en ég mæli sérstaklega með grein Hrefnu Sigurjónsdóttur. Að þessu sögðu og því hversu sammála ég Flokki fólksins að taka á þessum málum varða ofbeldi hjá ungmennum hjá borginni, svona að því marki sem borgin það unnt og innan þeirra valdheimilda sem að borgin hefur, að þá hef ég vissar efasemdir tillögu Flokks fólksins eins og hún sett fram. Og efasemdir mínar í fyrsta lagi þær að spurja hverjar valdheimildir borgarinnar og með hvaða hætti borgin í raun getur beitt sér. En við þurfum að skoða það sérstaklega ef við viljum ná árangri. Mér finnst tillaga Flokks fólksins óskýr hvað þetta varðar. Í öðru lagi þá tillagan allt of sértæk að því leyti að fjalla bara eggvopnaburð ungmenna, þar sem að vandamáli augljóslega miklu viðameira en svo. Þannig hafa fréttir af auknu ofbeldi meðal barna og ungmenna verið tilefnislausar árásir, vopnaburð af ýmsu tagi, einelti, hatursorðræðu sem ofta á sér staði gegnum samfélagsmiðla, hræðilegt bakslag í réttindabaráttu hinsegin fólks og almennt auknu markaleysi í samskiptum á milli ungmenna, meðal annars þegar kemur að kynferðislegu samneyti. Ofbeldisaldan þannig ekki bara í tengslum við eggvopn nema síður sé. Til marks hversu víðtækt vandamálið þá langar mig að deila með ykkur orðum Sæunar Kjartansdóttur sálgreinis sem mér finnst ramma þetta ágætlega inn.
Fjármunum skattborgarana, og með leyfi forseta, fjármunum skattborgarana hlýtur að vera betur varið í að styrkja tengsl foreldra og barna fyrstu æviár þeirra heldur en að greiða sérfræðingum fyrir að vinna með afleiðingar tengslaleysis þeirra nokkrum árum síðar. Rannsóknir hafa til dæmis sýnt að börn sem búa að öruggum tengslum við foreldra sína leggja síður aðra í einelti. Það vegna þess að þau eru líklegri til að hafa tileinkað sér hæfileika til íhugunar og þau geta fundið til með öðrum. En hvort tveggja eru öflugar forvarnir gegn kúgun og ofbeldi. Þannig að þessi athugasemd númer 2 hjá mér, hvað varðar tillögu Flokks fólksins sem hún sett fram, það að hún sé einfaldlega of sértæk að tilgreina eingöngu eggvopn. Þetta miklu viðameira vandamál. Í þriðja lagi þá einnig spurning með þörfina á sérstökum stýrihóp þegar við búum að nýstofnuðu og öflugu ofbeldisvarnarráði sem að hæglega getur látið þessi mál til sín taka. Of margir hópar innan stjórnsýslunar sem að fjalla sömu málin er óskiluvert og ekki til þess gert að bæta þær aðstæður sem ræðir hverju sinni. Í þessu samhengi rétt að geta þess að næsti fundur ofbeldisvarnarráðs, mannréttinda ofbeldisvarnarráðs, sem framfer núna 27. október verður sérstaklega helgaður ofbeldisvarnarmálum eingöngu og þar stendur einmitt til að ræða þessi mál. Og á þann fund munu hagsmunaaðilar mæta sem áheyrnarfulltrúar í fyrsta sinn til ráðsins, meðal annars frá lögreglunni. En þrátt fyrir þær efasemdir sem að ég hef varðandi þessa tillögu þá fagna ég umræðunni og ég tel rétt að ræða þessa tillögu bara frekar og að sá vettvangur sé hjá mannréttinda- og ofbeldisvarnarráði og því ber ég upp þá málsmeðferðartillögu að tillögu Flokks fólksins verði vísað til mannréttinda- og ofbeldisvarnarráðs. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls og lokaumræðunni. Helga, varst þú búin? Þá tekur til máls Andrea Jóhannsdóttir. Helgadóttir. Já, ekki búin að sjá þetta. Ég bara sá þetta. Hið öfgafulla samfélag, 3. hluti. Ástæðan fyrir því ég hef ákveðið að taka þetta þema að tala hið öfgafulla samfélag hér í dag sú að misskipt samfélög eru samfélög öfga og vaxandi grimmdar. Ástæðan sem sagt sú að Ísland farið að sýna dæmigerð sjúkdómseinkenni misskiptingar. Staðreynd sem virðist ekki fá mikla viðurkenningu eða vekja áhuga. Það má tala einkennin og einhver viðbrögð við þeim en leið og einhver fara að beina sjónum fólks að undirliggjandi meininu, vaxandi misskiptingu og krefjast þess að horfi sig af þeirri braut. Þá verðast viðbrögðin vera að slökkva ljósin og gleyma því sem fyrst, fara svo kannski heim og skrifa eitthvað ljótt viðkomandi. Misskipting tekna og eigna eykst á Íslandi. Félagslegur hreyfanleiki minnkar. Lífslíkur fólks í lægsta launabilu að styttast, meira að segja kvenna, á meðan heildarlífslíkur þjóðarinnar lengjast. Það mjög sláandi enda lífslíkur aðeins lengst fram að þessu í öllum tekjubilum. Misskiptingu fylgir ofbeldi og glæpi, það mjög vel þekkt staðreynd. Kenningin að í samfélagi þar sem misskipting mikil sé að ræða samfélag sem byggist upp á samkeppni milli þegnanna og gæðin, þeir hæfustu og sömulegis þeir grimmustu verði ofan á og þannig hríslast samkeppni og grimmd alla króka og kima þess. Samfélag þar sem jöfnuður ríkir séu hins vegar byggð upp á því upprunalega módeli sem að manneskjur eiga velgengni sína sem dýrategund að þakka, samvinnumódelinu. Viðbrögð þeirra sem skrifa upp á keppnismódelið við aukningu grimmdarinnar sem fylgir meiri samkeppni samfélagslegu gæðin enn meiri grimmd og harka, löggæsla, persónueftirlit og refsingar. Börn, ungmenni, manneskjur spretta ekki upp í tómarúmi. Þau mótast af sínu umhverfi, af því hvernig búið þau og í því hvernig þau speglast í umhverfinu, spegla sig í umhverfinu og því hve vel undirbúin þau eru fyrir það mótlæti sem þau munu verða fyrir á lífsleiðinni. Þau hafa sjálfsögðu einhvern grunn sem byggt á en það vita öll sem til þekkja að brugðu getur til beggja vona ef aðstæður bregðast illa þrátt fyrir besta mögulega grunn. Það auðvitað ekki þannig að nú sé kannski bara í tísku að ganga með hníf í vasanum eins og börn gengur með Tamagotchi einhvern annan áratug. Börn ekki bara berskjölduð
fyrir öfgakenndara og ofbeldisfyllra umhverfi, hreinlega vegna þess að samfélagið okkar að verða öfgakenndara og ofbeldisfyllra. Það ekki vegna þess að börn eru farin að búa við meira streituvaldandi og öfgakenndari aðstæður í sínu lífi? Það vegna þess að sumum börnum meina það að spegla sig í samfélaginu? Fleiri og fleiri manneskjur fá ekki að tilheyra og finna sig því jaðarsettar en áður en mætt með hörku í jafningjahópnum þegar þau ljá máls á þeirri stöðu og þau fara að upplifa ótta og óöryggi. Þetta eru aðstæður sem börn búa við og það mikilvægt að bjóða börnum upp á öruggt og gott samfélag til að alast upp í án ótta. Við styðjum það að verði tekið á þessum vandamáli sem ógnar mjög öryggi barna en við viljum ekki horfa upp á það að skauta sér fram hjá rót vandans sem aukin miðskipting í íslensku samfélagi. Við skulum ekki láta þetta samfélag okkar halda áfram niður þessa hörmulegu braut. Við þurfum ekki meiri grimmd, okkur vantar ekki fleiri eða ríkari auðkýfinga. Við þurfum samfélag fyrir manneskjur. Það græða svo sannarlega allir á því, líka auðkýfingarnir, þó þau gerir sér fæstir grein fyrir því ennþá. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá hefur engin annar óskað eftir að taka til máls en Helga Þórðardóttir sem mun loka umræðinu þetta mál, þessa tillögu. Frú forseti, ágætu borgarfulltrúar, Magnús Norðdahl, borgarfulltrúi, vísaði til þess að þessi tillaga væri óskýr og þá bara datt mér í hug að að lesa hana hér svo það sé engin misskilningur hvað tillagana gengur út á. Byrja á því. Bylgja ofbeldis hefur riðið yfir á meðal íslenskra barna og ungmenna í Reykjavík. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að settu verði á laggirnar stýrihópur sem kortleggur aukin vopnaburð eggvopna meðal ungmenna í Reykjavík. Einnig meta viðbrögð borgarinnar sem lítur að forvörnum. Hópurinn myndi hafa það hlutverk að koma með drög að hugmyndum hvernig bregðast megi við auknum vopnaburði hjá ungu fólki sem mikið áhyggjefni. Tölulega staðreyndir sýna að útköllum lögreglu og sérsveitar hefur fjölgað í meira magni vegna eggvopna þar sem ungt fólk kemur við sögu sem gerendur. Flokkur fólksins telur mikilvægt að Reykjavíkurborg setji sig í stellingar og leggist yfir stöðuna. Viðbrögð, aðgerðir og forvarnir sem lúta að þessari neikvæðu þróun verið að undirbúa breytingu á vopnalögum. Reglur eru þegar vissulega strangar en engu að síður aukning í að ungt fólk grípi til hnífa með það að markmiði að skaða annan einstakling. Erfitt að ná utan skráningu eggvopna. Sá hópur sem hér lagður til að verði settur á laggirnar mun hafa samvinnu við skóla og frístundasvið, velferðarsvið og mannréttinda og ofbeldisvarnaráð og aðra eftir atvikum. Kjarnaspurningin hvernig getur Reykjavíkurborg beitt sér vegna aukins ofbeldis ungmenna þar sem eggvopn koma við sögu. Já, en Flokkur fólksins vill að Reykjavíkur gangi rösklega til verks, leggi línur og hefja umræðuna markvissa vinnu til að sporna við þessari óheilla þróun sem hér hefur verið lýst. Þessi tillaga liður í því að fá upp á borð hugmyndir af fjölbreyttum aðgerðum sem hafa það að markmiði að ná til barnanna, foreldra og annara sem tengjast börnum í daglegu starfi þeirra. Sú neikvæða þróun sem hér lýst kallar enn frekar á að Reykjavíkurborg hraði innleiðingu á barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Öll börn sem beita ofbeldi þurfa hjálp og hlúa þarf að foreldrum þeirra með ráðgjöf og stuðningi. Mál barna og ungmenna sem beita ofbeldi af einbeittum ásetningi áfall, ekki aðeins fyrir foreldra
og fjölskyldur heldur okkur öll. Í máli af þessu tagi ekkert einfalt og varast þarf að draga ályktanir og dæma. Ótal margt kemur vissulega upp í hugan þegar fréttir berast af börnum sem fara út með vopn í hendi til þess eins að skaða, meiða og jafnvel drepa annan einstakling. Hver áhrifavaldurinn? Hvaða tilfinningar og aðstæður liggja baki? Flokki fólksins finnst það of mikil einföldun að kenna netinu og samfélagsmiðlum þetta allt, þó þar með án efa finna sterkan áhrifavald. Allt of stór hópi barna á samfélagsmiðlum sem hafa ekki aldur til þess og eftirlit foreldra með börnum á netmiðlum mismikið. Gerendur hafa stundum tekið upp myndbönd af ofbeldinu og birt á samfélagsmiðlum með alvarlegum afleiðingum. Mikilvægt að gera þeim grein fyrir því að sú gjörð verður til aldur og ævi á netinu. Þar með getur gerandinn orðið þolandi síðar. Í lífinu þegar hann ætlar að sækja atvinnu, finna sér maka og svo framvegis. Þessi fortíð meitluð í stein. Það skiptir máli að fræða ungmennin það hvað slík hegðun sé skaðleg fyrir þau. Ráðgjöf og hvatning til foreldra að standa í lappirnar með reglum skiptir sköpum þegar kemur á netinu og á samfélagsmiðlunum. Það augljóst að staðan alvarleg og brýnt að brugðist sé við henni og ég vona svo sannarlega að við getum sammælst að koma málefninu í góðan farveg. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og höfum við þá lokið umræðu mál 4 á dagskrá borgarstjórnar tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins stofnun stýrihóps til að bregðast við auknu vopnabyrði meðal unglinga. Komið fram málsmeðferðartillaga. Okkur vantar borgarfulltrúa. Fjölgaði. Já, við getum alltaf bætt ykkur sko. Og þá allir borgarfulltrúar mættir í salinn. Borist hefur málsmeðferðartillaga þess efnis að vísa tillögu Flokks fólksins stofnun stýrihóps til meðferðar mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs og forseti leggur það hér upp til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykki þeirri málsmeðferðartillögu og hún samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá vill forseti minna á það að nú erum við búin með 4 mál af dagskrá og hvetur þá flokka sem eiga eftir að senda inn bókanir. Einungis 1 mál eftir af umræðu, beinni umræðu eða tillögu. Þannig að við hvetjum alla til að senda inn bókanir í gegnum linkin sem þegar hefur verið sendur til flokkana. Nú hins vegar komið að matartíma og við munum nú taka matarhlé í 20 mínútur. Matur framreiddur í Borgarráðsherberginu. Og hefjum aftur klukkan 10 mínútur yfir 6.
Þá fundi framhaldið í borgarstjórn og við erum komin að máli 5 á dagskrá borgarstjórnar og það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukin fjárframlög með börnum í sjálfstætt starfandi grunn- og leikskólum. Frummælandi Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hingað komin upp til að flytja tillögu okkar sjálfstæðismanna aukin fjárframlög úr borgarsjóði með börnum í sjálfstætt starfandi grunnskólum og leikskólum. Og mjög sambærilega tillögu flutti ég held ég 6 sinnum á síðasta kjörtímabili og hún hlaut því miður ekki brautargengi. En það gleður okkur mjög að sjá að í nýju meirihlutasáttmála þá þess getið að það eigi að styrkja rekstrargrundvöll sjálfstætt starfandi skóla og við fögnum því auðvitað mjög og höfum gert áður. En teljum mikilvægt að þessi breyting nái fram að ganga strax áramót en ekki einhvern tímann seinna á kjörtímabilinu. Og tillagan á svolítið rætur að rekja til þess sjónarmiðs. En ég ætla að fá að lesa tillöguna með leyfi forseta, hún er svohljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að veita aukin fjárframlög úr borgarsjóði með þeim börnum sem lögheimili eiga í Reykjavík og sækja nám í sjálfstætt starfandi leikskólum eða grunnskólum í borginni. Markmiðið verði að treysta rekstrargrundvöll skólana þannig að sjálfstætt starfandi grunnskólar þurfi ekki að innheimta skólagjöld og sjálfstætt starfandi leikskólar þurfi ekki að notast við hærri gjaldskrár fyrir nemendur búsetta í Reykjavík. Þannig verði efnahagur foreldra ekki ákvarðandi ástæða við skólavall. Skóla- og frístundasviði verði falið að útfæra viðeigandi reiknilíkan vegna breyttra framlaga. Breytingar verði gerðar á samningum við sjálfstætt starfandi leikskóla og grunnskóla og breytingarnar taki gildi frá og með 1. janúar 2023 og þá lestri lokið. Greinagerð vegna tillögunar hefur verið gerð aðgengileg á netinu í aðdraganda fundarins og það getur hver sem kynnt sér hana, ég ætla nú svo sem ekkert að lesa hana spjaldana á milli. En mér langar hins vegar að geta þess að við vitum það auðvitað víða heim að þá eru að starfa þessir sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólar og þeir mælast vel fyrir og við höfum fundið það hérna á Íslandi að þeir eru almennt mjög litrík viðbót við skólaflóruna hér og þeir hafa reynst líka kynnt svona nýjar og spennandi hugmyndafræðir og fjölga valkostum fyrir foreldra í skólamálum barna sinna. Og það er auðvitað mjög jákvætt. Í greinagerðinni er líka svolítið farið yfir löggjöfina í málaflokknum en í lögum grunnskóla þá er sérstaklega kveðið á það að lágmarksframlag með barni í sjálfstætt starfandi skóla frá sveitarfélagi sem nemur 75% af meðalrekstrakostnaði á hvern nemanda í öllum opinberum grunnskólum landsins. Það er hins vegar ekkert í lögunum sem útilokar að framlagið verði 100% og það eru sveitarfélög eins og Garðabær og nýverið Hafnarfjörður sem hafa farið þá leið og setja þá reglu á skólana að þau innheimti ekki skólagjöld á móti. Og þá hugmyndin að jafna svona aðstöðumun og tryggja að efnahagur foreldra verði ekki ákvarðandi forsenda við skólavall. Þá kemur fram ef við vindum okkur yfir í leikskólana, þá kemur fram í samkomulagi rekstrar- og húsnæðisframlag Reykjavíkurborgar til sjálfstætt starfandi leikskóla. Þá er komið inn á það hvernig framlögum borgarinnar er háttað og þau eru einmitt skert. Börn í þessum leikskólum fá ekki sama framlag með sinni menntun eins og börn í borgarreknum leikskólum og manni finnst það auðvitað sérstaklega sérkennilegt því að sjálfstætt starfandi leikskólar eru auðvitað mæta þörf sem að borgin hefur ekki náð að sinna og eru gríðarlega mikilvægur hlekkur í því að leysa þennan leikskólavanda. Og það er þá þannig að þessir sjálfstætt starfandi leikskólar þeir geta rukkað ákveðið álag á sína gjaldskrár. Á ungbarnaleikskólum getur þetta álag verið 115% með við gjaldskrár á borgarreknum leikskólum en 15% fyrir börn 18 mánaða og eldri. Þannig að það eru auðvitað gríðarlegt hagsmunamál sérstaklega fyrir ungbarnafjölskyldur að þessu verði breytt. Í greinagerðinni er líka farið yfir ákveðna tölfræði og samanburð við önnur Norðurlönd en hér hefur það verið þannig síðastliðin ár að 15% leikskólabarna hérlendis hafa verið í sjálfstætt starfandi leikskólum en tæp 3% grunnskólabarna í sjálfstætt starfandi grunnskólum. Norðurlöndin eru með mun hærri tölur sem er komið inn á í greinagerðinni en mér finnst alltaf mjög áhugavert að vísa sérstaklega á Holland. En Holland er sú þjóð sem mælist meðal efstu þjóða í PISA-könnunum og jafnvel ofar en Finnland sem við berum okkur oft saman með. Og í Hollandi þar er löng hefð fyrir sjálfstætt starfandi skólum en 70% allra grunnskólabarna sækja nám í þessum skólum. Og það áhugaverða er að grunnskólar í Hollandi þeir innheimta engin skólagjöld óháð rekstrarformi. Þannig að það er svona það sem við erum svolítið líka að horfa til og okkur þykir mjög áhugavert.
En rekstrarumhverfi sjálfstætt starfandi skóla í Reykjavík, það er erfitt að mörgu leyti, enda opinber framlög til skólana takmörkuð. Þessi fjárhagslegi mismunur leiðir til þess að sjálfstætt starfandi skólar fá talsvert lægri fjárhæð mánaðarlega með hverjum nemanda en borgarrekni skólar. Skólarnir verða því að innheimta skólagjöld eða beita margföldurum á sínar gjaldskrár sem þó duga í einhverjum tilfellum ekki til að bæta upp fyrir þennan fjárhagslega mismun. Þannig að það er að mati okkar í Sjálfstæðisflokknum mjög mikilvægt að tryggja frelsi og val í skólamálum, við höfum alltaf staðið fyrir það, og lykilforsenda valfrelsis í okkar huga er fjölbreyttara rekstrarform. Þannig skapar svigrúm til framþróunar og tækifæri til nýsköpunar í skólastarfi og það hefur sýnt sig að menntakerfi sem veitir kennurum og skólastjórnendum aukið sjálfstæði skilar oft betur undirbúnum nemendum og það er þetta sem að sjálfstætt starfandi skólarnir hafa gert ansi vel. Við þurfum aukið valfrelsi foreldra og tryggari starfsgrundvöll fyrir sjálfstætt starfandi skóla. Einkaframtak í skólakerfinu ýtir undir framfarir og nýsköpun og stuðlar leið að aukinni fjölbreytni öllum til heilla. Þannig að það er í okkar huga algjört réttlætismál að tryggja þessi auknu opinberu framlög með börnum sem eru í sjálfstætt starfandi skólum og þannig kæmust þessi skólar einmitt hjá innheimtu skólagjalda eða hærri gjaldskrám og þannig getum við tryggt öllum börnum jöfn tækifæri til þeirrar menntunar sem býðst í Reykjavík því efnahagur foreldra ekki lengur ákvarðandi forsenda við skólaval. Þannig að verði tillagan sem hér er borin upp samþykkt þá teljum við að við getum betur tryggt jöfn tækifæri til náms og fjölbreyttara skólakerfi í borginni. Takk. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólar eru ákaflega mikilvægur hluti af skólakerfinu land allt og í þessum skólum er skólaþróun víða með öðrum hætti en í opinbera kerfinu og það er gagnlegt fyrir allt skólastarf að fjölbreytni ríki rekstrarform því ég er sammála því sem sagt er hér að það styður við nýsköpun. Og við erum svo lánsöm hér í Reykjavík að eiga dásamlega sjálfstætt rekna skóla og grunnskóla. Sumir hafa starfað í áratugi jafnvel. Almennt séð hefur þetta verið afar farsælt skólastarf og það er mín skoðun að Reykjavíkurborg og þessa meirihluta að Reykjavíkurborg eigi að rækta það góða samstarf sem hún á við þessa skóla. Og þess vegna er ágætt að Sjálfstæðisflokkurinn leggi fram þessa tillögu af því að eins og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir bendir á þá er í samstarfssáttmála þessa meirihluta einmitt kveðið á þessi atriði. Þar er sett svo stefna að fjármögnun sjálfstætt rekinna skóla verði endurskoðuð með það markmiði að þeir verði fjármagnaðir með sambærilegum hætti og hinir borgarreknu en innheimti þess í stað ekki skólagjöld. Inntaka barna verði sambærileg og að auki fjármagn frá borginni verði nýtt í skólaþróun en sé ekki tekið út sem arður. Og þess vegna er ástæða til þess að rýna þessa tillögu vel, fá umsögn frá fjármála- og áhættustýringarsviði varðandi kostnað og einnig umsögn frá skóla- og frístundasviði og í grunninn er ég og þessi meirihluti þeirra skoðunar að borgin eigi að greiða jafnt með hverju barni og grundvalla samstarf borgarinnar og sjálfstætt rekinna skóla á vönduðum þjónustusamningum. Og nú er langt komin vinna við skýrslu sem ber heitið mótun stefnu og tillagna aðkomu Reykjavíkurborgar að sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólum og grunni þessarar vinnu setjum við okkur ramma fyrir þessa samninga. Samningar við sjálfstætt starfandi grunnskóla voru nýlega framlengdir til áramóta og því gefst nú gott tækifæri til þess að semja við þá þetta fyrirkomulag. Og ég legg því fram til málsmeðferðartillögu að þessari tillögu Sjálfstæðisflokks verði vísað til borgarráðs sem taki hana til meðferðar. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og skal eftir að taka til máls Hildur Björnsdóttir og loka málinu. Fyrirgefðu, já. Þá óskar eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég gerir ráð fyrir að borgarfulltrúi Hildur vilji síðan ljúka þegar umræðu er lokið. Já. Forseti og borgarstjórn, það er mikilvægt að staða barna sé jöfn, en svona í ljósi þess sem hefur komið fram með að einkareknir leikskólar hafa verið að greiða sér út arðgreiðslur úr skólakerfinu,
að þá teljum við að það ætti ekki að veita meira opinberu fé til þeirra fyrir búið að girða fyrir að megi taka fé úr skólastarfinu. Við vitum að þetta sjálfstætt starfandi skólar eru misjafnir með mismunandi áherslur og rekstrarform og það er mikilvægt að við setjum fyrst fram reglur fjárframlög og það sé alveg skýrt svona hvað megi og hvað megi ekki áður en það er verið að auka framlögin. Það er mikilvægt að börn sé ekki að greiða gjald fyrir skóla, minnst það bara mjög mikilvægt. En þetta eru svona áherslurnar sem ég vildi koma til skila í þessu sem okkur finnst. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, lokið við mál sín og óskað hefur eftir að veita andsvar Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, takk fyrir þetta Sanna. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég tek undir með þér að það er mikilvægt að hafa skýrslu innri endurskoðunar sjálfstætt reknum skólana til hliðsjónar í þessari vinnu og tryggja það að fjármunir borgarinnar nýtist til skólastarfs en renn ekki út úr skólunum og þessi málaflokkur þess eðlis að við viljum nýta fjármagnið með réttum hætti. Það á að nýtast til skólastarfsins og það er alltaf hægt að gera þessa þjónustusamninga betur úr garði og við höfum það til hliðsjónar í þessari vinnu. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og lokum við þá umræðinu með borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að bregðast við ræðu borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur og tek í raun undir það sem kom fram í máli borgarfulltrúa Einars Þorsteinssonar og það má sannarlega með þessum samningum við þessa sjálfstætt starfandi skóla girða fyrir að hægt sé að nota fjármuni sem koma frá borginni í arðgreiðslur og það er eitthvað sem er mjög mikilvægt að við gerum og skoðum í framhaldinu. Þannig að það er bara mikilvæg að vinna. Ég fagna auðvitað jákvæðri svona nálgun meirihlutans á þetta mál. Ég verð hins vegar að segja að í öll þessi skipti sem við fluttum þetta mál á síðasta kjörtímabili þá varði ofsalega oft vísað til borgarráðs þar sem það dagaði uppi, þannig að sporin hræða kannski eilítið í þessu efni en við ætlum bara að vera jákvæð og við ætlum að samþykkja þessa málsmeðferð í trausti þess að málið fái afgreiðslu og úrvinnslu og vonandi auðvitað að nýjir samningar geti tekið gildi áramót, uppfærðir samningar. Þannig að ég bara þakka fyrir þetta, þakka fyrir jákvæða umræðu málið. Ég er bjartsýnismanneskja að eðlisfæri þannig ég ætla bara að vera bjartsýn á framhaldið. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og hefur þó óskað eftir að veita andsvar Einar Þorsteinsson. Forseti, það er gott að heyra bjartsýnir ræður ríkjum hjá borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur. Mér langaði bara að nefna það að skýrslan frá skóla- og frístundasviði mótunstefnu og tillagna aðkomu Reykjavíkurborgar að sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólum. Við stefnum að því að taka hana fyrir og kynna hana í borgarráði mjög fljótlega, vonandi í næstu viku og vinnum málið hratt og örugglega en við þurfum að ræða það vel og líka að máta þetta innan fjárhagsáætlunar og forgangsraða. Við þurfum bara að taka það samtal. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og þá hefur lokið umræðu tillögu Sjálfstæðisflokksins aukin fjárframlög með börnum í sjálfstætt starfandi grunn- og leikskólum. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa málið til borgarráðs og allir búin að telja allir á staðnum og þá legg ég það upp til atkvæðagreiðslu. Þeir sem að samþykkja það að tillögunni verði vísað til meðferðar í borgarráði gefi merki. Og þeir sem að móti kunna vera, einn er á móti, 2 sitja hjá. Tillagan er samþykkt. Þá höldum við dagskrá áfram. Óskað hefur eftir því að borgarstjórn samþykki að taka kosningu varamanns í borgarráði á
á dagskrá með afbrigðum og skoðast það samþykkt ef að enginn hreyfir mótmælum við því. Þá er lagt til að Trausti Breiðfjörð Magnússon taki sæti sem varamaður í borgarráði í staði Andreu Helgadóttur og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Þá er einnig hér liður 6 á dagskrá og það er kosning í mannréttindaráð. Og hljómar tillagan svona: kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð. Lagt er til að Trausti Breiðfjörð Magnússon taki sæti í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði sem aðalmaður í stað Ástu Þórdísar Skjaldar Guðjónsdóttur. Jafnframt er lagt til að Ásta taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Andreu Helgadóttur. Og ef enginn hreyfir mótmælum þá lítið svo á að það sé samþykkt. Þá leggjum við hér fram fundargerð borgarráðs frá 6. október og fundargerð borgarráðs frá 13. október. Og óskað hefur að taka til máls. Nei. Þá eru fundargerðir borgarráðs lagðar fram. Þá er hér liður 8 sem er það fundargerð forsætisnefndar frá 14. október, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráð frá 10. október, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 3. október og fundargerð stafrænsráðs frá 5. og 12. október og fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 5. og 12. október og fundargerð velferðarráðs frá 5. október. Óskað hefur að taka til máls Helgi Ás Gretarsson og forseti óskar eftir að borgarfulltrúi segi til hvaða fundargerð hann óskar eftir að ræða. Hvaða lið? Hvaða fundargerð og hvaða lið? Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég að fella hérna undir 8. lið dagskrárinnar hér sem er þá fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 3. október síðastliðinn og ég ætlaði bara að benda á lið 21 í þeirri dagskrá en ég er sérstakur áhugamaður dagforeldrakerfið og það var ekki tekið á dagskrá á fundunum áður þó að það hafi verið sérstaklega óskað eftir því og þess vegna var þessi fyrirspurn lögð fram undir þessum dagskrárlið 21 úr fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 3. október síðastliðnum og það var sem sagt þannig að það kerfi var ekki rætt heildstætt innan ráðsins þó að það hafi verið sérstaklega óskað eftir því. Það var hins vegar til bóta ef ég má upplýsa borgarstjórn það að í gær fengum við í skóla- og frístundaráði ágætiskynningu hjá sviðsstjórunum þar sem meðal annars var fjallað tillögur sem voru lagðar fram í ágúst af hálfu meirihlutans aðgerðir í leikskólamálum. Það voru þessar 6 tillögur og það minnisblað hefur verið lagt fram í borgarráði. Aðal kannski punkturinn hjá mér er að ég tel, ef við bara koma þeirri skoðun á framfæri að það sé fyllsta ástæða til þess að ræða betur þennan anga vistunarmála barna á leikskólaaldri að það séu í raun og veru settar af stað aðgerðir sem eru til þess fallnar að styrkja rekstrarumhverfi dagforeldra og mér þykir það miður að það hafi ekki tekist hingað til að ræða það á heildstæðan hátt á vettvangi borgarstjórnar en ég vona að það verði bætt úr því fyrr en síðar. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls Kjartan Magnússon og gerir grein fyrir því hvaða fundargerð og hvaða liður ræðir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hef komið hljóðs undir fundargerð forsætisnefndar frá
14. október. Þar vil ég gera umfjöllunarefni 8. lið. Nei, 3. lið. Tillaga forseta borgarstjórnar tilraunaverkefni breytt fyrirkomulag funda borgarstjórnar. Ég vil svona bara segja út af þessu að ég tel mjög mikilvægt að svona hulunni sé svipta þessu verkefni ef svo má segja. Svona eftir því sem ég heyri, ég náði nú ekki alveg ég náði ekki í þessar tillögur sko hérna á fundinum, en eftir því sem ég heyri þá verið að svona tala töluverðar breytingar á okkar réttindum hér á borgarstjórnarfundum, og ég minni á að þessi sko formsatriðin, það reglur sem við vinnum eftir, formsatriðin eru til þess að tryggja einstaklingsbundin réttindi okkar sem borgarfulltrúa. Og þó að það sé mjög gott fólk sem starfi í forsætisnefnd, þá finnst mér óviðeigandi að þetta fólk sé svona véli þessi réttindi, svo má segja, það sé verið enn á niðurstöðu þar og svo reynt að kynna hana fyrir okkur og maður fær upplýsingar það svona. Mér finnst þessi réttindi, formsatriðin hvað rétt við höfum til að setja hér mál á dagskrá og taka til máls á fundum. Mér finnst þetta vera svona heilu réttindi sem verði ekkert samin frá okkur. Alls ekki undir þeirri tilhneigingu eða því viðhorfi að við sem sitjum hér í borgarstjórn, við séum ekki endilega einstaklingar heldur fulltrúa flokka, og því miður hafa verið svona aðeins borið að þau hérna á kjörnabilinu, það var skammt á það sko að það sé reynt að takmarka sko hvað við ræðum hér í borgarstjórn, og það sé jafnir reynt að mjög svona ákveðin skilaboð að það megi helst bara vera eitt mál á hvern flokk eða kannski 2 sko. En þetta ekki, þó að séu 7 flokkar í borgarstjórn eða hvað það og hver flokkur hafi sína kennitölu, þá sitjum við hér 23 í borgarstjórn og 30 ef við teljum varaborgarfulltrúana með, en við sem 23 sitjum í borgarstjórn, við njótum einstaklingsbundinna réttinda, og mér finnst ekki góður bragur á því að það sé einhverjum bakherbyggjum verið að díla með þessi réttindi fram og aftur. Ég veit að það hefur ekkert verið ákveðið þá, og sérstaklega hefur að ræða eitthvað tilraunaverkefni. Þannig að ég hvet bara þá ágætu aðilinn sem situr í forsætisnefnd til þess að svipta hulunni að þessu og taka þetta bara upp í borgarstjórn. Mér finnst að við höfum bara ræðið þetta í borgarstjórn áður en nokkuð ákveðið, áður en nokkuð til að kemur. Það fer best á því að ræða það hér. Ég tel að mikilvægt. Og síðan mann ég líka að segja og það þá 8. liður, varðandi tjaldagötu 12 og breyting á starfsaðstöðu borgarfulltrúa. Ég verð að segja að mér finnst með algjörum ólíkindum að það skuli núna 5 mánuðir vera liðnir á kjörtímabilinu og borgarfulltrúar hafi ekki fengið almennilega starfsaðstöðu. Það segir í samþykktum kjör og starfsaðstöðu borgarfulltrúa að borgarstjórn eða borgin eigi að tryggja okkur, ég held að sé talað um skrifstofu og að minnsta kosti góða aðstöðu, og mér finnst það mjög ólíkindum að það viðhorfi vera ríkjandi að það sé hægt að hrúga 7 borgarfulltrúum inn í eitt herbyrgi og segja hann bara vinna þar. Mér finnst það mjög sérstakt, og þetta eitthvað líka sem að ræða, og það ótrúlegt að skuli vera 5 mánuði liðnir. Nú þetta hefur kannski leitt til þess að það kannski það sem meirihlutinn hugsar, gera starfsaðstæður þeirra sem í minnihluta eins erfiðar og hægt því það taki biti úr minnihlutanum, kannski það við ríkjandi. Ég verð að segja að það verður að tala líka þessi mál hreinskilnislega í staðinn fyrir að menn sé að perra sig hver út í sínu horni, og bara nefni sem dæmi, það eru dæmi það að meðan að Sjálfstæðisflokknum sagt að hann eigi bara að fara inn í eitt herbyggi og sagt að í Vandlandingatónu þetta sé stærsta herbyggi sem Sjálfstæðisflokkurinn fái og þar geti bara 7 manns unnið, að það eru dæmi það núna að varaborgarfulltrúi úr meirihlutanum, hann hefur í rauninni einkaskrifstofu, en borgarfulltrúar, alborgarfulltrúar, það ætlast til þeir vinni margir saman í herbyggi við óviðunandi aðstæður. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Nei, varst ekki fyrst? Já, þetta andsvör, fyrirgefðu. Mér fannst alveg svo að rautt væri að koma upp í pontu allt í einu.
2 borgarfulltrúa hafa beðið að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og fyrsti þess Alexandra Briem borgarfulltrúi. Já, forseti, ég vil nú bara í rauninni mótmæla því að það sé dylgjað að kannski séu framkvæmdir við skrifstofuaðstöðu borgarfulltrúa tímasettar að því að meirihlutin vilji gera það erfitt fyrir minnihlutan að vinna vinnuna sína. Það var fyrsta lagi afsaki ég með orðið tel ég, forseti. Í öðru lagi þá var dylgjað að kannski væri það þannig og á þess að því var visslega aldrei slengt fram beinlínis að það væri örugglega þannig, en það var sett fram kannski er það ástæðan fyrir því að framkvæmdirnar eins og þær eru, sem er ekki. Og í raun fáránlegt að gefa sér að þetta væri eitthvað minna vesen fyrir borgarfulltrúa meirihlutans heldur en aðra. Svo legg ég nú bara til að þessi mál séu rædd í forsætisnefnd, allan að starfsaðstöðumálin, gott og vel að það getur vel verið að breytingar á fundarskipan borgarstjórnar ætti að ræða hér líka. En ég treysti bara forsætisnefnd til að ræða það sín á milli hvernig það er best. En mér þykir að lokum leitt að heyra að það sé óbærilegar starfsaðstæður fyrir borgarfulltrúana að vinna með sínu samflokksfólki. En við erum öll að vinna eins vel og við getum úr þeirri skrifstofuaðstöðu sem er í boði. Flokkarnir völdu í stærðarröð, Sjálfstæðisflokkurinn fékk stærsta herbergið. Ég sé ekki að það væri sanngjarnt að til dæmis Sjálfstæðisflokkurinn fengi 2 herbergi og annar flokkur fengi þá ekki neitt eða eitthvað svoleiðis. Takk. Þá hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara andsvari Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það er hægt að snúa út úr hverju sem er og hvar sem er með því að setja hann til dylgjur. Og sá borgarfulltrúi sem var að vantarlega gagna mig fyrir dylgjur kemur síðan með aðrar dylgjur henni miklu alvarlegri að ræða mín sé sett fram að hafi verið flutt af þeim hvötum að ég gæti ekki unnið með mínu eigin fólki. Þetta er bara slík fyrra og það að koma með slíkar dylgjur og slíkan áburð, það sýnir bara að málstaður borgarfulltrúans er mjög slæmur. Og ég sagði aldrei að breytingar væri til þess fallnar, breytingar hann átti í Tjarnargötu var til þess fallnar að gera okkar við störfin, það er ekki það. Breytingarna taka bara nokkra daga. Ég er að tala það viðhorf að það sé stórkostlegur munur á starfsaðstöðu borgarfulltrúa. Og það er mikill munur á og það bæði milli stóra flokka og lítilla og svo rauninni milli meirihluta og minnihluta. Og mér finnst það óviðunandi og mér finnst bara rétt að það komi fram. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og næst til þess að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans Sabine Leskop. Já, forseti, það er spurning hvort að ég tjá mig ekki frekar fundarsköp. Það er einmitt mér sýnist nú borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon að tjá sig umræðu á lokum fundi sem er okkur ekki leyft. Hann er með fulltrúa í forsætisnefnd og þetta er vettvangur til að ræða slíka breytingar þó að við kunum að taka undir sama róttæka breytingar þurfa alltaf stór umræða. En það er svo sannarlega ekki í boði hér að ræða eða segja frá umræðu frá lokum fundum, jafnvel þótt maður sé búin að heyra eitthvað sem var sagt eða hvernig sem það fyrir. En hann var að mínu mati að vísa í og leggja dóm á umræðu sem hefur farið fram á lokum fundi. Já, þá hefur Sabine Leskop gert athugasemd við fundarsköp og það er ekki leyft að veita ansvar við athugasemdur fundarsköp en Jú, ég bara hlýta mig að tjá mig þessa. Þú kemur upp undir fundarsköpum. Gjörðu svo vel, Kjartan Magnússon kemur upp undir fundarsköpum. Já, takk. Það má svo sem reyna að gera lítið úr málflutningi með því að halda fram að viðkomandi sé að fremja trúnaðarbrot með því að það sem að ræðum eitthvað og það er verið að reyna það núna. Ég bara fellst ekki á það. Ég veit ekki betur, ég fekk það nú ekki, ég náði nú ekki í það fyrir fundin en ég sé ekki betur í fundargerðinni sem ræðum að tillaga þetta tilraunaverkefni, þetta hafi verið lagt fram á fundi forsætisnefndar, þannig að það er þá væntanlega orðið opinbert plagg ef mér skjátlast ekki. Og ég held ég hafi nú ekki vitnað inn í smáatriði þar. Nú, hitt atriði sem varðar starfsaðstöðuna og hvernig á að koma henni fyrir til framtíðar,
það nú bara ekki meira mál en svo að þeir starfsmenn sem stóðu að framkvæmdum út í Tjarnargötu, þeir bara voru að tala þetta sín á milli og þeir sögðu mér það væri ætlast til þess að Sjálfstæðisflokkurinn með 6 borgarfulltrúa og einn varaborgarfulltrúa, þeir væru áfram í þessu herbyggi sem flokkurinn hefur haft og það væri bara stefnandi framtíðar, þannig að það greinilega ekki trúnaðarmál lengur. Þá umræðum fundarskaup lokið og næst tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég fagna því að fá tækifæri hér til að tala tillögu sem að ég held að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hafa hreinlega ekki lesið því að hún fjallar ekki nein tilbrigði við það að stoppa af borgarfulltrúa, alls ekki. Hún fjallar tilraunaverkefni sem snýr að því að gera borgarstjórn að fjölskylduvænni vinnustað. Hér hefur lengi verið rætt langa fundi og mögulega of langan ræðutíma og mögulega of löng andsvör. Á vinnufundi forsætisnefndar, sem ég ætla nú ekki að fara ofan í því að það eðlilega trúnaðarmál það sem þar fer fram, var heilmikil umræða nákvæmlega þessi mál og upp úr því dró forseti fram tillögu sem að grundvallast á þeim umræðum sem þar voru og sú tillaga er opinber gögn undir fundargerð forsætisnefndar og hvet ég alla til að skoða þessa tillögu því að þarna verið að leggja til eins árs tilraunaverkefni það að fundir byrji fyrr og leitast verði við að þeir hætti fyrr. Það búið að fá gögn það hvað meðallengd funda og tímaramminn sem er lagt til í þessu tilraunaverkefni nákvæmlega sá sami og meðalfundartími hefur verið í borgarstjórn með tilliti til fjölgun borgarfulltrúa. Þannig ekki verið að stoppa neina ræður, stytta ræðutíma, ekki einu sinni, heilmikil umræða hefur verið samt það. Þarna hins vegar lagt til að vera að stytta andsvar hálfa mínútu. Þarna lagt til að það verði þemafundir sem ég get nú ekki séð að skapi miklar sviptingar á möguleika borgarfulltrúa að halda ræður. Þarna meðal annars verið að vinna að því að við getum sameinast mál, nákvæmlega eins og borgarfulltrúi Helgi Á Skriðarsson kom inn á áðan, sem benti á að það væri ekki óeðlilegt að við tækjum hér umræðu dagforeldrakerfi, það væri til dæmis ágætis þemafundur. Annar þemafundur gæti verið málefni aldrara, ofbeldismál, mannréttindamál, málefni fatlaðs fólks og við getum haldið svona áfram. Það er líka inn í þessum tillögum lagt til að forsætisnefnd geri sér starfsáætlun þar sem að árið lagt út alveg og við vitum alveg hvaða fundir á hverju ári fara undir fjárhagsáætlun, fyrstu umræðu og seinni umræðu og ársreikning, fyrstu umræðu og seinni umræðu, þannig að við augljóslega erum ekki að fara í þemafundi þá. Það er lítið mál fyrir forsætisnefnd að bara búa til plan það ákveðnir 1 til 2 fundir á verði þemafundir. Þetta snýst nú þetta tilraunaverkefni. Þannig að hér ekki verið að stöðva einn. Hér hins vegar verið að reyna að mæta þeir ákalli sem hefur verið lengi úr minnihluta og úr meirihluta að gera borgarstjórn að fjölskylduvænu vinnustað. Að byrja klukkan 2 og vera fram til 9-10 á kvöldin gömul hefð. Við erum með allt öðruvísi samansetna borgarstjórn í dag. Og þarna þetta lagt til og við erum búin að leggja þetta til núna og leggja þetta fyrir á forsætisnefndarfundi tvisvarsinnum. Þannig að allir flokkar hafa nú haft tækifæri til þess að skoða þetta. Þetta liggur frammi og það bara alls ekkert óeðlilegt að við ræðum það. Það eru ýmsar skoðanir það hvort það að stytta ræðutíma, að 10 mínútur og 5 mínútur og 5 mínútur séu á langur tími sem dæmi, að fólk hljóti nú að geta komið sínum kjarnaskilaboðum fram á 5 til 8 mínútum og ef það getið ekki á þeim að þá bætist nú ekki mikið við á 2 mínútum í viðbót. Ýmis sjónarmið hafa líka verið það hvort við eigum yfir höfuð að vera með andsvör. Við virðumst vera eina sveitarfélagið, mögulega 1 viðbót sem með andsvör. Þetta svona hefð úr þinginu en mörgum finnst þetta skemmtilegt. Þannig að þetta tilraunaverkefni, og ég hvet alla til að lesa þessi gögn, þau eru opinber. Þetta tilraunaverkefni lagt til í 1 ár. Þarna verið að tala það að byrja fundin 12:30 og loka fundum cirka bát klukkan 6.
munnlega hafa ýmis tilboð verið líka boðin sveigjanleikann þessu en ég heyri það að það er greinilega ekki að vænta mikla samvinnu þetta eða áhuga á fjölskylduvænum vinnustað, allavega ekki frá borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör og það er Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Þá tekur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi til máls. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, það er ekki að spyrja að því að því vorum að tala dylgjur og svona áðan, að dylgjur og aðdróttanir, að þegar maður leyfir sér að koma hér upp og óska eftir því að við borgarfulltrúar allir, við fáum að taka þátt í þessu samtali, en þetta sé ekki rætt inn á fundum lokara nefndar, því hér rétt okkur allra að ræða, þá er það bara sagt hér að þessi borgarfulltrúi vilji greinilega ekki hafa borgarstjórn fjölskylduvænan vinnustað. Og þetta er auðvitað mjög leiðilegu siður í stjórnmálunum þegar menn bara komið með málefnalega gagnrýni að þá er komið ykkur á svona árás til að drepa málun á dreif. Auðvitað er þetta bara vitleysa. Nú, ég reyndi sko að prenta út tillöguna eða fá hana því hún var lögð fram á fundi forsætisnefndar. Ég gat ekki, hún virðist ekki vera á netinu, þannig að ég hef ekki getað lesa hann frá orði til orðs og fann hann ekki á netinu, en Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi fór aðeins yfir þetta svona á handahlaupum og það má alveg ræða þessi mál eins og mér heyrist að vera. Það á aðeins að reyna að það er verið að takmarka réttindi borgarfulltrúa þó kannski í litlu sé, en þegar hugmyndir upp með slíkt og að breyta borgarstjórn í einhverju tilraunastofu, þá finnst mér að það samtal þurfa að eiga sér stað við alla borgarfulltrúa. En það sé ekki reynt að stýra, af því þetta er okkar einstaklingsbundnu réttindi sem borgarfulltrúar, en það sé ekki reynt að stýra því inn einhverja nefnd sem taki ákvörðun það. Nú, varðandi þennan fjölskylduvænleika, þá vil nú bara segja það, þetta er ekki eins og þetta sé á hverjum degi. Við fundum hér 2 sinnum í mánuði. Og það eru margir borgarstarfsmenn sem eru með miklu ófjölskylduvænni vinnutími við. Borgarstjórn hefur áratugum saman, hist á kvöldin, eða lengi vel var það þannig að þetta voru eingöngu kvöldfundir. Það eru margir sem ráðast til starfa hjá borginni, til dæmis strætisvagnastjórar eða starfsmenn velferðarsviðs annars staðar, þar sem menn vita að vinnutíminn er ekki mjög fjölskylduvænn og þeir vita því að hverju er ganga og ég til að menn hafi vitað að því hverju er gengu þegar þeir buðu sig fram í borgarstjórn. Hins vegar er mjög einfalt mál að leysa þetta og það er auðvitað bara í staðinn fyrir að reyna að finna upp einhverja aðferðir til að stytta fundina og ég held að það eiginlega markist af því að ég held að fara í taugarnar á meirihlutanum að fundir borgarstjórnar eru svona eini vettvangurinn í borgarstjórninni sem að virðist ekki hafa fullt stjórn á vettvangi borgarstjórnar og vilji þannig reyna að vængstýfa eða múlbinda minnihlutan eins og hægt er, svona þrengja mörkin. Mér sýnist að vera tilhneiging. Ég held að það sé ekki leyndamál að á fyrstu borgarstjórnarfundi kjörtímabilsins þá var mikið reynt að fá okkur sjálfstæðismenn til þess að vera með sem fæst mál. Og mér var allavega miskunnlegust tóta því að ef að fundur dragast á langinn þá er mínu máli bara frestað. Og það gerist nú sem betur fyrir ekki, en maður þurfti virkilega að hafa fyrir því að minna á réttindi borgarfulltrúa í þessum efnum og svona dagskrárréttindi. En ég held að það sé mjög einfalt, ég held að það sé ekkert mál að breyta þessum fundartíma ef við viljum hafa þetta fjölskylduvænt. Ég held að leiðin sé þá bara svo og það er bara alltaf að ræða hér, það er ágætis hugmynd að færa fundina bara fyrir á daginn, það má mín vegna hefja fundina klukkan 9 á morgnana eða þeir máttu hefja 7:30 á morgnana mín vegna sem er sá tími þegar leikskólar borgarinnar opna og þá þyrfti ekki að fara út í neitt ef tímasetningur er bara breytt og fundinni væru á dagvinnu tíma sem slíkum, þá myndi dagurinn sennilega að duga og þá þyrfti ekki að fara út í neitt aðrar aðgerðir. Ef þetta fer í taugarnar á fólki að náttúrulega hvað minnihlutin tala mikið á þessum fundum og þurfa að hlusta á minnihlutan og eða fer í taugarnar á fólki hvað fundinir eru oft langt fram á kvöld, þá er bara einfaldast mál í heimi, flytja þetta yfir á morguninn.
Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvöru borgarfulltrúans og það Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara ítreka það að þessi tillaga á netinu. Mikið leitt að borgarfulltrúin gæti ekki prentað hana út en það hægt að lesa hana á netinu og hún bara undir fundagerðinni og þar bara linkur á málið. Mér langar hins vegar aðeins að ræða þetta með tilraunastarfsemi og ræða það í forsætisnefnd. Það nú bara þannig að ansi tilraunakennd hugmynd kom upp á síðasta kjörtímabili í forsætisnefnd frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins þar sem var lagt til að það yrði gerð tilraun í 1 ár, mér minnir að það hafi verið í 1 ár en ekki lengur, að breyta hér borgarstjórnarfundum og byrja á opnum fyrirspurnum til borgarstjóra. Og það voru ekki allir sammála þessu en bara í anda þess að það væri nú allt í lagi að pröfa að þróa sig aðeins áfram og svona móta og þróa borgarstjórnarfundi áfram. Þeir sé ekki alltaf eins og þeir voru 1919 eða 1940 að þá var þetta samþykkt hér í borgarstjórn og þetta tilraunaverkefni var nú bara samþykkt í forsætisnefnd. Og það síðan gekk hér yfir að hér voru opnar fyrirspurnir. Þetta var nú bara tillaga frá Sjálfstæðisflokknum sjálfum. Það hægt að finna þetta allt saman í fundagerðum forsætisnefndar, þannig að þetta nú sannarlega ekki fyrsta skipti þar sem rætt mál í forsætisnefnd sem snúa að því að gera mögulega tilraunir eða breytingar á borgarstjórnarfundum. Þannig að ég vísa nú bara í það. Það hins vegar alveg sjálfsagt að taka ýmsa umræðu hérna í þessum sal. En ég hefði nú kannski haldið að það væri skemmtilegra að við værum að ræða hér málefni borgarbúa í staðinn fyrir að borgarstjórnarfundir færu nú að snúast okkur sjálf. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvari Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mín krafa ekki svo að þessi mál séu öll rædd í þessum sal. Ég bara að finna að vinnubröðunum að það þarf ekkert að ræða í salnum. Ég finnst bara rétt að borgarfulltrúar allir séu upplýstir jafnt þær hugmyndir sem í gangi tilraunaverkefni í borgarstjórn. Þetta snertir þeirra vinnu. Ég held að það myndi að heyrast hljóð ef þetta væri bara venjulegur starfsdagur borgarinnar þar sem væri verið að breyta eða væri staðið eitthvað við tilraunaverkefni fyrir dyrum og það væri svona litlar upplýsingar sem fengist það. En það þarf ekki að vera borgarstjórnarfundur, það getur bara verið vinnufundur yfir kaffibólla eitthvað daginn. Og svo bara út af fullyrðingum að þetta væri allt á netinu, þá það bara ekki rétt. Ég með þessa fundagerð hérna bara hjá mér og þessi tillaga það ekki hlekkur á hana hér á netinu, en skrifstofustjóri borgarstjórnar var svo vinsamlega, hún var að senda mér þetta, þannig ég að minnst komið mér í hendur. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara andsvarinu telst lokið og Helgi Ásgeir Eddarsson borgarfulltrúi næstur á mælendaskrá. Forseti, góða borgarstjórn. Ég ætla að halda þetta aðeins áfram varðandi þá fundagerð forsætisnefndar frá 14. október og bara taka 2 aðalatriði fram. Það í fyrsta lagi kemur fram í samþykktum starfsaðstöðu fyrir borgarfulltrúa að þeir skuli hafa skrifstofu. Nú, ég tel að aðstaðan allavega fyrir 6 manna þingflokk, borgarstjórnarflokk Sjálfstæðisflokksins eða borgarstjórnarhóp Sjálfstæðisflokksins sé ófullnægjandi og það væri fyllsta ástæða til þess að reyna að hlíta því viðmiði að útvega hverjum og einum borgarfulltrúa skrifstofu sé þess kostur. Ég held að þetta sé eitt aðalatriði og líka þannig að fólk geti að minnsta kosti þá hist og unnið saman sem hópur, enda þetta starf að vera borgarfulltrúi. Það í fyrsta lagi það og svo vil ég í öðru lagi taka undir þar sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon var að reyna að koma hér á framfæri að það væri fyllsta ástæða til þess að ræða skipulag
borgarstjórnarfunda með opnari hætti og fleiri komið að því vegna þess að skipulag hefur verulega þýðingu á stjórn svona funda. Þess vegna til dæmis þegar ég talaði á fyrsta fundi mínum þegar ég satt hér sem borgarfulltrúi í 21. júní eða svo, hafði ég mikinn áhuga á því að það var verið að blanda alls konar óskyldum verkefni við verkefni forsætisnefndar eins og varðandi atvinnulífið og ferða og svo framvegis. Þannig að verkefni forsætisnefndar eru mjög mikilvæg og vegna þess að hér verið að skapa umgjörð fyrir alla þennan fjölda borgarfulltrúa að ræða málin. Þetta hinn lýðræðislegi vettvangur og að sjálfsögðu verður líka að hafa í huga að það eru lög sem að gilda þessa umgjörð og ég tel allavega brýnt og fagna frumkvæði borgarfulltrúa Kjartan Magnússonar að aðeins að reyna að opna umræðan og setja þetta að svona, hvað maður að segja, að spyrja þeirra áleitnu spurningar hvort ekki ástæða sér til að fleiri taki samtalið. Þannig að ég tel að núverandi skipulag sé ekki í lagi með tilliti til starfsaðstöðunar í fyrsta lagi og í öðru lagi að það væri þá rökrétt ef að það er mjög mikilvægt markmið þegar menn taka að sér það að taka sæti í sveitarstjórn eftir að hafa verið lýðræðislega kjörin að ef að það er svo mikilvægt markmið að starfsemin eins og hér sé fjölskylduvæn að þá er náttúrulega rökréttast að byrja bara á morgni og vera þá eftir atvikum út daginn. Það ætti það að vera jafn langt. Og bara brýna fyrir það prinsip að þetta er þessi vettvangur þar sem að við sem að erum kjörnir fulltrúar fáum tækifæri til að taka til máls ólíklegustu hluti sem að snertir starfsemi Reykjavíkurborgar. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri beðið orðið og þá telst umræðu lokið og einnig þessum fundi. Við höfum eftir að lesa nokkrar bókanir og hver vill og verður og vill vera fyrstur? Er ekki ein bókun þannig sem eftir að lesa? Sem er minnisleysi. Heimilisleysi. Heimilisleysið sem að er ennþá reyndar verið að Hvaða bókum er það? Eða þá er fundi slitið bara? Nei. Það á ekkert eftir að lesa neitt. Ég skal lesa hana. Ég er búin að slíta fundi eða rófsinn. Nú? Ef það fór í tölvupóstinn og samþykkt þá munið þið. Við ætlum að breyta ekki Reykvíkingar úr öðrum sveitarfélögum. Já, ok. Þetta kannski skiptir ekki öllu máli að... Já, það var að senda það rétta í tölvupósti. Það var það sem, hún gerði það. Það er það sem ég er að segja. Nei, hún er reynd það. Eða hvað? Þetta eru bókum heimilisleysi þar sem... Herðu, ágæta borgarstjórn, ég tek þetta allt saman tilbaka. Við höfum eftir að lesa eina bókun. Ég ætla að biðja ykkur að hingra örskotsstund. Heiða, ef þú vildi vera svo væn og líta á skilaboð sem að ég sendi þér málfarslegar athugasemdir varðandi þessa bókun. Það er bara svo flókið hvað það er skilaboð sem mörgum stöðum. Forseti gerir 2 mínútna hlé.
Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að lesa eina sem þá liður við mál númer 5, það ekki rétt hjá mér, Hildur? Það passar. Gjör svo vel. Hún svohljóðandi: fulltrúar Sjálfstæðisflokks fagna því að málið hafi fengið jákvæða afgreiðslu og munu fylgja því eftir í borgarráði. Þá undirstrika fulltrúarnir mikilvægi þess að jafna stöðu borgarreikinna á sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla í Reykjavík svo styrkja megi rekstrargrundvöll sjálfstætt starfandi menntastofnana. Með auknum framlögum með börnum í sjálfstætt starfandi skólum geta skólarnir látið hjá líða að innheimta skólagjöld. Þannig verður efnahagur foreldra ekki lengur ákvarðandi forsenda við skólavall. Flott. Og Heiða, þú ert með bókun, ertu búin að senda hana? Já, ég sendi hana Helgu. Okay, og það er bókun frá okkur nokkrum? Frá öllum nema sósíalistum sem eru með sér bókun. Gjör svo vel. Heimilisleysi staðreynd í íslensku samfélagi og aukin ásókn í neyðarskýli Reykjavíkur sýnir umfang vandans. Þriðjungur þeirra sem leita hafa í neyðarskýli borgarinnar þar sem afir þessu ári eru frá öðrum sveitarfélögum, auk þar sem stór hluti þeirra sem leita í neyðarskýlin í þörf fyrir langtíma úrræði innan heilbrigðiskerfisins. Reykjavík hefur sett sér metnaðarfulla stefnu og aðgerðaáætlun en vandamálið stærri en svo að það verði leyst einungis í borginni. Því skora borgarstjórn á ríkisvaldi að bregðast við, móta stefnu í því hvernig að koma í veg fyrir heimilisleysi á Íslandi og hvernig ríkið ætlar að styðja við sveitarfélög þannig að þau geti staðið undir þessari mikilvægu þjónustu. Þá skora borgarstjórn og önnur sveitarfélög að bjóða upp á þjónustu og úrræði fyrir sína íbúa og taka virkan þátt í frekari uppbyggingu þeirra. Það verður að lesa bók. Það ekki mælendaskrá lengur. Má ég aðeins fara yfir? Það sem sagt búið að sósíalistar eru ekki með, þannig að sósíalistar eru með sína eigin bókun í þessu máli, en aðrar bókanir, Sjálfstæðisflokkur og Flokkur fólksins, eru þær þá kallaðar tilbaka eða? Eiga þær að standa líka? Ok. Já. Í máli... Sjálfstæðisflokkur er ekki með, það Flokkur fólksins. Það var Flokkur fólksins, sem ætla þá að halda í sína bókun líka. Það ekki til fyrirmyndar, en það ekki alltaf læg? Undantekningartilvikum þá er leyft, sko. Sko það leyft í undantekningartilvikum, þannig að þarna bætur hún eitthvað við. Já, skulum bara hafa þetta svona. Við bara, we allow it, fyrirgefiði. Með leyfi forseta sletti ég. Heyrðu, látum þetta slæta eins og segir við en við erum svo í bókunum alltaf gagbókun sem taka undir bókun. Ertu búin að senda henni á Helgu? Það mátti lesa hana, gjör svo vel. Segðu okkur í hvaða máli þetta líka. Þetta undir lið 3 málefni heimilislausa. Sósíalistar taka undir mikilvægi þess að skora verða á þau sem eiga að koma uppbyggingu. En það leysir ekki þann bráðavanda sem nú er uppi. Við erum svona taka dálítið undir það sem kom fram í sameiginlegu bókuninni að einhverju leyti. Flott, takk fyrir það. Það var búið að lesa þetta bókanir, búið að fara yfir öll mál, allir bara tiltölulega sáttir, klukkan ekkert ægilega margt og ég bið skrifara sem eru sannar að leysa af allavega ennþá og Aðalsteinn að koma hingað upp en fundi slitið og klukkan 19:12, er það ekki?